Fundurinn settur í borgarstjórn þriðjudaginn 24. janúar og þá gengið til dagskrár. Forseti hefur ákveðið að gera breytingar á útsendri dagskrá fundarins sem borist hefur beiðni frá borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að fresta tillögu sinni bætta upplýsingagjöf til húsnæðiskaupenda sem ályktunin, sem mál númer 2 og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá skoðast það sem samþykkt. Forseti hefur jafnframt ákveðið að taka fyrir aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2025–2028 undir þeim lið, en hún á dagskrá fundarins núna undir fundargerð forsætisnefndar. Þannig að það mál færist upp og verður mál númer 3 á dagskrá. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 8. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp, svo það upplýsist nú, en það upplýsist einnig að Vinstri græn hafa óskað eftir að tillaga sem frestað var á síðasta fundi borgarstjórnar verði tekin fyrir með afbrigðum og það munum við gera í lok fundar að vanda. Allir borgarfulltrúar munu fá þessa tillögu, þið þekkið hana reyndar þar sem hún var fyrir síðasta fundi, en hún mun verða send ykkur núna á e-mail, ykkur til glöggunar. En þá það dagskráin, þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá fundarins og fyrst tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi Samfylkingunnar, sem þá frumalandi í endurskoðun aðgerðaáætlun stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Gjörðu svo vel. Fyrir borgarstjórn aðra aðgerðaáætlun á grundvelli stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem var samþykkt árið 2019 eftir mikla vinnu og mikið samráð. Það var frekar nýtt á þeim tíma að við höfðum mikið samráð við notendur og við vorum líka að breyta stefnunni mjög mikið. Í upphaflega hópnum voru auk mín sem fór fyrir honum Alexandra Brím og Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Elín Oddný Sigurðardóttir frá Vinstri grænum og Kolbrún Baldursdóttir frá Flokki fólksins og sérfræðingar borgarinnar. Þetta voru þeir borgarfulltrúar sem settist yfir þetta og við ákveðum í sameiningu að gjörbylta stefnu borgarinnar eftir ítarlegt og mikið samráð sérstaklega við notendur en auðvitað líka það fagfólk sem til á Íslandi. Reykjavík hafði þó áður mótað sér stefnu í málaflokknum en hún hafði ekki kannski gengið út á þessa skaðaminnkun og þessi áhersla á fólk þurfi ekki að reiða sig á einhver gistiskýli dag frá degi heldur eigi sér fasta búsetu. Það var kannski stærsta breytingin. Og með þessari stefnu settum við strax fram aðgerðaáætlun sem hefur í raun og veru verið innleitt. Og við getum sagt að allt sem ekki hefur verið klárað þar í ferli eða eitthvað sem þarf að vinna með áfram eða kemur þó beint fram í þessari aðgerðaáætlun núna sem ég nefni þá strax vinnu með sérstaklega varðandi það að koma í veg fyrir heimilisleysi meðal ungra. Við ákveðum að byggja þessa stefnu á ethos skilgreiningum, þannig að við séum með samanburðarhæfar tölur og við byggðum hana á virðingu og réttlæti og kannski aðalega það sem við heyrðum mjög sterkt að þeir sem hafa upplifað heimilisleysi í Reykjavík upplifa það á eigin skinni að þeir hafi ekki sömu mannréttindi og aðrir, að þeir búi ekki við mannsæmandi aðstæður og fannst þeir sérstaklega afskiptir. Við hættum að nota orðið utangarðs, fórum að tala heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og höfum gert margt í því að breyta allri þjónustu borgarinnar og hugarfari sem flestra, bæði innan kerfa og í borginni og allt til þess að þarna fólk sem að samfélagið okkar tekur þátt í að gera heimilislaust og samfélagið okkar þarf að taka þátt í því að styðja við þau til bata, til jafnvægis og við þurfum að taka á þessu sameiginlega. Það enginn einn sem ber ábyrgð á sínu lífi þó að við björum öll þar líka ábyrgð. Mér
Mér fannst gott að eiga þetta samráð. Ég fór sjálf í gistiskýlið og átti samtal við fólk þar þegar við vorum búin að samþykkja stefnuna þarna 2019 og það fólk sagði bara, okkur alveg sama blöðin sem þið eru að samþykkja og takk fyrir ekkert. Og ég var bara algjörlega sammála því að við vorum ekki, það þurfti og ég held að enginn af þeim borgarfulltrúum sem tóku heldur þátt í vinnunni núna sé að gera þetta af því að fólk vilja fá einhverjar þakkir, við viljum bara réttlátur og betra samfélag. Og fyrir þá sem eru enn í heimilisleysi, þá þetta staðan svo að þetta er bara gríðarlega harður og erfiður og hættulegur heimur og hann veldur fólki miklum skaða, fjölskyldum þeirra og samfélaginu og það er bara mjög mikil ábyrgð sem á okkur liggur að vinna alltaf gegn heimilisleysi og vera með skýr verk þegar kemur að því að bregðast við. Þannig að við leggjum hér til og samþykktum það samráma í ráðinu. Nú komu inn í þennan hóp Rannveig Ernudóttir frá Pírötum og Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, Sandra og Karis hefur líka komið inn og Magnús Nordal og fleiri og í rauninni endur við á því að vinna þetta meira og minna í ráðinu þar sem við ákveðum að fara í staðinn fyrir að senda bara inn nýja aðgerðaáætlun að fara í ákveðna tilraunavinnu með það sem að þessi aðgerðaáætlun gengur út á. Það er í rauninni að þrepaskipta úrræðunum betur þannig að við eigum alltaf, þannig að allir séu einhvers staðar staddir í þjónustu keðju. Þú sért aldrei einhvern veginn ekki með þjónustu. Heldur þú ert alltaf staddur einhvers staðar. Sumir fara kannski beint á 4. stig, sumir fara á 1., aðrir 3., en það er alltaf einhvers, þú ert aldrei ekki í kerfinu. Þannig að það er alltaf einhver sem að bjóða þér þjónustu og það verið að vinna með þér á þínum forsendum að því að þú náir bata eða því jafnvægi í þínu lífi sem að mögulegt er. Og þar erum við bara að vinna okkur traust og það er auðvitað stórt og mikil verkefni fyrir Reykjavíkurborg en ég vil segja það að Reykjavíkurborg er auðvitað eina sveitarfélagið og einu opinberi aðilinn á Íslandi sem er með samþykkta stefnu og er núna að samþykkja aðra aðgerðaáætlun og við eigum líka að nýta það fyrir stolt af því en við þurfum auðvitað að fá fleiri þar að. Við leggjum hér fram þá með þessi þrepaskiptu úrræði. Allt þetta byggir á stefnunni þannig að þið þurfum ekki að vera hrædd um það sé einhver minni áhersla á skaðaminnkun eða hugmyndafræði húsnæði fyrst. Við erum enn að horfa alltaf til stefnunar. Við höfum litið sérstaklega til fyrirkomulag sem að Danir, Norðmenn og Finnar hafa byggt upp. Finnar kannski fyrst og fremst þegar við vorum með fyrri stefnuna sem við ætlum auðvitað að halda áfram með núna. Þá vegferð að tryggja húsnæði fyrst til þess að hafa einhvern grundvöll til þess að vinna með fólki, þá þarf fólk að eiga heim einhvers staðar. En við höfum bæði fengið mikið af gögnum frá Norðmönnum og Dönum en líka hefur starfsfólk og meðal annars ég bæði sem fulltrúi Reykjavíkur og í frítíma mínum bara kynnt mér ítarlega hvernig þar er unnið. Við ætlum að horfa núna sérstaklega til hópsins þarfa fólks af erlendum uppruna og kvenna. Því það eru hópar sem að kannski koma oft mjög, eru meira ósýnilegir í samfélaginu okkar sem heimilisleysir heldur en aðrir hópar. En á öðru leyti munum við auðvitað að horfa á alla hópa alltaf og allt er einstaklingsmiðað og við erum meðvituð það að fólk af öllum kynjum getur verið heimilislaust en við höfum ákveðið að hafa áfram þessa stóru kynjagreiningu og mæta þeim einstaklingu sem ekki falli undir karl og kona með öðrum hætti en líka átta okkur betur á þessum þörfum sem að fólk af erlendum uppruna hefur. Við höfum unnið með barkasamtökunum þar en við höfum verið að þróa það meira inn í bara ferlið þannig að það sé ekki við hliðan heldur sé inn í sama ferli og allir aðrir. Ef við förum nú bara í þetta þá erum við að leggja til að stefnan eins og hún gildi út 2027 eins og þessi aðgerðaáætlun sem liggur hér fyrir fundinum. Þannig að tillagan er tvíþætt. Aðgerðirnar sem að þið eruð með og ég gerir ráð fyrir að hér hafi allir lesið eru auðvitað þessar að við séum áfram að byggja upp húsnæði. Þessa uppbyggingaráætlun, hún er unnin af fagfólki sem að vinnur með einstaklingunum og forgangsraðaði hvað væri mikilvægast. Auðvitað myndi maður alltaf vilja gera allt í einu. En þetta teljum við raunhæft og óskum í rauninni eftir að borgarstjórn samþykki.
Við viljum að það sé móttaka yfir daginn, þannig að þú þurfir ekki að bíða til kvölds með að mæta og vita hvar þú getur gist í nótt. Ef þú veist ekki hvar það er, að það sé yfir daginn og þá er staður þar sem þú getur farið. Og þar sem meti líka hvort þú tilheyrir þessum hóp og ef þú gerir það ekki þá sé þið leiðbent annað. Því að það hefur komið fyrir að það hefur verið mist brestur á því og fólk kannski komið á rangan stað og það skapar ótta og óþægindi. Við ætlum að opna nýtt neyðarskýli fyrir konur. Það er auðvitað alveg ótrúlegt hvað það hefur gengið hægt og þar biðla ég líka bara til Reykvíkinga sem að eiga húsnæði að vera tilbúin til að leigja okkur húsnæði. Það hefur nokkru sinnum fundist hentugt húsnæði en við höfum ekki getað gengið frá þar sem að það eru auðvitað áhættur og fólk metur en það eru líka bara miklu fordómar fyrir hópnum. Við erum þó með eitthvað húsnæði núna sem gæti verið áfangahúsnæði þar til að við mögulega þá byggjum hentugt húsnæði fyrir hópinn. En konur þurfa að komast í nýtt neyðarskýli og við þurfum að koma upp öðru svona tímabundnu neyðarhúsnæði fyrir konur. Við viljum líka breyta neyðarskýlum karla. Þar hefur fækkað verulega þeim sem þurfa á því að halda þar sem við höfum fjölgað búsetu einingunum. Og það er auðvitað bara yfirlýst markmið stefnunar að færri þurfa að treysta á neyðarskýli. Þessi gistiskýli séu bara gistiskýli í skamman tíma og fólk fái úthlutað í húsnæði. Við höfum séð fyrir okkur mögulega einhverja breytingar þar, þannig að það er eina aðgerðan að meta það. Við höfum líka verið að tala að greina svolítið þörfina á sólarhringsþjónustu íbúðakjarna fyrir heimilislausa karlmenn sem eru með miklar og flóknar þjónustu þarfir. Við erum með nokkra svona kjarna og teljum að það sé mikilvægt að fjölga þeim þar sem að þarna er það fólk með mjög umfangsmikla þarfir, mögulega fötlunargreiningar sem að við eigum að mæta þeim þjónustu með en einhvern veginn hefur ekki fundist inn í kerfinu hingað til. Þannig við þurfum að bæta úr því og mögulega byggja slíkan kjarna fyrir heimilislausa sem eiga rétt á þeirri þjónustu. Við erum líka að fjölga stöðugildum í vorteiminu og setja þar sólarhringsvakt á, þannig að fólk sem fer í sjálfstæða búsetu geti alltaf leita til einhvers. Núna er það á daginn og helgar takmarkað. Við erum búin að eiga samtal og búin að gera nokkrar atrenur þar sem er ungt fólk og heimilisleysi. Við höfum talað við barnavernd að tryggja. Það eru ákveðin áhættuþættir ef þú lendir í því að útskrifast úr barnaverndarkerfinu og ert orðin 18 ára og býr kannski ekki við tryggar aðstæður. Að við þurfum einhvern veginn að taka betur utan þann hóp og höfum litið til Norðurlandana með það og vera með kannski sterkara utanumhald utan þau börn áfram. Allavega að bjóða þeim það og vera með plan hvernig við ætlum að koma til móts við þarfir þeirra. Og það er auðvitað einhver grunnskylda allra sveitarfélaga og samfélaga að sjá börnin sín, en þetta hefur verið í þróun og við viljum bara leggja þá hér til að það verði sérstakur samstarfshópur sem fari bara algjörlega yfir þetta verkefni. Því að það er til ótrúlega mikils að vinna að koma í veg fyrir að ungmenni finni sér ekki stað í samfélaginu. Það er auðvitað ótrúlega sorglegt. Nú við erum að skoða sérstaklega líka varðandi málefni fatlaðs fólks, því að fólk þarf að komast í viðeigandi búsetuúrræði, það er líka að fá viðeigandi búsetu og leggjum aftur upp með málþingum, forvarnir og samtalum heimilisleysi. Við gerðum þetta einu sinni, okkur langaði að þetta væri árlega, en við höfum reyndar styrkt grasrótarsamtök sem hafa verið að halda svona, en ég held að sé komin tíma á það að Reykjavíkurborg taki þetta upp, kalli til aðra opinbera aðila og grasrótina og notendur og við höfum svolítið opið samtal heimilisleysi og hvað það er og hvaða áhrif það hefur á einstaklinga og samfélagið. Við viljum stuðla því að opna virkniúrræði. Við erum ekki með það að Reykjavíkurborg gerir það á kosti alfarið, en við viljum líka auka þetta samtal við ríkið samþætta þjónustu og þá er ég sérstaklega að hugsa heilbrigðisþjónustuna
sem að órjúanlegur þáttur, eitthvað sem við verðum að koma með öruggari og beinni hætti til þessara einstaklinga. Við viljum líka kalla eftir því að önnur sveitarfélög og ríki setji sér stefnu í málaflokknum og komi að því að sinna því fólki sem að lendir í þeim ógöngum að missa heimili sitt og missa fótfestuna í lífinu með þessum hætti. Og það væri hægt að koma í veg fyrir mikið af þeim þjónustu þörfum og flækjum sem verða í lífum þessa fólks ef við værum að vinna með meira samræmdum hætti. Það eru meiri gögn í glærunum en ég hlýði ykkur við að sýna ykkur þar en þið hafið þær í gögnunum ykkar. Óskar borgarfulltrúinn eftir að koma í aðra ræðu eða? Já, ég hélt það. Þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Svo hávaxið fólki en allt undan mér. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég ætla ekki að tíunda allt það sem hún Heiða gerði mjög vel grein fyrir hér sem eru efniviður þessara ágætu aðgerðaráætlunar sem við erum að leggja hér fyrir borgarstjórn í dag. Hún er bara mjög góð og samstarfið í kringum hana var mjög gott og bara allan hátt mjög gott í sálina líka. Af því að það er nú oft þannig sem að við erum mikið að karpa hér og takast á hitt og þetta og höfum mismunandi sín á hvernig á að nálgast hlutina þótt við sem átt sammála í hvað áttu við viljum fara eða hvað við viljum gera. En hér voru allir rosalega sammála verkefni sem að þyrfti að leysa og opnum fyrir því að skoða nýjar hugmyndir og leita ráða og það er bara alveg yndislegt þegar maður lendir í svoleiðis stýrihóp. Það er ótrúlega skemmtileg vinna, þannig ég þakka kærlega fyrir hana sko og hún var bara mjög skemmtileg. En það er nefnilega þannig að ég ætla, sem sagt, þannig sem ég kem inn í þetta þegar við í Sjálfstæðisflokknum komum með tillögu herbergjagistingu frá síðasta kjörtímabili og þetta er nefnilega, sem sagt, þá var það vegna þess að það hefði ný þekking orðið í kjölfar COVID þegar öllu var lokað að það þurfti að prófa eitthvað nýtt til þess að bregðast við aðstæðum þá og það bara reyndist mjög vel að vera með svona herbergjagistingu. Og ég fékk í þessu mikilvæga og erfiða verkefni sem er að þjónusta heimilislausa vel vegna þess að fólk er fjölbreytilegt og það er misfjölbreytilega þjónustu og hér erum við að reyna að gera hluti sem hafa ekkert verið gerðir að alveg neinu marki eða neinu viti í öðru sveitarfélögum hér á Íslandi. Það er bara staðreynd. Og það er nefnilega þetta, við komum hér í þennan borgarstjórnarsal og við erum hérna í minnihluta og meirihluta og minnihlutinn hann er að gagnrýna og reyna að rýna til gagns líka og það getur verið oft ekkert mjög auðvelt þegar þú heldur að gera hlutina alveg rétt og eins vel og þú getur að taka kannski gagnrýni að gera eitthvað gott úr henni en það var það sem að meirihlutinn gerði þetta sinn undir formennsku hennar Heiðu Bjargar Hilminsdóttur. Og mér þótti það alveg til fyrirmyndar og þakka bara fyrir góðan móttökur og góðum hugmyndum þaðan. En það sem að mér finnst svo margt spennandi við þessa aðgerðaáætlun af því að framan af þessu og í raun og veru við skoðum bara þróun málaflokksins sem er þjónusta við heimilislausa þá hefur það ekki endilega snúist að vera með fjölbreytilega þjónustu möguleika. Heldur bara við erum bara með þetta hér eða bara með þetta hér, kannski bara með neyðarathvarf en ekkert meira og svo reynt svona að finna einhvern stað fyrir fólk eða áfangaheimili en ekkert svona, en þú veist þetta hefur ekki verið endilega hugsað út frá þjónustu þörfum þessa fjölbreyttu einstaklinga og því það er mismunandi ástæða fyrir heimilisleysi og eins og við öll þekkjum hérna enda búin að oft ræða þessi mál. Og það sem er einmitt svo frábært framfarsskref hér og einmitt fengið með góðum ráðleggingum frá kollegum í þessum, frá fagfólki í þessum efnum erlendis frá, að hérna vera að skoða nýja leiðir til þess að mæta fólkin þar sem það er og tryggja að fái þjónustu sem við hæfi og hendar þeim út frá þeirra forsendum.
Og það þetta langt í land að mörgu leyti í þessum málaflokk. Það bara vegna þess hvernig hann Þú veist, við erum hér að gera besta með það sem við getum núna og kunnum núna. Við eigum eftir að læra helling. Það örugglega eitthvað sem við getum gert betur og ættum að gera betur. Og það málið treysta á það að þegar að við komum auga á það henni minnihlutum að við bendum á það. Og það sem ég þykir frábært að ég þokkalega viss að meirihlutin mun taka vel á móti þeim ábendingum. Og það eiginlega það besta við þessa vinnu eins og hún hefur verið hingað til í þessum málaflokki hér hjá okkur í borgarstjórn. Já, og ég segi bara við erum hér í vonastræti og ég bara fyllist von í brjósti við það að lesa þessa góðu aðgerðaáætlun sem hérna komin og bara veit að það margt gott framundan í þessum efnum. En sömuleiðis þarf alltaf að vera rými fyrir stöðugar framfarir í málaflokknum. Við þurfum að geta verið kvik og við erum öll sammála það líka að geta það. Og það kannski það sem skiptir máli, að vita það hvert við ætlum að fara, þótt við séum ekki alveg vissum hvernig við ætlum að gera, úr hvaða áttum, að við séum sammála hvert við ætlum að fara og að vera umburðarlynd gagnvart því að læra á leiðinni, eins og maður segir. Þannig að ég vil bara þakka kærlega fyrir okkur í stýrihópnum og við erum mjög ánægð með þetta í Sjálfstæðisflokknum og ánægð með að hafa verið vel tekið tillögur frá okkur í þessum sem varða þessi mál heimilislausa. Og bara hlökkum til að leysa öll verkefnin og vandamálin sem við munum rekast á í framtíðinni í þessu. En ég veit að með við hversu vel við gengið með þessa aðgerðaáætlun þá mun það eflaust ganga vel ef ekki betur. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi sósíalista. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Það hægt að vera með flotta stefnu hvernig eigi að tryggja öllum viðeigandi heimili en það virkar ekki að innleiða þau markmið nema að húsnæðið og stuðningurinn sé raunverulega til staðar. Og það bara staðreynd að það hefur ekki gengið nægilega vel að byggja húsnæði fyrir fjölbreytta hópa samfélagsins, þannig að meðan að slíkt vantar og þá munum við aldrei ná að fullkomlega innleiða þessar hugmyndir og stefnur og áætlanir sem við höfum. Það sem mikilvægt að við séum að byggja upp og ef við skoðum bara tölur síðustu ára þá vitum við bara að það hefur verið skortur á húsnæði, það hefur ekki verið byggt nógu hratt út frá líka þessum fjölbreyttu þörfum og þá mikilvægt að við innleiðingu þessara stefnu að við hlustum á fólkið með reynsluna og séum með tilbúin til þess að aðlaga og breyta ef þörf á. Og ég vildi nefna í þessu samhengi að það fáránlegt að önnur sveitarfélög hafi ekki verið að mæta sínum íbúum jafn mikið og Reykjavíkurborg og það líka nauðsynlegt að ríkið móti sér einhverja stefnu í þessu en það getur samt ekki fríað ábyrgð borgarinnar gagnvart þeim Reykvíkingum sem þurfa á heimili á að halda, sem þurfa á stuðning á að halda. Þannig það mjög skýrt að þetta komi fram þegar við erum að nálgast í rauninni þær svona kröfur eða áherslur sem við sendum frá okkur varðandi aðkomu annarra. Þannig já, til þess að þessi stefna gangi upp að þá þarf húsnæði að vera til staðar, það þarf stuðningurinn að vera til staðar og það verður að vera hægt að hlusta líka á hvað það sem að íbúar að benda á sem kannski sjá fyrir sér að geta verið í sjálfstæðri búsetu í stað áfangaheimili sem þurfa einhvern viðeigandi stuðning, þannig að verður að taka tillit til þess. Og eitt sem líka mikilvægt að nefna í þessu samhengi að það verða að vera til staðar einhver úrræði og þau séu sýnileg fyrir þau sem að verða skyndilega án heimilis, án þess að vera með það sem hefur skilgreint sem miklar og flóknar þjónustuþarfir. Við vitum að alls konar aðstæður geta komið upp og komið fram þar sem að manneskja verður skyndilega án heimilis, hefur ekkert öruggt húsnæði að leita til og kannski á ekki beint svona heima innan gistiskýla. Þannig að við verðum líka vera með bara mjög skýrt hvert fólk getur leitað ef það lendir í þannig atvikum. Þannig að já, þetta tvennt helst í hendur
að það verður auðvitað að vera með húsnæði til staðar, það verður að vera með stuðningi til staðar og þá þarf auðvitað að skoða ýmislegt í starfsaðstæðum þeirra sem hafa verið að veita þjónustu á þessu sviði, varðandi bara þá þætti sem við þurfum að vera meðvituð til þess að fólk sjáu fyrir sér að bara vinna í þessum málaflokki. Og svo erum við sósíalismi með bókun sem að bara kemur á eftir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokk fólksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil bara byrja á að fagna þessu öllu sem komið og það alveg ljóst í mínum huga að það hefur verið einlægur áhugi og kraftur og vilji til þess að bæta þessi mál síðustu árin og það vissulega mjög margt búið að ávinnast sem bara algjörlega frábært og nú bara að halda áfram á þessari góðu leið. Það þarf líka bæði að líta til skemmri tíma eða sem sagt vera í núinu en líka til lengri tíma. Við í Flokki fólksins við tókum það sérstaklega nærri okkur þegar gistiheimilin voru ekki opin nógu lengi. Það nú búið að ræða það mikið og það kom þarna tími þar sem að fólk var sett út í kulda. Við hefðum viljað sjá gistiheimilin bara opin allan sólarhringinn en þá koma þessi rök að þetta sé náttúrulega ekki þannig úrræði. En við vorum allavega með þá tillögu inn í þessa vinnu og síðan vorum við líka að tala að bæta og efla heilbrigðisþjónustu og ræða það við ríkið og það hefur átt sér stað samtal þannig að það kannski í einhverjum farveg. En í þessum málum að þá skiptir einmitt samvinna öllu máli og við á Stór Reykjavíkur eða höfuðborgarsvæðinu sem búum þétt þessi sveitarfélög þurfum auðvitað að vinna mikið betur saman. Ég hef velt samt fyrir mér af hverju hin sveitarfélögin hafa komist upp með að gera ekki neitt. Ég meina það liggur alveg ljóst fyrir á þessum gögnum að þarna virkilega mikill munur á að sum sveitarfélög virðist bara ekki sýna þessu neinn áhuga og þá erum við að tala þessi nágranna sveitarfélög. Og hvað getum við gert Reykjavíkurborg eða þið eftir þennan dag og ég hinum megin við götuna, hvað getum við gert til þess að starta þessum sveitarfélögum sem að sýna þessum málum lítinn áhuga? Það ekki nóg að skrifa það eins og það ítrekað gert í þessum gögnum sem fylgja málinu, verulega afgerandi lýsing á áhugaleysi þessara hinna sveitarfélaga. Ég hef þá trú að það hlýtur að vera hægt að ganga röskar í það verk og það auðvitað samband íslenskra sveitarfélaga og með forystuna og síðan kannski bara við öll, ég veit ekki hvernig, en kannski þurfum við bara að gera aðgerðaplan í því sambandi og með ríkinu og þetta samstarf borgar og ríkis að ég vil náttúrulega sjá bara fyrir mér oftar og tíðara samtal og tíðari fundi og ef það hefur ekki heyrst frá ríkinu eða ríkið hefur ekki heyrst frá borginni að þá þarf bara að slá á þráðin og segja nú komið tími til að hittast. Það kannski eitthvað tengslaleysi, bara mikið tengslaleysi búið að vera fram til þessa milli ríkis og borgar, alveg klárlega í mjög mörgum málum. Þarna þarf að vera þéttar samstarf og ofta tala saman. Og síðan að leggjast á árarnar að ná hinum sveitarfélögunum inn í þennan pakka því að þetta eitt risastórt samstarfsverkefni. Öðruvísi verður þetta aldrei gott. En ég vil bara þakka fyrir þessa vinnu og auðvitað langaði bara að koma á framfæri okkar tillögum Flokks fólksins inn í þessa vinnu og þær fengu svo sem alveg ágætan hljómgrunn fyrir utan auðvitað þetta með gistiheimilin sem við skiljum að mörgu leyti. En við viljum samt ekki sjá það gerast að þegar kalt úti og gaddur að fólk þurfa að fara út. Og þá verða að gera undantekningar. Við verðum að geta sýnt sveigjanleika eftir aðstæðum og þannig það kostar auðvitað einhvern aur en þetta auðvitað bara smá aurar í stóra samhenginu. En við viljum gjarnan taka þátt í sameiginlegri bókun ef hún en mögulega eiga kost á þess líka að vera með okkar sérbókun sem mun þá styðja hina almennu bókun. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi Pírata, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Ég fagna þessari aðgerðaáætlun sem við hyggjumst samþykkja hér í dag. Þakka sérstaklega formanni velferðarráðs Heiðu Björg fyrir öfluga vinnu hvað þetta varðar og einnig að hafa komið til móts við sjónarmið okkar Pírata sem að lúta kannski fyrst og síðast að skaðaminnkun. Við teljum að sjónarmið sem að lúta að skaðaminnkun hafi náð inn í þessa áætlun og því ber að fagna. Þarna fjölbreytileiki og sveigjanleiki og þegar við lítum til dæmis til þrepanna hinna ólíku að þá engin skylda fyrir aðila að fara í gegnum öll þrepin endilega. Það reynt að mæta fólki þar sem það En heilt yfir þá þetta afskaplega góð áætlun sem við nú hyggjumst samþykkja og því má fagna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Magnea Egna og Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi Framsóknarflokksins. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að fagna þessari vinnu sem við greiðum atkvæði hér í dag og þakka þeim sem koma að vinnu við þennan hóp, bæði í stýrihópnum sem mótaði stefnu og í unnið aðgerðaáætlun og líka þeim starfsfólki sem sinnir þessum hóp á hverjum einasta degi. Það auðvitað mikilvægt fyrir okkur öll að eiga skjól, einhvern stað til þess að venda í, leita verndar og finna grið. Og við vitum öll að þegar við eigum skjól og þak yfir höfuðið eigum við betur auðveldara með að vinna úr okkar erfiðleikum sem við kunnum að eiga við í lífinu og sérstaklega þessi hópur sem hefur oft glímt við mikil áföll og býr við annan vanda svo sem geð- og vímuefnavanda. Og við vitum öll að neyðarskýli er neyðarskýli vegna þess að fólk leitar þar í neyð, ekki heimili fólks. Og þess vegna fagna ég því að hér sé lagt upp með þrepaskipta þjónustu þar sem einstaklingur getur þá farið úr neyðarskýli í aðra varanlegra búsetu og þetta eitthvað sem ég tel mikið framfara skref fyrir þennan hóp að það sé tröppugangur sem fólk getur farið upp í næsta skref en líka niður ef þess þörf á. Og ég tel þetta vera sjálfbærara kerfi fyrir þessa þjónustu í stað þess að fólk búi í neyðarskýli sem ekki heimili árum saman. Og svo langaði mig líka að koma inn á eins og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir samstarf á milli sveitarfélaga. Það rík þörf á samtali og samvinnu á milli sveitarfélaga í þessum málaflokki sem á mörgum öðrum. Hér erum við að tala þjónustu sem ekki bundið við lögheimili einstaklinga. Fólk getur orðið heimilislegt hvaðan á landinu sem það kemur frá og við verðum að vinna því saman að byggja upp þessa þjónustu. Og ég hef eitthvað sem ég hef kannski ekki áhyggjur af en eitthvað sem við þurfum að huga í framtíðin að þegar við fyrir að byggja upp þessa þrepaskiptu þjónustu að það þá einungis einstaklingar sem hefur með lögheimili í Reykjavík sem fá úthlutað í þessu húsnæðisúrræðum, ekki einstaklingar í öðrum sveitarfélögum og staðan gæti þó orðið svo að neyðarskýlin okkar verði í raun og veru einungis mönnuð af einstaklingum sem eru með lögheimili í öðrum sveitarfélögum og við þurfum þess vegna að eiga þetta samtal við hins sveitarfélögum hvernig við ætlum að tryggja það að öll þau sem eru heimilislaus á Íslandi geti farið upp þennan tröppugang og komist í annað úrræði og það okkur öllum til hagsbóta að við komum fólk í annað úrræði og við vitum það að úrræði eins og Húsnæði fyrst getur líka sparað fé annars staðar í kerfinu. Það minni þörf á heilbrigðisþjónustu og fangelsisvistun og ýmsu öðru sem þessi hópur leitar frekar í en aðrir hópar og heimilisleysi lykill þáttur í því að stemma stigu við það að minnka þá þörf. En svo held ég líka að við þurfum að eiga samtal við ríkið og ég held að það veri gagnlegt að þeir sem að fara hér úr þessu sal hinum megin við Vonarstræti huga því að móta þjóðarstefnu í þessum málaflokki. Við eigum að vera með skýra stefnu á Íslandi heimilisleysi og vinna í sameiningu að því að fólk komist í öruggara húsnæði og varanlegar húsnæði úr neyðarskýlum og öðrum bráðabirgðaúrræðum yfir í eitthvað varanlegt.
En ég bara fagna þessu og fagna því líka að það sé unnið að því að finna nýtt húsnæði fyrir konukot. Þetta er mikið þjóðþrifamál hér sem við ræðum í dag og ég vona að við getum öll verið sammála þetta mál. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, tekur þá til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hefði nú kannski getað sleppt því að koma hérna upp vegna þess að Magna Agná Jónsdóttir borgarfulltrúi sagði eiginlega allt sem ég ætlaði að segja. Tek heilshugar undir með henni og öðrum sem hafa tjáð sig hér í dag. Virkilega ánægjulegt að sjá að hversu vel það gekk að móta þessa stefnu og þessa aðgerðar áætlun í þverpólitísku samstarfi. Það er stundum talað um það að gæði samfélaga sé mæld eftir því hversu vel þau hugsa þá sem minnst mega sín. Og ég held við getum verið stolt af því að standa saman sem borgarstjórn, að standa svona vel að þessum málaflokki. Einhver geti kannski sagt að þetta er gríðarlegur kostnaður sem fylgir honum. Og já, þetta er vissulega mikill, þetta er háar fjárhæðir sem renna til þessara verkefna. En ég held að það sé ráð að Reykjavíkurborg og ráðuneyti sem að snerta þennan málaflokk gerðu saman greiningu á því, einhvers konar félagshagfræðilega greiningu á því hvaða raunverulega sparar samfélaginu að bjarga lífum. Af því að við vitum það alveg að það eru gríðarlegir fjármunir í því að bjarga fólki, hjálpa þeim til bata, en líka mæta því þar sem það er. Og þannig ég held að við ættum að taka það upp á öðrum vettvangi. Fyrst og fremst bara, og kannski fyrir utan það að hjálpa mannesku í bata er okkar frumskylda og þannig slá hjörtun hér í borgarstjórn greinilega öll í sama takti og það er mjög gott. Þannig að mér langar bara að hrósa þeim sem tóku þátt í þessari vinnu fyrir vel unnin störf og vonandi kemst þetta hratt og örugglega til framkvæmda. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi Pírata. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta eitthvað rosalega langt, en ég vildi aðeins koma upp, bara lýsa ánægju minni með þessa endurskoðuðu aðgerðaáætlun. Ég var náttúrulega í stýrihópnum sem skrifaði stefnuna upphaflega á sínu tíma og bara margt í þessu sem er bara betri útfærsla á þessu sem við vorum að reyna að gera á þeim tíma miðað við reynsluna sem er komin. Mér líst bara mjög vel á þetta, sérstaklega kannski líst mér vel á það að formgera þrepaskiptingu úrræðana, svo það sé til rétt úrræði fyrir fólk hvar sem það er statt. Mér finnst mikilvægt að halda því til haga að skaðaminnkun er lykil hugsjónin í allri vinnu okkar með þessum hóp. Að það sé ekki gerð krafa að fólk sé í meðferð eða sé neyslulaust eða eitthvað svoleiðis. Það er bara næsta mál, aðalatriðið er að fólk sé í húsnæði, sé með öruggan samastað og upplifi stöðugleika í sínu lífi. Það að vera með þessa þrepaskiptingu er til dæmis ákveðin lykill að því að minnka þörfina fyrir neyðarskýli. Þau eru auðvitað nauðsynleg en þau eru ekki heimili, þau eru ekki staður sem fólk getur fundið sig öruggt eða rólegt á. Það á ekki rúmið sitt eða svæðið sitt. Þetta er ekki góður staður til að vera til lengdar. Þó að auðvitað ef það er það eða gatan, þá er auðvitað það. En við viljum að fólk geti farið í rétt úrræði fyrir það hvar það er statt hverju sinni og bara haga úrræðunum okkar á þann veg. Það er ákveðin kostnaður í þessu, vissulega, en sá kostnaður fölnar auðvitað í samanburði við kostnaðina því að gera þetta ekki. Og ég vil nú bara taka fram að við auðvitað verðum að halda við utan fólk sem er í vanda, búa þannig hnútana að staða þess þurfi ekki að versna og þannig að staða þeirra geti batnað. Við vitum, bæði náttúrulega frá gamalli reynslu á Íslandi en líka bara frá öðrum löndum og út frá félagshagfræði greiningu,
að það miklu hærri kostnaður við að grípa inn í eftir því sem þú grípur inn í seinna. Og svo þetta bara hægt að greina það að það sé tap fyrir samfélagið þegar að fólk ekki virkir þáttakendur eða deyr fyrir aldur fram þegar að hefði verið hægt að hjálpa því að vera með í lífinu. En ég vil auðvitað frekar kannski líta á þetta sem bara að við erum mannfólk og við viljum gera það þannig að mannfólki líði vel, að fólk geti átt gott líf, en jafnvel þó svo við förum alveg að telja baurinnar, þá það líka þannig að það kemur vel út. Ég ætla að nefna það að ég las fyrir einhverju síðan greiningu sem var gerð í Las Vegas í Bandaríkjunum. Þetta svona pínu fræg dæmisaga. Þar kom í ljós að þegar það var greint að það væri ódýrara fyrir samfélagið að taka manneskju sem bjó á götunni og útvega henni íbúð, bara ókeypis, allar máltíðir, vasapeninga og 24 tíma umönnun, heldur en að láta hana búa á götunni og borga svo fyrir neyðarþjónustu kostnaðin þegar viðkomandi endaði hálf látin inn á gjörgæslu eða neðamóttöku sjúkrahúsa. Þannig að bara svona einhver algjöru bláköldu mati þá þetta líka augljóst. En við erum sem betur fyrir ekki alveg á jafnslæmum stað og Las Vegas í Bandaríkjunum var fyrir 30 árum, en mér finnst þetta samt svona talandi dæmi. Fyrir okkur, ég held okkur flest, en ég veit alveg örugglega fyrir okkur í Pírötum þá hefur skaðaminnkun verið svona ákveðin lykilhugsjón í þessu. Okkur finnst þetta mjög mikilvægt og bara réttlætismál og við erum mjög ánægðir með það hvað það hefur gengið vel að koma þeirri hugsjón inn í alla velferðarhugsunina hjá okkur, alla þjónustuveitingu við þennan hóp. Og ég bara fagna því að það verið að útfæra þá hugsun meira í þessari aðgerðaáætlun. Við erum að tala eins og Housing First smáhýsin og önnur úrræði eftir þörfum. Við erum að koma inn alveg örugglega að það sé 24 tíma þjónusta þar sem að þessir þörf, þó að hafi reyndar verið í einhverjum tilfellum þá bara gott að formgera það. Það líka bara gott að formgera hvernig metið hvaða þjónustu fólk þarf og hvernig fólk getur flust á milli þeirra úrræða. Þannig að ég held að þessi aðgerðaáætlun sé bara mjög mikilvægt skref fram á við og það bara gleður mig virkilega að sjá hvað svona hefur verið mikil þverpólitísk samstaða þetta. Ég held bara, þið eigið öll hrós skilið fyrir sem áttu aðkomu að þessu og bara sem að taki þátt í þessari vinnu með okkur. Þetta bara, geggjað, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og það er komið að lokum mælendaskrár og að lokum mun ljúka umræðunni Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi Samfylkingar og einnig frummælandi málsins. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara þakka fínar umræður hér í dag og mér þykir ótrúlega vænt það hversu sammála við höfum náð að verða og líka vænt það að öllum finnst þeir eiga skaðaminnkun og eiga Housing First og eiga þessar aðgerðir, Sjálfstæðisflokknum, Flokki fólksins, sósíalistum og Samfylking, við erum bara, og það er auðvitað besta stefnan. Ef við upplifum að þetta sé okkar stefna og við séum að innleiða hana. Og ég líka tek undir bæði þakkir Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur og til fólksins í ráðinu. Mér finnst líka, nú hefur komið inn nýtt fólk í þetta ráð og mér finnst fólk svo almennt tilbúið til þess að setja sig inn í þessi þó nokkuð flóknu mál og taka líka undir með Alexander Brím að þú veist, mér finnst aldrei rétt að vera bara að sækja aukið fé í málaflokk nema maður sé vissum að það sé rétt. Við erum auðvitað alltaf að taka þetta fé frá einhverju öðru sem við getum verið að fjárfesta í, en ég vissum að þarna erum við að fjárfesta góðum málum og í rauninni fá meira tilbaka. Við vitum að fólk sem býr við heimilisleysi er líklegra en aðrir til þess að glíma við alls konar geðrænar áskoranir og vímuefnavanda og oft með þunga áfallasögu. Þau eru líklegri til þess að bara eiga málinan réttarvörslukerfisins og gríðarlega þung málinan heilbrigðiskerfis og annað og við bara þurfum að taka betur utan þann hóp þessa einstaklinga sem eru með svona fjölþættan vanda
og gera það saman. Mér langaði bara rétt af því við erum að bara hlaupa yfir. Hér í rauninni þá neyðarmóttakan og neyðarskýlið. Móttakan á svolítið að koma til móts við þann hóp sem að Sanna Magdalena Mörtudóttir nefndi, fólk sem að verður svolítið kannski skyndilega veit ekki hvar það getur gist í kvöld eða veit ekki að það getur einstaklingur farið yfir daginn og fengið úrlausn þeirra mála því að gistiskýlin eru fyrir ákveðin hóp og síðan á þá að leiðbeina fólki með gistiheimili eða kvennaathvarf eða önnur athvarf ef að þú tilheyrir ekki þessum hópi. Það er mikilvægt bæði fyrir þá sem að leita þjónustöðum líka auðvitað fyrir hópin sem að treystir á gistiskýlin. Það er einmitt aldrei að vera búseta. Það er mjög ótryggt og í rauninni mjög skaðlegt að gista mánuðum saman við svo ótryggar aðstæður. Þannig að við höfum haldið því sannarlega áfram hér. Þetta eru kannski þessi þrep. Við höfum talað þessar áskoranir hér, margir sem hafa komið upp. Það hefur ekki skort samtöl og það hefur ekki skort vilja, finnst mér almennt, í því að taka betur utanum þennan hóp, en það hefur kannski skort aðgerðir. Og nú tökum við það hér, til dæmis í minnisblaðinu saman að bara þrátt fyrir mörg samtöl og margar tilraunir Reykjavíkurborgar og margar bókanir sem ég þakka kærlega fyrir hér úr borgarstjórn, þá hefur ekki kannski náðst mikill árangur. Innan SSH, hinna sveitarfélögin, þau gerðu skýrslu og komið fram tillögur sem þau hafa ekki fylgt eftir. Við munum fylgja þessu eftir við nýjan félagsmálaráðherra, en ég vil þó segja að heilbrigðisráðherra á síðasta kjörtímabili í rauninni gerði samning við okkur heimahjúkrun til þeirra sem eiga ekki heimili, sem var ekki sjálfsagt og hefur orðið til stóra bóta. Fyrrverandi heilbrigðisráðherra líka fórust það að það var svona gerð ákveðin grunnur að stefnu skaðaminnkun fyrir Ísland, sem var í rauninni þegar við byrjuðum að leitast eftir því að fá heimild til þess að reka neyslurými. Í samstarfi við Rauða krossinn þá var það algjörlega útilokað. Þannig að það hefur margt breyst og þeir komið einmitt líka að þessum samningi neyslurýmin og við erum með samning hjúkrunarheimili fyrir heimilislausa. Það er bara að það finnst ekki staðsetning og það er kannski svolítið það sama og ég var að ræða við ykkur varðandi konukoti sem við viljum færa úr því ómögulega húsnæði sem það er í og það er kannski líka það sama og við fundum svolítið fyrir þegar við vorum að koma smáhýsunum niður að það eru miklu fordómar og við í rauninni sammæltum svolítið það í velferðarráði þegar við vorum að samþykkja þetta að leggja það til við ykkur öll hér í borgarstjórn og aðra sem að kunna að hlusta en sérstaklega ykkur sem eru í ráðum og nefndum að þið hafið þennan hóp fólks í huga. Í allri þjónustuveitingu og ákvörðunum erum við að mæta þörfum þessa hóps, erum við að útiloka, það er þeirra upplifun, af hverju er það þeirra upplifun og líka að við setjum inn í þjónustustefnu borgarinnar áherslu á skaðaminnkun. Annars þakka ég bara kærlega fyrir og gagnlegar umræður, góða aðgerðir. Við náðum einlega síðustu aðgerðaáætlun, hún er raunhæf og þessi á að vera raunhæf líka og ég treysti að við gerum það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og er þá komið að lokum þessarar umræðu og við göngum til atkvæðagreiðslu samþykkt aðgerðaáætlunar. Kæru félagar, þá erum við búin að tæma mælendaskrá fyrir mál 1. sem var endurskoðað aðgerðaáætlun með stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir samanber 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. janúar 2025. Við gerum ráð fyrir því að staðfesta og samþykkja þessa aðgerðaáætlun hér í borgarstjórn í dag. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki. Andartak, ég hélt ég hefði verið að afsakið, forseti er ekki með fullan borgarstjórnarsal, þannig að við ætlum að hinkra í örfáar sekúndur.
göngum við til atkvæða endurskoðaða aðgerðaáætlun í málefnum heimilislausra. Þau sem eru samþykkt og staðfesta aðgerðaáætlun vinsamlegast gefa merki og aðgerðaáætlun samþykkt einróma hér í borgarstjórn í dag og takk fyrir það. Þá erum við komin á máli númer 2 á dagskrá borgarstjórnar í dag. Það er umræða flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og það er Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokks sem er frumvarandi í því máli. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við Sjálfstæðismenn kölluðum eftir því að hér í dag færi fram umræða flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli og það er ekki að ástæðulausu og ég ætla nú svona kannski í stuttu máli að stikla á stóru og rekja atburðarásina sem hefur átt sér stað, já, allavega síðustu 2 ár, ef ekki lengur, í hvað þetta mál varðar. Nú, Isavia virðist hafa gert minnisblað trjágróður í Öskjuhlíði og sent það Reykjavíkurborg 7. júlí 2023. Nú, þar kemur fram að hæð trjágróðurs hafi áhrif á flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli. Að baki lágu víst margra ára samskipti Reykjavíkurborgar og Isavia þá öryggisógn sem að stafaði af háum trjágróðri í Öskjuhlíð. Á þessum tíma kemur fram sú fyrsta krafa Isavia að felld verði 2900 tré í Öskjuhlíð en til vara 1200 tré. Nú, þetta mál fer í umræðuna og kemur inn til borgarráðs að loknu sumarleyfi 17. ágúst 2023. Og þar kemur fram tillaga borgarstjóra að þessu máli því verði vísað til umhverfis- og skipulagssviðs til umsagnar. Og þá er gott að árétta að borgarráð er vissulega framkvæmdastjórn borgarinnar. Þar sitjum við og tökum ákvarðanir, stórar ákvarðanir fyrir borgina og við öll sem eigum sæti í borgarráði áttum að hafa aðild að þessari ákvarðanatöku. Og til þess að geta tekið góða og vandaða ákvörðun þá vildum við byggja hana á umsögn sviðsins. Þetta er vel að merkja 17. ágúst 2023 fyrir 1,5 ári síðan. Nú, í framhaldinu heyrist ekki neitt. Við heyrum ekkert af framgangi málsins. Og ég spurði ítrekað hvað væri að frétta af þessu máli. Ég sendi tölvupósta og skilaboð og átti samtöl og spurði hvenær kemur umsögnin, hvað er að frétta af þessu máli. Og við fengum engin tíðindi. Stundum fengum við engin svör og stundum að því svara að þetta væri allt saman bara í vinnslu. Nú, 27. nóvember 2023 þá greinir Samgöngustofa frávik á Reykjavíkurflugvelli vegna hindrana í aðflugs- og brottflugsflötum flugvallarins. Og við fáum ekki veður á þessu. Við fáum ekki fréttir af því að þessi greining liggi fyrir, en hins vegar kemur fram í bréfi sem að Samgöngustofa sendi borginni 27. maí 2024. Já, þar segir, og ég ætla að fá að lesa upp úr bréfinu með leyfi forseta, frestur Isavia til að loka þessu fráviki hefur verið veittur til 2. september næstkomandi 2024, en Samgöngustofa hefur ítrekað framlengt frestinn þar sem Reykjavíkurborg hefur ekki brugðist við beiðnum Isavia að lækka trjágróðurinn. Samgöngustofa hefur nú upplýst Isavia að frekari frestur til að loka frávikinu verði ekki veittur. Lestri lokið, þannig að þarna er alveg ljóst 27. maí 2024 að borgin fær frest til 2. september til að bregðast við erindinu. Og máli sínu til stuðnings vísar Samgöngustofa til laga loftferðir og færir nokkuð samfærandi rök fyrir sínu máli. Aftur, fram að þessu höfðum við ekkert heyrt af málinu og þetta rata bara í fjölmiðla og þannig fáum við að vita að málið sé statt í þessum farvegi. Nú, enn bið ég upplýsingar. Hvar er umsögnin? Og ég fæ engin svör og hún á bara verið í vinnslu og ekkert gerist. Og ég óska eftir því við formann borgarráðs að málið komi inn til borgarráðs. Það kom jú til okkar í upphafi og það voru við, þessi framkvæmdastjórn borgarinnar sem áttu að taka þessi ákvörðun og vildi gera það á grundvelli umsagnar frá umhverfis- og skipulagssviði og málið fer aldrei inn í borgarráð í framhaldinu á þessum tíma. Svo gerist það aftur að í janúar á þessu ári, 2025, þá lesum við enn eina ferðina það í blöðunum að Samgöngustofa hafi tilkynnt Isavia að loka skyldi annarri flugbrautinni á Reykjavíkurflugvelli sem allra fyrst. Borgin hefði ekki ennþá ráðist í nauðsynlega trjáfellingu. Og þá kemur í ljós í fyrsta sinn að borgin í september 2024 tók þá ákvörðun að fella 45 tré og taldi sig þar með hafa tryggt flugöryggi og uppfyllt skyldur sínar.
Og aftur, ekki fekk borgarráð að vita af framvindu málsins hver tók ákvörðun 45 tré, á grundvelli hvaða mats var sú ákvörðun tekin. Borgarráð fekk enga aðkomu að þeirri ákvarðanatöku. Þetta eru auðvitað mjög ámælisverð vinnubrögð. Minnihlutinn í borgarráði, hvort sem eru fulltrúar með atkvæðisréttar eða áheyrnarfulltrúar, við fengum ekki tækifæri til að hafa aðkomu að þessari ákvarðanatöku eða leggja mat á það hvort að skynsamlegt og nægjanlegt væri að fella 45 tré eða hvort þau þyrftu að vera fleiri. Og niðurstaðan af þessu máli þetta svo að enn það mat Samgöngustofu og Isavia að flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli það ekki tryggt vegna trjágróðurs og nú liggur fyrir þessi krafa að loka annarri flugbrautinni og þar með rekstraröryggi flugvallarins ekki tryggt. Og allt þetta auðvitað í boði Framsóknarflokksins. Og að lokum vil ég bara nefna að það skiptir engu máli í þessu samhengi því ég veit að hér í þessum sal fólk sem vill flugvöllin burt, hið allra fyrsta. Hér líka fólk sem myndi jafnvel vilja friðlýsa flugvöllin og hafa hann þar ókomna ævi, og aldur og ævi og ókomin ár. En það skiptir engu máli í hvaða sveit fólk skipar sér. Veruleikinn sá að flugvöllurinn núna í Vatnsmýri, hann verður þar næstu árin, við erum ekki komin með nýjan stað fyrir hann. Hvassahraun var til skoðunar, nú hefur komið í ljós að þó að það sé ólíklegt að þar verði eldsupptök, að þá eru góðar líkur á að þar geti orðið hraunrennsli í einhverjum eldsumbrotum sem geta komið upp í framtíðinni. Þannig að við sjáum ekki að nokkur fjárfestir muni leggja fjármagn í það að taka þá áhættu að reisa nýjan innanlandsflugvöll í Hvassahrauni. Þannig að veruleikinn sá að það nær útilokað að á skipulagstímabilinu til 2040 muni flugvöllurinn fara úr Vatnsmýri. Og á meðan hann í Vatnsmýri, hvort sem það verður á næstu 20-30 árum eða aldur og ævi, að þá verður númer 1, 2 og 3 mikilvægt að tryggja flugöryggi og við hljótum að vera sammála það, að fólkið okkar sem ferðast í lofti sé alltaf öruggt. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, enn og aftur ræðum við flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Eitt af markmiðum þess vinstri meirihluta sem komst til valda í Reykjavík fyrir 15 árum fólst í því að leggja niður Reykjavíkurflugvöll á örfáum árum. Aðalskipulag þess meirihluta frá 2013 gerði ráð fyrir að neyðarbraut vallarins yrði aflögð á því sama ári, norður-suðurbraut yrði síðan lögð niður árið 2016 og starfsemi hans með öllu aflögð árið 2024. Þetta var samþykkt þó engin annar flugvöllur væri í sjónmáli til að taka við hlutverkum vallarins. Hér var á ferðinni ábyrgðarlaus kaffihúsaspeki sem gefur lítið fyrir tíma, fjármuni, atvinnu, eignir eða öryggi vinnandi fólks. Þessi glórulausa stefna var alvarleg. Aðför að samgöngulífæð landsbyggðarinnar við höfuðborgina. Aðför að millilandaflugi með því að leggja niður varaflugvöll Keflavíkurflugvallar. Þar hlaupa hagsmunir á milljörðum og miklum sparnaði í kolefnissporum. Aðför að kennsluflugi. Aðför að neyðarflugi með alvarlega sjúka eða slasaða einstaklinga á landsbyggðinni. Aðför að leitar- og björgunarflugi. Aðför að margvíslegum öðrum öryggishagsmunum og almannavörnum lúta til dæmis að hópflutningum eða loftbrú vegna náttúruhamfara. Aðför að alþjóðlegri flugumferðarstjórn Íslendinga á Norður-Atlantshafi. Og aðför að rekstri fjölda fyrirtækja og atvinnu mikils fjölda fólks. Þessi áform vöktu gríðarleg mótmæli, kölluðu á fjölda blaðagreina, fjölmenna fundi og 70.000 undirskrifta með flugvellinum sem þá var metfjöldi undirskrifta sem safnað hafði verið hér á landi. Vilji Reykvíkinga og þjóðarinnar var svo augljós að borgaryfirvöld sáu sér ekki annað fært en að hægja á þessu feigðarflani. Þau sömdu við ríkið að flugvöllurinn í Vatnsmýri fengi að vera þar á meðan leitað yrði að nýju flugvallarstæði og nýr flugvöllur gæti leyst Reykjavíkurflugvöll af hólmi.
Sami var að borgaryfirvöld létu Reykjavíkurflugvöll í friði á meðan hann var í rekstri. Hluti þess samkomulags snerist það að trjágróður í Öskjuhlíð í flugstefnu 3113 yrði felldur þegar hann færi að ógna flugöryggi. Þetta virtist í fljótu bragði skynsamleg sátt og sanngjarnir samningar, enda hefur síðan lítið heyrst í þeim skoðanahópi sem vill leggja Reykjavíkurflugvöll niður án þess að annar völlur taki við hlutverki hans. Þess vegna það stórfurðulegt að meirihluti núverandi borgarstjórnar skuli enn vera þeirra skoðunar þó hann þori ekki að viðurkenna það. Staðreyndin nefnilega sú að borgaryfirvöld hafa aldrei staðið við samkomulagið sem gert var við ríkið. Aðför þeirra að flugvellinum hefur verið linnulaus í meira en áratug. Borgaryfirvöld létu leggja niður neyðarbraut Reykjavíkurflugvallar til að reisa íbúðabyggð á Hlíðarenda. Sú byggð eykur ókyrrð við lendingu á norðurenda norður-suður brautar. Borgaryfirvöld drógu vísvitandi úr hömlu að samþykkja stækkun á húsnæði Isavia á Reykjavíkurflugvelli með þeim afleiðingum að við Íslendingar höfðum næstum mist flugumsjón á Norður-Atlantshafi. Borgaryfirvöld hótuðu flugfélaginu Erni og að flugskýli og verkstæðisfélagsins yrði lagt af bótalaust vegna áforma nýja byggð í Skerjafirði. Borgaryfirvöld sóttu að kennslu og einkaflugi á Reykjavíkurflugvelli með því að ákveða að rífa þyrfti samkvæmt breytingu á deiliskipulagi 8.000 fermetra af flugskýlum og öðrum byggingum, þar sem geymdar eru 80 flugvélar. Þetta var rakalaus fyrirsláttur og úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála ógilti þessa breytingu á deiliskipulagi. Borgaryfirvöld samþykktu mörg þúsund íbúa byggð á flugvallarsvæðinu í Skerjafirði sem dregur sannarlega úr flug- og rekstraröryggi vallarins. Skipulag þessarar byggðar var brot á samkomulagi ríkis og borgar flugvöllinn. Við þessar aðstæður benti þáverandi innanríkisráðherra á að þrátt fyrir deilur flugvöll í Vatnsmýri til langra frambúðar ætti enginn að láta sér detta í hug að leggja niður flugvöllinn án þess að annar jafn góður eða betri kostur væri ekki fyrir hendi. Borgaryfirvöld yrðu því að láta völlinn í friði á meðan annar kostur væri ekki í boði. Og annar kostur yrði ekki í boði næstu 2 til 3 áratugina. Þetta sjónarmið var enn augljósara við eldsumbrotin á Reykjanesinu. Ríki og borg gerðu með sér samkomulag Reykjavíkurflugvöll árið 2019. Það samkomulag gerir ráð fyrir því að ekki verði þrengt frekara flug- og rekstraröryggi vallarins á meðan annar, jafn góður eða betri kostur væri ekki til staðar. Á meðan þáverandi borgarstjóri var að skrifa, Dagur B. Eggertsson var að skrifa undir þetta samkomulag, lét hann vinna að skipulagi á mörg þúsund íbúa þéttingarbyggð í Skerjafirði, nánast ofan í suður enda norður-suður flugbrautar vallarins. Byggðin svo nálægt flugbrautinni að banna verður að hafa glugga með opnalegum fögum á þeim hliðum íbúða sem snúa að brautinni. Landsvæði Reykjavíkur nær yfir 274 ferkílómetra og byggðsvæði borgarinnar ná yfir 50 ferkílómetra. Hvers vegna í ósköpunum þarf þá að staðsetja nýja íbúðabyggð svo nálægt flugbraut að ekki sé hægt að opna þar glugga? Jú, til þess að þrengja að flugvellinu. Þetta lét þáverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson að hafast án rannsóknarniðurstaða áhrif nýrrar byggðar á flug- og rekstraröryggi vallarins. Af því tilefni lét innviðaráðherrann sá ágæti flokksbróðir núverandi borgarstjóra hafa eftir sér í fréttum að þessi áform væru gróft brot á samkomulaginu og að í sinni sveit stæðu menn við samninga og að það væri leitt að þurfa stöðugt að vera að slá á puttana á mönnum sem ekki stæðu við samninga. Núverandi borgarstjóri líklega sammála því. Og þó, kannski ekki því aðferðin að Reykjavíkurflugvelli heldur áfram þó flokksbróðir innviðaráðherrans fyrrverandi sé kominn í borgarstjórastólinn. Nú telur Samgöngustofa sig tilneydda til að loka fyrir aðflug að braut 31 og fyrir brottflug
að braut 1-3 vegna þess að borgaryfirvöld eru enn og aftur að brjóta samkomulag og skipulagsreglur með því að fella ekki tré í Öskjuhlíð sem ógnar flugöryggi á þessum flugbrautum. Í minnisblaði Isavia kemur fram að nú sé svo komið með leyfi forseta að trjágróður í Öskjuhlíð er farin að verða raunverulega öryggisógn gagnvart loftförum í aðflugi að braut. Að braut 3-1 og brottflugi frá braut 1-3. Vindafar ræður notkun flugbrauta og flugbraut verður að vera aðgengileg og örugg til þess að tefla ekki rekstraröryggi flugvallarins í tvísýnu. Samgöngustofa hefur nú tilkynnt í Isavia að loka skuli annarri 2 flugbrauta sem allra fyrst, vegna þess að borgin hefði ekki fellt trén sem ræðir. Isavia fór því fram á að Reykjavíkurborg bregðist tafarlaust við. Einar Þorsteinsson borgarstjóri furðaði sig hins vegar á þeirri beiðni sem hefði verið gefin án þess að borgin fengi tækifæri til þess að eiga samtal við Samgöngustofu áður. Það eru undarleg viðbrögð því í skriflegu svari við fyrirspurn Vísis segir Samgöngustofa að Isavia og Reykjavíkurborg hafi átt í samráði langt skeið og að núverandi borgarstjóri hafi fengið minnisblað í júlí 2023. Þar sem lýst hafi verið áhyggjum af öryggisógn sem stafi á trjánum. Töluverð samskipti hafi átt sér stað síðan. Engu að síður þráast borgarstjóri enn við og maldar í móinn. Nú er helst að heyra á honum að hann efist aðferðir og vinnubrögð þeirra fagaðila sem lögum samkvæmt eiga að meta flugöryggi vallarins. Þessar endalausu ofsóknir borgaryfirvalda gegn Reykjavíkurflugvelli að verða ansi löng og undarleg saga. Fyrst ætluðu þau að leggja velli niður þó engin annar völlur taki við hlutverki hans. Síðan sömdu þau að völlurinn fá að vera meðan annar er ekki tiltækur og brjóta svo þá samninga með því að þrengja stöðugt af vellinum. Í því skyni að starfsemi hans veri sjálfhætt þó annar völlur sé ekki tiltækur. Síðan bæta þau gráu ofan á svart með því að neita þessum ásetningi sínum. Loks þvinga þau ríkisvaldið og þjóðina til að láta vilja sínum með stöðugri aðför að öryggi flugfarþega. Það er hæpin pólitík, vægast sagt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég veit að það eru mismunandi skoðanir uppi Reykjavíkurflugvöll hér í borgarstjórn. Ég held hins vegar að við borgarfulltrúar og við í borgarstjórn ætti að geta sammælst að á meðan flugvöllurinn er starfræktur í Reykjavík, þá eigum við að leggja okkur fram við það ásamt öðrum opinberum aðilum að tryggja fullnægjandi flugöryggi. Og það er auðvitað okkar hlutverk og skylda. Það er hins vegar eftir atburði undanfarna mánuði er spurning hvort svo sé. Samgöngustofa hefur mælt fyrir að annarri af 2 flugbrautum Reykjavíkurflugvallar skuli loka sem fyrst þar sem borgin hafi ekki fellt tré í Öskjuhlíð sem nauðsynlegt sé í þágu flugöryggis. Slík staða er óviðunandi enda gegnir völlurinn með mikilvæga hlutverki í þágu innanlandsflugs, sjúkraflugs og björgunarflugs. Þá gegnir Reykjavíkurflugvöllur einnig mikilvæga hlutverki sem varaflugvöllur Keflavíkurflugvallar. Óumdeilt er að hár trjágróður í vestanverðri Öskjuhlíð hefur nú þegar verulega neikvæð áhrif á aðstæður við Reykjavíkurflugvöll. Standa þarf að aðflugi og fráflugi með sérstökum hætti vegna hinna háu trjáa og koma flugvélar til dæmis brattar niður í aðflugi en æskilegt væri að mati flugmanna. Blindflug yfir Öskjuhlíð að Reykjavíkurflugvelli hefur verið bannað vegna hæðar trjána á þeirri leið og er aðeins sjónflug til lendingar leyft. Samgöngustofa og Isavia
hafa ítrekað lýst yfir áhyggjum af þeirri öryggisógn sem stafar af trjánum. Trjágróður fari upp í lögbundin hindrunarflöt sem alþjóða flugreglur kveða á að eigi að vera frýr í því skyni að tryggja öryggi flugi að og frá flugvellinum. Samkomulag í gildi og hefur verið í gildi síðan 2013 á milli Isavia og borgarinnar að trjágróðri í Öskjuhlíð skuli haldið í skefjum í þágu flugöryggis og nauðsynlegur fjöldi trjáa feldur í því skyni. Flugbrautir þurfa auðvitað að vera aðgengilegar og öruggar. Í júlí 2024 kom fram í fréttum að borgin telji einungis þurfa að fella nokkra tugi trjáa árlega til að fullnægja settum skilyrðum flugöryggi. Ekki veit ég þó til þess að slíkt álit hafi verið lagt fram og tekið til umfjöllunar kjörinna fulltrúa í nokkru ráði hér í borginni. Og meðan svo þá skrifast þessi málflutningur bara beint á borgarstjóra. Isavia ósammála þessu mati eins og áður segir. Í júlí síðastliðnum gaf Samgöngustofa frest til 2. september til að trjágróður í Öskjuhlíð yrði lækkaður niður fyrir hindranafleti í að- og brottflugsferlum. Enn hefur ekki Reykjavíkurborg orðið við þeim óskum sem hefur leitt til áðurnefndra viðbragða og brást ekki við eins og ætlast það til þrátt fyrir að frestur verið gefinn fram í október ef ég man rétt. Það blasir við að afar illa hefur verið haldið á málinu af hálfu Reykjavíkurborgar. Borgin hefur sýnt þessi mikið skeytingarleysi í málinu þrátt fyrir að hafa fengið margar viðvaranir og fresti á fresti ofan til að bregðast við erindum Isavia og Samgöngustofu. Aðalatriði málsins að tryggja fullnægjandi flugöryggi við Reykjavíkurflugvöll. Slíkt mál ætti ekki að vera pólitískt heldur tæknilegt. Deilan umfang trjágrísunar í Öskjuhlíð hefur hins vegar meiri pólitíska þýðingu en ætla mætti við fyrstu sýn. Málið rammpólitískt þar sem eitt helsta keppikefli vinstri meirihlutans í borgarstjórn að flæma flugvallarstarfsemi úr Reykjavík. Það skýrir sennilega hvers vegna illa hefur verið haldið á málinu af borgarstjóra og meirihlutanum. Með þessu skeytingarleysi vinnur meirihluti Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar enn og aftur gegn Reykjavíkurflugvelli. Það pólitísk ákvörðun að bregðast ekki við versnandi aðflugsskilyrðum með þessum hætti. Með slíku tómlæti þrengir vinstri meirihlutin enn frekar af flugvellinum og heldur áfram á þeirri vegferð sinni að flæma flugvallarstarfsemi úr Reykjavík. Í maí 2023 samþykkti meirihlutin deiliskipulagsbreytingu og lóðarúthlutun við flugvöllin, það að segja í Nýja Skerjafirði. Þetta gerði meirihlutin þrátt fyrir að fyrirlagi skýr niðurstaða, skýrslu starfshóps innviðaráðuneytis að fyrirhuguð byggð myndi þrengja notagildi starfsemi Reykjavíkurflugvallar og skerða notagildi hans. Sú skýrsla var gerð í kjölfar þess að Isavia lýsti yfir áhyggjum af áhrifum viðbótarbyggðar í Skerjafirði á flugöryggi og þjónustugetu flugvallarins. Enn höggvið í sama knérun. Með því að þrengja þannig hvað eftir annað að Reykjavíkurflugvalli aukast líkur á því að meirihlutanum takist það ætlunarverk sitt að loka honum. Í júlí 2023 taldi Isavia að sinn trjágróður í hlíðinni var orðin raunverulegu öryggisógn gagnvart loftförum í aðflugi og brottflugi frá austur-vesturbraut flugvallarins. Fór stofnunin fram á að feldir 2900 tré eða til vara 1200. Mismunandi skoðanir eru þó upp það hversu mörg tré þurfi raun og veru að fella í Öskjuhlíð til að tryggja megi flugöryggi. Áðurnefndar tölur eru miðaðar við ítrustu kröfur Isavia og óvíst hvort fara þurfi í svo víðtæka grisjun. Þá spurning hvort sneiða megi ofan að trjánum til að lækka þau. Að undanförnu hafa mörg tré þurft að víkja fyrir steinsteypu vegna þéttingu byggðar í borginni. Nefna má að handahófi myndarlegan trjálund með grenitrjám við gamla rafmagnsveituhúsið við Suðurlandsbraut. En í þessu tilviki ekki slíkt að ræða. Þarna kæmi ekki steinsteypa í stað trjálundar, heldur það grisjun og gróðursetning. Í stað grenitrjáa sem óhjákvæmilegt að grisja í þágu flugöryggis væri hægt að gróðursetja ný og lægri tré og auka notagildi svæðisins í þágu almennrar útivistar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu til á fundi borgarráðs 13. júlí 2023, það fyrir 1,5 ári rúmu, að Reykjavíkurborg stæði við skuldbindingar sínar trégrisjun í Öskjuhlíð í þágu flugöryggis og meti yrði hversu mörg tré þyrfti að grisja í þessu skyni. Tillögunni var vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og þaðan til skrifstofu umhverfisgæða. Rúmu mánuði síðar, í ágúst 2023, vísaði borgarráð erindi Isavia sama efni, einnig til umsagnar umhverfis- og skipulagsráðs, þaðan því sem var einnig vísað til skrifstofu
umhverfisgæða. Þrátt fyrir 18 mánuðir séu liðnir frá því að umrætt erindi Isavia og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins voru lögð fram, hefur engin umsögn málið verið lögð fram á vettvangi Reykjavíkurborgar. Þó hefur komið fram í fréttum að fulltrúar borgarinnar eigi í einhvers konar samtölum málið við Isavia og Samgöngustofu. Mjög ámælisvert að þau ráð borgarinnar sem hafa málið með höndum og þar sem sannarlega málið hefur verið tekið upp hvað eftir annað, að þau hafa ekki verið upplýst þessi samskipti. Það auðvitað óviðunandi stjórnsýsla. Óskað eftir því að borgarstjóri greini frá þessum samskiptum hér á fundinum og leggi fram öll tiltæk gögn þau. Pukur og leyndarhyggja eiga ekki við í þessu mikilvæga máli. Og það mjög leiðilegt að sjá hvernig tafataktíkin endalaust notuð í málum sem þessum, smáum málum sem stórum. Ég held að þetta telst vera stórt mál, að þráttur að tillaga lögð þarna fram sumarið 2023 og 1,5 ári síðar það bólar ekkert á umsókn. Þáttur að það hefur verið óskað eftir umsókn í borgarráð umhverfis- og skipulagsráði. Hins vegar eigi ykkur samtöl sér stað sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fréttum bara af út í bæ, en erum ekki upplýstir eins og ætti auðvitað að gera. Þetta nær auðvitað ekki nokkuru átt og ég vona að borgarstjóri standi betur fyrir máli sínu að þessu leyti heldur en hann gerði hér áðan. Árið 2014 þá gerði Framsóknarflokkurinn smá breytingu á nafni sínu og bauð fram undir nafninu Framsókn og flugvallarvinir. Ýmsir urðu til þess að gagnrýna þessa nafngifti eða viðbót á nafni, töldu hann að vera popúlíska og ekki eiga við. Ég gagnrýndi þetta ekki, mér fannst ekkert óeðlilegt að flokkurinn vildi þá einhvern veginn með þessari nafnbreytingu eða viðbót leggja áherslu á það málefni sem hann sagði í kosningabaráttunni að hann brynni helst fyrir og vildi láta gott að sér leiði borgarstjórn En síðan hvarf þetta nafnflugvallarvinir og ég hikaði eftir frammistöðu borgarstjóra á kjördæmabilinu og Framsóknarflokksins í heild varðandi aðföruna gegn Reykjavíkurflugvelli. Þá held ég að væri vel við hæfi að í komandi kosningum þá gerði Framsóknarflokkurinn að nýju slíka viðbót við nafnsitt í kosningunum, nema í þetta sinn gæti nafnið verið Framsókn og flugvallarfjendur. Þannig hafa verk Framsóknarflokksins verið á þessu kjördæmabili gagnvart flugvellinum og það á auðvitað vel við, eins og við þekkjum pólitík, að þá það verkin sem tala. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þá vorum að ræða enn og aftur flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli og það nú ekki komið til að góðu. Það er vofir yfir okkur að þurfa að fara að loka einni brautinni á Reykjavíkurflugvelli. En það má segja það að á undanfarnum árum hafi verið höggvið í Reykjavíkurflugvöll, í það minnst að skulum segja síðustu 10 ár sérstaklega, og þar með þrengt af vallaskildurum. Og þar nú eins og mikið hefur verið byggt í nágrenni vallarins og það veldur ýmsum erfiðleikum varðandi bæði sérstaklega lendinga þó og náttúrulega flugtak. En umsvif á vellinum hafa nú held ég minnkað 1/3 frá aldamótum. Það frétti hjá bæði flugmálafélaginu og eins Isavia og en aftur á móti hefur þyrluflug aukist töluvert og umsvifin aukist verulega í því og þá sérstaklega þetta útsýnisflug og það náttúrulega fyrst og fremst vegna þessa eldgosa sem er á Reykjanesi.
Og þetta vissulega valdið gagnrýni á Kársnesinu en mér skilst að þyrluna séu farnar að fljúga svona út fyrir nesið og þar með valdið minni hávaða og íbúað því sáttari. En það er ekki þar fyrir utan, það má nú kannski segja það má fara með þetta þyrluflug eitthvað annað. En flugvöllurinn, ekki það, hann gegnir mjög veigamiklu hlutverki og sérstaklega í sjúkraflugi og þjónustu við landsbyggðina. Og það eru tæp 1000 sjúkraflug á ári sem eru lendingar á Reykjavíkurflugvelli og það ansi mikið og töluvert. Og það náttúrulega stafar af því að Landspítalinn náttúrulega með allar aðgerðir í landinu. Það nánast búið að leggja mikið til allar aðgerðir á þessum sjúkrahúsum út á landi og ætla sig ekki það vel 20 ár síðan sú ákvörðun var tekin. Það eru einhverjir hér í salnum sem munna þessu umræðu frá þeim tíma. Og þess vegna þessi völlur, Reykjavíkurflugvöllur, hann gegnir mun meira hlutverki. Og þarf að taka tillit til þess. Þetta nokkur svona þjóðvegur fyrir landsbyggðina, allavega að hluta. En við stöndum fram yfir því að loka þarf einni flugbrautinni. Ef ekkert að gert í því að fella tré í Öskjuhlíð. En þetta, þetta allavega 1,5 ár síðan þetta var vitað að það þurfti að fella þessi tré. Ég held nú í minni kannski, ég hef nú heyrt að það sé að fara nú tennum að því að megi nú ekki að lækka eitthvað trén, en það sumir segja að það sé nánast ekki hægt. Ég held nú til þess að barrtré sem eru nú stór hluti hann í Öskjuhlíðinni mætti nú lækka svona til þess að finna einhverja málavilinu í þessu. En þetta þarf allavega að gerast ansi hratt. Þetta eins og kom fram í máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa að það ekki aðflug, ekki lyft þarna yfir Öskjuhlíðina. Og vélar sem lenda þarna úr þeirri átt, þau lenda nánast inn á miðri braut. Því að trén eru það há að þetta orðið töluvert vandamál. Og hvað kallaði þetta? Vindhvörf, flugmenn kallaði þetta vindhvörf sem geta komið þarna þar sem þegar trén eru svona há. Það með öðrum orðum, vélunum þrýst niður. Og það mjög óþægilegt fyrir þessa fyrir þá sem að stýra þessum vélum að sjálfsögðu, þeir fá svoleiðis á sig, þannig að það gengur ekki, þannig að þetta, ég held að það sé ótt að segja að það liggur á að þetta sé gert, að það sé allavega lækkað eða grísjað þarna í Öskjuhlíðinni. Það er margt komið fram hjá félögum mínum hérna í Sjálfstæðisflokknum í þessari umræðu og ætla nú ekki að fara að endurtaka það allt saman, en fyrst og fremst þurfum við að gæta að öryggi vallarins, fyrst hann hérna, hann verður hérna næstu árin, Hvassahraun verður ekki, það ekkert að gerast þar og verður ekki fyrir sjónlegri framtíð. Þannig að völlurinn, það fyrir séð að hann verður hér í framtíðinni, allavega næstu 20-30 árin. Og við eigum að sinna því öryggi sem við þurfum að hafa í hávegum þarna á þessum velli meðan svo meðan hann hérna og huga því. Eins og flugmenn sögðu, ég lenti nú að fundi fyrir einhverju 1 eða 2 árum hjá flugmálafélaginu, þar sem flugmenn sögðu náttúrulega, við getum alveg lent á þessum velli, það bara skiptunum alltaf að fækka sem við getum lent, þegar svona þrengt að vellinu með þessum hætti. Eins og við erum búin að vera, byggja og fyrir frekari byggð. Það bara fækkar þeim ferðum sem við getum lent á vellinum. En númer 1 og 3 við ættum að huga þessu, en öryggi verður að vera í hávegum haft við Reykjavíkurflugvöll. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það mikilvægt að ræða málefni flugvallarins hér í allri þessari umræðu skóginn í Öskjuhlíð og gott að eiga það samtal hér í borgarstjórn. Við langar bara þetta mál fyrst að segja að það algjört grundvallaratriði
að tryggja það að rekstraröryggi flugvallarins sé tryggt. Það bundið í meirihlutasáttmála þessara flokka og byggir á samkomulagi borgarinnar og stjórnvalda. Og við vitum alveg af hverju það hann gegnir lykilhlutverki í því að tryggja hagsmuni landsmanna þegar kemur að sjúkraflugi, áætlunarflugi innanlands og varaflugvallarhlutverki líka fyrir millilandaflug. Og þess vegna þurfa öll öryggismál sem varða flugvöllin að vera í föstum skorðum og samkvæmt þeim kröfum sem eru gerðar til flugvallar. Og undanfarið hafa verið samskipti á milli borgarinnar og Isavia og Samgöngustofu þann fjölda trjáa sem þarf að fella svo að aðflug sé öruggt á austur-vesturbrautinni. Og þá kannski rétt að rifja aðeins upp forsöguna og það verklag sem að hingað til hefur tíðkast og verið talið að mati Isavia fullnægjandi til þess að tryggja flugöryggi. Við höfum átt í allnokkur tíma í samstarfi við Isavia fellingu trjáa í Öskjuhlíð og í Hljómskálagarði líka til þess að tryggja flugöryggi. Árið 2017 lét Isavia fella tæplega 150 tré í samráði við borgina og eftir það alltaf 10 tré árlega fram til 2021. Í erindi frá Isavia til borgarinnar haustið 2023 talað tvenns konar hindrunarfleti og ég veit að þetta verður dálítið tæknilegt þegar við förum að ræða þetta en það annars vegar svokallaður OCS hindrunarflötur sem sá flötur sem verður að vera hreinn ófrávíkjanlega, það engar hindranir, tré eða annað mega skaga upp í hann. Þetta aðflugslínan sem að flugvélarnar nota til þess að lenda eða taka loft. Og hins vegar það svokallaður WAF-SS flötur sem talsveit stærri að flatarmáli heldur en OCS en ekki ófrávíkjanlegu með sama hætti. Og skagi hindranir upp í WAF-SS flötin hægt að meta áhrif þeirra á öryggi en slíkt mat getur leitt til þess að lækka þurfi eða fjarlægja hindranir. Og í september síðastliðnum voru 45 tré felld. Það voru þau tré sem samkvæmt fyrirliggjandi mælingu sem var frá 2022 minni mig sköguðu upp í OCS flötin á þeim tíma. Við óskuðum eftir 9 mælingum til þess að hafa þetta bara nákvæmt á hæð trjáa og samkvæmt þeim 9 mælingum skaga nokkur tré upp í þann flöt í dag og hefur borgin lýst yfir skýrum vilja til þess að fella þau tré sem þarf til þess að halda þessum OCS fleti hreinum. En í framangreindu erindi Isavia til borgarinnar haustið 2023 hvað aðeins við nýjan tón. Hvað varðaði fjölda og umfang þeirrar trjáfellingar sem farið var fram á. Isavia fór fram á þar að alltaf 2900 tré yrðu felld eða lágmarki 1200 tré sem eru núna 1400 samkvæmt þessari 9 mælingu sem við fengum í desember. Og það eru trén sem að skaga upp í WAF-SS flötin nú þegar eða eiga minna en 3 metra eftir í það. Og ég vona að þið sjáu þessa mynd hérna. Hérna sjáum við flötin, OCS flötunni, það þessi ófrávíkjanlegi hindrunarflötur og allir eru sammála að það alltaf verið felld þau tré sem að skaga upp í hann. WAF-SS flöturinn þarna fyrir neðan, ekki jafn ófrávíkjanlegur með sama hætti og þessi 1400 tré eru þar að segja inn í þessum WAF-SS fleti og þetta nýtt viðmið sem að við höfum frá upphafi verið að óska eftir skýringum á hvers vegna talið núna nauðsynlegt að fella öll tré í þeim fleti. Og við Samgöngustofa sendi borginni erindi voru 2024 þar sem var farið fram á að borgin brygðist við samkvæmt þessum kröfum Isavia og síðan þá hafa verið þessi samskipti á milli borgarinnar annars vegar og Isavia og Samgöngustofu hins vegar. Og við höfum alltaf verið að óska eftir bara rökstuðningi fyrir þessu vegna þess að því að ég held við séum sammála það eins og segir í bókun sjálfstæðismanna í borgarráði í síðustu viku að það sem þeir segja að samhliða þarf að
Það þarf að leita farsælli lausn á trjágresjun í Öskjuhlíð án þess að vegið sé of freklega að því mikilvæga útivistarsvæði. Þetta hefur bara verið vinnan sem hefur verið í gangi að fá rökstuðning fyrir því hvers vegna þarf að beita núna þessu nýju viðmiði VFSS-flötinn. Og það voru kynntar nýjar niðurstöður mælinga í desember á hæð trjáa og á fundi í byrjun janúar upplýsti borgin að hún væri sem fyrr tilbúin til þess að halda þessum OCS-fleti alveg hreinum, en óskaði eftir nánara öryggismati, bara rökstuðningu fyrir því, hvers vegna það nauðsynlegt núna. Og við vildum fá þessar upplýsingar til þess að geta gert síðan áætlun það hvernig mætti fella tré og gróðursetja eitthvað annað í staðinn í samræmi við þetta. Og þess vegna kom það okkur dálítið á óvart að sjá að Samgöngustofa sendi bréf til Isavia í byrjun janúar sem við fengum afrit af. Þar sem var farið fram á það við Isavia að það sé slökkt á svokölluðum PAPI-ljósum, flugbrautar 31 að næturlagi án frekari tafa og að Isavia gerir öryggismat vegna tímabundinnar lokunar á þessari flugbraut. Þessu bréfi svöruðum við strax daginn eftir og fórum fram á það enn og aftur og þá formlega frá borgarstjóra að Samgöngustofa sendi okkur formlegt erindi þar sem kemur fram með skýrum hætti hvaða kröfur stofnunin gerði á hendur borginni fellingu trjáa í Öskjuhlíð og á grundvelli hvaða lagaheimilda. Af því að þetta hverfisverndaður skógur, þetta borgargarður og svæðið á náttúruminjaskrá og við kunnum að fá á okkur kærur frá öðrum stjórnvöldum eða almenningi ef við stöndum ekki rétta stjórnsýslunni í þessu máli. Skortir ekkert vilja að vinna að lausn en við verðum að gæta stjórnsýslunni í málinu. Það skemmst frá því að segja að í svarbréfi Samgöngustofu sem barst núna bara rétt fyrir skömmu, fyrir örfáum dögum, þar kemur fram að Samgöngustofa hefur skilning á þessu sjónarmiði borgarinnar, að það megi viða við þennan lægri flöt, VFSS-flöt, í mildunarráðstöfunum til þess að tryggja flugöryggi. Og hún óskar þess að borgin geri áætlun það, sem það sem við höfum verið að óska eftir að fá að gera, það hvernig megi fella þessi tré. Hversu mörg á ári og þá kemur til skoðunar líka hvernig þið þá plantað í staðinn öðrum tegundum sem eru hægvaxta og fara ekki jafn hátt. Við munum að sjálfsögðu setja saman slíka áætlun og eiga hana samtal við Isavia og Samgöngustofu og tímaramminn sem Samgöngustofa leggur til sá að borgin skili þessari áætlun fyrir 21. mars næstkomandi sem mikilvægt af því að við þurfum að eiga þetta samráð og ræða við skógræktina og ýmsa aðra sem að hafa skoðun á þessu en fyrst og fremst þetta náttúrulega öryggismál og það fólk í forgrunni, það sjúkraflugið og áætlanaflugið sem að skiptir okkur öllu máli og samningar flugvöllin, það að rekstraröryggi hans sé óskert. Ég veit að það freisting að gera okkur í Framsókn sem að einu sinni bárum nafnið Framsókn og flugvallavinir að einhverjum sökudólgum í þessu máli eða setja okkur í einhver pólitísk vandræði út af þessu. En við erum einfaldlega í því hlutverki hér að tryggja hagsmuni flugvallarins en leið hagsmuni borgarbúa sem að eiga þennan borgargarð að stjórnsýslan sé vönduð. Við viljum ekki rasum ráð fram alveg eins og segir í bókun sjálfstæðismanna að fella þannig trén að það sé vegið og freklega því mikilvæga útivistarsvæði sem Öskjuhlíðin svo ég vitni nú beint í bókun sjálfstæðismannanna með leyfi forseta. Þannig að þetta staða málsins. Hér var spurt það hvers vegna það hefði ekki verið gert grein fyrir því í borgarráði eða umhverfis- og skipulagsráði þegar þessi 45 tré voru felld í september. Það hefur ekki verið framkvæmdin á undanförnum árum að þegar þessi tré hafa verið felld sem að skaga upp í OCS-flötinn að það hefur verið sérstaklega gert grein fyrir því. Þetta bara hluti af almennri umhirðu borgarlandsins og skrifstofu umhverfis og skipulagssviðs. Þannig að
það fjölmörg tækifæri til þess að gera þetta vel, setja þetta í formlegt ferli að sameinast að planta og höggva tré til skiptis og tryggja það að flugvöllurinn búi við það öryggi sem að hann þarf. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, 4 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það eru Ragnhildur Alda, Stefán Pálsson, Marta Guðjónsdóttir og Kjartan Magnússon í þessari röð. Forseti áréttar tími andsvara 1 mínúta. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, þá geti forseti að því að við erum með þessa fínu myndina fyrir framan okkur með þessum samsíða línum á OCS ófrávíkjanlega fletinum og VAFSS frávíkjanlega fletinum eftir því hvernig á við. Það sem ég sé strax er að hvað gerist fyrir þessi tré á VAFSS fletinum eftir örfá ár. Og hver hefði staðan verið ef borgin hefði ákveðið innan bara eftir þessa beiðni frá Isavia fyrir 2 árum? Og hvað ætli mörg tré verið komin í OCS-flötin með þessu áframhaldi? Vegna þess að það að kalla eftir upplýsingum til að gera áætlanir er ekki það sama og að bregðast við og fella tré. Þetta minnir á þessa alþekktu taktík sem heitir analysis paralysis. Að skila áætlunum Mars opnar ekki flugbrautina. Það er ekki það sama og að fella tré. Þannig hvað ætlaði að láta þessa flugbraut vera lokaða lengi? Af því að rekstraröryggið er skert. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, samkvæmt fyrstu gögnum sem við fengum frá Isavia átti þetta að vera 2900 tré. Þannig að rjúfa þetta mikla skarð í öskjuhlíðina sem að sjálfstæðismenn vilja ekki sjá. Samkvæmt þeirri bókun sem þeir lögðu fram í borgarráði. Ný mæling á hæð trjánna kom núna í desember. Við lýstum því strax að við varum tilbúin að fella þau tré sem að skaga upp í þann flöt sem að hingað til hefur verið talið fullnægjandi að fella. En við varum líka tilbúin að setja á stað vinnu við það að meta öll trén sem eru í þessum VAFSS fleti og fella þau sem voru líklega til þess að skaga upp í OCS flötin á næstu misserum. Þannig að ég held að tíminn hafi unnið með okkur í þessu, við höfum fengið áreiðanlegri gögn og erum bara tilbúin til samstarfs þetta mál. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti. Já, 2900 tré sem Isavia biður fyrir rúmum 2 árum vegna þess að það var ljóst mál að það var ekki bara trén sem voru núna komin yfir en að flötheldur voru á hraðri leið til þess að gera og eru náttúrulega eflaust orðin ykkur það stór núna það þarf að fella þau. Það sem ég velti fyrir mér er að af hverju er þá ekki búið að fella þau tré núna? Hvað á flugbrautunum að loku lengi þar til að Reykjavíkurborg felli trén sem þarf að fella til þess að sé hægt að opna þessa flugbraut? Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ég vil bara vekja athygli á því að í byrjun var krafan 2900 tré. Við óskuðum skýringa á því hvers vegna þau væru 2900. Tíminn hefur leitt það í ljós og ný mæling að trén ekki 2900 sem að Isavia telur núna að þurfi að hafa áhyggjur af, heldur 1400. Þetta er þessi vandaða málsmeðferð sem að ég held að við í þessum sal að við ættum öll að vera sammála að við viljum hafa til þess að byggja þetta á gögnum og gæta okkur í stjórnsýslunni þegar kemur að þessu mikilvæga hagsmunamáli að tryggja flugvallar rekstraröryggið en líka tryggja það að við séum ekki að fella tré að óþörfu. Ég vil vinna þetta bara hratt og vel. Bara strax í dag eru samtöl eftir að við fengum þetta bréf frá Samgöngustofu það hvernig við getum haldið þessum máli. Vonandi getum við lagt fram áætlun það hvernig grisjum á skóginn bara sem allra fyrst og gengið í það mál. Það er eitt og annað sem þarf að skoða í þessu samhengi. Það er dýrt að fella tré, það við þurfum að eiga samstarf kostnaði í þessu og en auðvitað þarf að opna þessa flugbraut sem allra fyrst. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veiti þá andsvar Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á að þakka
borgarstjóra Einari Þorsteinsyni fyrir prýðilega yfirferð. Nú erum við margsvísari OCS og VFSS viðmiðanir. Þegar þessi umræða fer inn á annan klukkutíman þá munum við eflaust fræðast líka vaxtarstuðla á ólíkum trjáplöntum. Og þetta ágætis samantekt á því líka hversu svona vanreifað og órökstutt málið af hálfu Isavia. En ég velti því fyrir mér í ljósi áhyggna rekstraraðilarins á flugvellinum sem hálfgerðri dauðagildru, hvort að þetta gef ekki tilefni til þess að dusta rykið af tillögu sem við í Vinstri grænum höfum reglulega flutt sem gengur út á það að færa einkaþotuflugið frá Reykjavíkurflugvelli, því þar erum við augljóslega með flugmenn sem hafa minnsta reynslu af vellinum og eru þó væntanlega í mestri hættu varðandi VFSS mældar trjáplöntur. Þannig að eins og ég segi, ég hvet borgarstjóra til þess að íhuga það alvarlega. Borgarfulltrúar hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ég held að það sé ekkert sérstakur ágreiningur það hér í borgarstjórn að við erum sammála það að einkaþotuflug megi fara til Keflavíkur, en reyndar líka hefur verið fæst þungi í umræðuna varðandi þyrluflugið og við höfum látið vinna greiningu á hugsanlegum þyrluflugstæðum í nágrenni höfuðborgarsvæðisins eða flugvelli fyrir þyrluflug. Ég veit að Kópavogsbúar, nágrannar okkar, hafa miklar áhyggjur af þyrluflugi og við höfum átt fundi með hagsmunasamtökum íbúa á þessu svæði sem kvarta mjög undan því. Þannig að ég held að sé rétt að leggja saman kraftana í þessu með Kópavogi og reyna að hreyfa við þeim málum hvað varðar einkaþoturnar og þyrluflugið. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjórn, ég bara fagna þessum viðbrögðum, hvet borgarstjóra bara til dáða og árétta það að við í mínu flokki hvetjum borgarstjóra til þess að bara standa hart í lappirnar í þessu máli og standa vörð Öskjuhlíðina sem okkur flestum hér inni svo kær. Borgarfulltrúar hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og vill borgarstjóri svara eða, nei, takk fyrir það. Þá veitir andsvar en borgarstjórn heyrir hins vegar hvatninguna. Þá veitir andsvar Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fagna þeim nýja tón sem sleginn hér í dag af borgarstjóranum Einari Þorsteinsyni sem að vil tryggja starfsemi flugvallarins og hagsmuni flugvallarins og standa við samninga. Þar fer hann að ráðum flokksbróður síns Sigurðar Inga, fyrrverandi innviðaráðherra sem að sagði að menn í hans sveit standa við samninga. Ég vona svo sannarlega að verði staðið við þetta. En ég velti því fyrir mig hvernig borgarstjóri ætlar að gera það þegar að stór hluti af meirihlutanum hefur í meira en áratug verið með hverja aðferðina á fætur annari að flugvellinum og ekki staðið við samninga. Borgarfulltrúar hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ég held að við vinnum þessi mál bara ágætlega í sameiningu og ég hef ekki fundið annað en það að borgarstjórnar meirihlutin allur standi sameiginlega og samhentur í því að standa við gerða samninga. Þannig erum við að vinna málið núna, gagnvart Samgöngustofu og Isavia, en það er alveg ljóst að þetta pólitískt mál og flókið á sér langa sögu og það hefur verið ágreiningur flugvöllinn, þannig að en mér finnst bara langt mikilvægast að við höllum okkur að því að stjórnsýslan í þessu sé rétt. Ef við erum nauðbeygð til þess að fella tré, þá gerum við það, en við verðum að tryggja það sé gert með réttum hætti og það byggi á lögum og reglum. Við berum líka ábyrgð gagnvart umhverfinu, grænu svæðunum og því sem að borgarbúar kunna vel að meta, þótt að sjúkraflug og áætlanaflug vegi náttúrulega afar þungt og þá sérstaklega sjúkraflugið þyngst.
Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég velti fyrir mér hvort að borgarstjóri hafi hugmynd það að hér átt að fara fram og fór fram hugmyndasamkeppni nýtingu á Öskjuhlíðinni meðal borgarbúa og þeir hvatti til þess að koma með hugmyndir nýtingu þessa útivistarsvæðis og það var haft eftir líffræðingi Kristbirni Egilssyni að það sé tímabært að grísja Öskjuhlíðina og endurskoða skóglendið og vegna þess að skógurinn sé illa hirtur og dimmur og tréin þar séu orðin of há og þar gæti skapast tækifæri til þess að hanna fallegt útivistarsvæði og nýta Öskjuhlíðina betur. Telur borgarstjóri að það felist kannski tækifæri því þar sem að þessi krafa trjáfellingu að það væri hægt að gera þarna fallegt útivistarsvæði, jafnvel nýta Öskjuhlíðina betur þannig að fólk geta á góðviðrisdögum notið þess að vera þarna á göngu eða með börnin að leik. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, já, ég alveg sannfærður það og við höfum reyndar átt samtöl það í Isavia að setja málið í nákvæmlega þann farveg. Ég held hins vegar að svo krafa 2900 tré, ég held að það væri erfitt að ná því markmiði ef við bara samþykktum hana óbreytta. 1400 tré, ég átta mig ekki alveg á því, en þetta ansi mikið umfang. Nú verkefnið að setja saman áætlun það hvernig við mætum þessum sjónarmiðum og þar þurfum við náttúrulega bara að vera skynsöm, gæta meðalhófs og vera lausnamiðuð. Það verkefnið. Það alveg hægt að planta öðrum trjám, en það kostar líka pening. Það þarf að hanna þetta, það þarf að gera þetta fallega, þannig að við séum stolt af þessu. En ég held að séu mörg tækifæri til þess að vinna þetta vel. Mér finnst bara mjög mikilvægt að við opnum þessa flugbraut eða komum þeim skilaboðum skýrt á framfæri við Samgöngustofu og Isavia að við séum full af samvinnuvilja í þessu máli en það byggir samt á þessum gæðum sem að við verðum að vernda líka leið að þau verða líka að taka tillit til þess. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til að þakka borgarstjóra fyrir hans svör og stuðningsyfirlýsingu hann við flugvöllinn þó að verkin beri þess nú ekki merki eins og þau verið á þessu kjörtímabili. En hann lagði mikla áherslu á að það ætti að vinna málið faglega og að hann vildi tryggja vandaða stjórnsýslu en líka vinna hratt og vel. Og mig langar til að spyrja borgarstjóran hvort það sé í samræmi þessar yfirlýsingar vandaða stjórnsýslu en líka hröð vinnubrögð að umsögn hefur ekki borist málið þrátt fyrir að við lögðum fram tillögu þetta og Isavia erindi í júlí 2023 á þessu 1,5 ári hefur ekki borist umsögn málið en borgarstjóri virðist þó hafa verið að vinna í því og það virðist hafa átt sér eitthvað samskipti staðmilli hans og stjórnvaldi á ríkinu og telur hann, en hins vegar höfum við ekki verið upplýstir borgarfulltrúar á formlega þessi samskipti þráttur að málið hafi verið rætt og það spurt í ráðum og nefndum. Telur hann það vera vandaða stjórnsýslu að vinna með þessum hætti, bíða svo lengi með að veita umsögn málið og upplýsa ekki þau samskipti sem svo sannarlega skipta máli í þessu efni. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjóri, það var nú ekki nema núna í desember á síðasta ári sem að við fengum nýja mælingu sem sýndi raunverulega hæð trjána og umfang verkefnisins. Það hefur verið erfitt að ljúka við umsögn sem að byggir ekki á nýjum gögnum. Þannig að síðan þá hafa embættismenn verið að ræða málið sín á milli. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að við séum bara faglega í þessu frá A til Ö. Vissulega, við ræddum þetta nú í borgarráði í síðustu viku, þetta mál, og getum tekið það fyrir aftur og mikilvægt að umhverfis- og skipulagsráð fá að fylgjast vel með framvindunni. En við verðum að vera með rétt gögn í höndunum þegar við erum með svona mikilvæga hagsmuni.
mér finnst það vont að flugbrautin sé það sé svona ástatt hana akkurat núna. Þess vegna verðum við að vinna þetta hratt og vel. En ég bara vitna aftur í bókun sjálfstæðismanna. Það má ekki ganga of harkalega gagnvart fram gegn Öskjuhlíðinni. Þessir hagsmunir verða að vinna saman. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég að sjálfsögðu sammála borgarstjóri það að við þurfum að byggja okkar ákvarðanir á áreiðanlegum gögnum, en ég verð að segja að mér finnst það afskaplega slæleg stjórnsýsla að 1,5 ári eftir að málinu vísa til nefndar og óska eftir umsókn að hún skuli ekki vera komin, hins vegar hafi ákveðin samskipti átt sér stað á milli þessara aðila sem að gera þessa kröfu til okkar, það er þessa Ísafía samgöngustofu og borgarinnar, án þess að borgarstjóri upplýsi okkar kjörna fulltrúum þau sem eru svo sannarlega að reyna í vinna í málinu og höfum verið að gera það í eitt og hálft ár. Það hefur verið algjört lágmark að upplýsa þetta með einhverjum hætti hér í borgarstjórn eða skrifa minnisblað, og ég fullyrði að mörg minnisblöð hafi verið skrifuð af minna tilefni en þetta. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Það er að segja ræðu borgarstjóra frá því hér áðan. En þá er næstur á mælskrá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi Samfylkingarinnar. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú bara að segja til að byrja með, mikið er í fegin að það var ekki rokið til 1, 2 og 3 eins og mér fannst að sumir vildu líka í þessum sal og höggvinn 2900 tré þegar sú tala heyrðist fyrst. Og það var sannarlega mjög skynsamlegt að segja, heyrðu, nei, við erum ekki að fara að gera þetta og við viljum hafa betri úttekt af þessu. Og það svona undrar mér svolítið í þessu umræðu og ekki fyrsta skipti heldur margoft að sumir, ekki endilega allir, sumir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru tilbúnir að ganga langt til þess að þjóna þessum markmiðum sem að þau sjá fyrir sér það að flugvöllurinn verði hér áfram í Reykjavík. Og í því skyni langar mig að minnast aðeins á að það er stundum talað nothæfis stuðul og nothæfis tíma, og eftir því sem ég best veit og allavega það síðast sem ég sá í útreikningum það, útreikningum frá Eflu, að það var nothæfis stuðull og það þýðir rauninni, það er útreikningar út frá hlíðarvindi hverju sinni, það er rauninni lendingaröryggi á Reykjavíkurflugvelli 99%. Og eftir að þriðju breytinu svokölluðu var lokað fór hann niður í 98. Það er ennþá alveg rosalega hátt og ennþá eru 2 flugbrautir í Vatnsmýrinni og ég bendi á það að eftir því sem ég veit að þá eru ekki til neinar tölur nothæfis stuðul á öðrum flugvöllum, til að mynda Ísafirði, Akureyri, Vestmannaeyjum og fleiri stöðum. Og mig grunar að þar sé lendingaröryggið miklu minna heldur en í Reykjavík. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að við Reykvíkingar höldum fast hagsmuni Reykvíkinga og hlaupum ekki til þess að fella skóginn í Öskjuhlíð og látum ekki einhvern veginn skipa okkur fyrir hvað megi gera og hvað megi ekki gera. Það komu athugasemdir frá Ísafía byggingu Fossvogsbrúar. Hún var talin hafa allavega byggingatíma óæskileg áhrif á lendingaröryggi flugvallarins, og þá minni ég sjálfstæðismenn í salnum á suma fyrri borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Bjarni Ben sagði í ræðu 1940
þar sem að hann gagnrýndi mjög harðlega að það voru teknir 270 hektarar af mikilvægu landi í Reykjavík undir flugvöll á þess að spyrja nokkuð leyfis. Gunnar Thoroddsen sagði á ræðu í Stúdentafélagi Reykjavíkur 1959 að ekki kemur til greina að svo stöddu að samþykkja norður-suðurbraut flugvallarins ef það yrði til þess að ekki mætti byggja ráðhús við Tjörnina eins og þá stóð til, því að flugvallaryfirvöld vildu meina að það ráðhús stæði í veginum fyrir eða væri hindrunarflötur eins og það er stundu kallað. Og svo skrifa líka Geir Hallgrímsson í aðalskipulaginu frá 1966 að flugvöllin sé þarna en hann eigi ekki langa framtíð. Það eru 60 ár síðan. Þannig að mér finnst að það hefur orðið einhver svona mikil breyting í afstöðu sjálfstæðismanna og reyna einhvern veginn að gera þetta núna en einu sinni að einhverju stórmáli. Ég er vissum að okkar ágæti borgarstjóri finnur farsæla lausn á málinu en ítrykka það jafnframt að við Reykvíkingar við verðum að halda fast okkar hagsmuni. Við erum ekki fulltrúar þess ágæta fólk sem býr á Norðausturlandi, nei, við erum fulltrúar þess fólk sem býr hér í Reykjavík. Og það er engin vafi á því að ef að verður gert sem að til stendur samkvæmt aðalskipulaginu að byggja 6.900 íbúðir á Vatnsmýrasvæðinu og þá er gert ráð fyrir mjög stórum almenningsgarði sem að nær alla leið frá Hljómskálagarði og niður í Skerjafjörð, að það eru til mikilla bóta fyrir Reykvíkinga. Það er engin vafi á því að mjög margir Reykvíkingar myndu vilja búa þar, miklu mun fleiri heldur en myndu hugsanlega vilja búa á Geldinganesi, sem að dæmi sem tekið, dæmi sem hefur nefnt í borgarstjórnarsal. Og ef ég maður rétt að þá tiltölulega nýbúið að gera skoðanakönnun afstöðu til flugvallarins og þeim fækkar talsvert mikið í Reykjavík sem að vilja hafa hann áfram. Það með minni að verið 35% sem að vilja hafa hann áfram og ég verð þá leiðréttur ef að ég hef rangt fyrir mér. En ég hef sjálf sér enga ástæðu til þess að hafa miklu ágjör þessu máli. Ég bara fegin að það var ekki rokið upp til handa og fóta og 3000 tré feld í skóginum. Þetta er ofboðslega mikilvægt og fallegt útivistarsvæði og við, borgarfulltrúar, við höfum að standa vörð það. Og ég vil líka segja að mig undrar mjög stundum þessi málflutningur hjá nokkrum borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem vilja ólmir hafa þennan flugvöll í Reykjavík, jafnvel aldur og ævi, ég veit það ekki, en eru til og með svo sama tíma á móti borgarlínunni. Og þá spyr ég, fyrir hvaða hagsmunum er verið að berjast þar? Ég veit ekki hvort að þið heyrðuð viðtal við Eirík Bergmann sem var snemma eða seint sennilega í haust þar sem hann var spurður laglega framistöðu borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins í skoðanakönnunum. Hvað eftir annar? Og svarið var, já, ég velti því fyrir mér, sagði Eiríkur Bergmann, hvort það geti stafað að því að borgarfulltrúarnir hafa lagt gegn svo mörgum tillögum og mörgum hugmyndum, mörgum fyrirætlunum í Reykjavík, svo sem borgarlínunni, að ýmsir Reykvíkingar, þó get ekki hugsað sér að kjósa Pírata eða Samfylkinguna, eru farnir að hafa þá tilfinningunni að það sé sífellt verið að tala gegn hagsmunum Reykvíkinga. Ég ætla ekki að selja þessa stjórnmálaskýringu dýrara en ég keypti hana, en þetta allavega það sem að Eiríkur Bergmann sagði í þessu tali og líka það aðeins komið inn á það, ég vil líka bara benda á það að núna í mörgum borgarstjórnarkosningum í rauninni í 30 ár hafa flokkar sem að vilja losna við flugvöllin úr Vatnsmýrinni meir og minna farið með sigur. Þeir flokkar sem eru á móti því að flugvöllurinn fari
þeir hafa ekki náð að mynda meirihluta og það segir allavega einhverja sögu. Og síðan það alrangt sem að kom hérna áðan fram að lendingaröryggi á Reykjavíkurflugvelli hafi minnkað einhverju ráði, það bara rangt. Eins og ég sagði áðan, það var 99, núna komið 98 samkvæmt útreikningum Eflu. Talum það að nýja Hlíðarendabyggðin hafi valdið ókyrrð í lofti. Já, það aðeins eitt atvik tilkynnt. Sem að það virtist gerast og hafði rauninni engin áhrif. Og ég þarf ekki að orðlengja það að þessa niðurstöðu hjá hollensku loft- og geimferðastofnuninni sem var kölluð til að því að flugmálayfirvöld vantreystu hinni ágætu íslensku verkfræðistofu Eflu og hollenska stofnunin kom með þá niðurstöðu að einhvers konar áhætta sem að geti hugsanlega komið að byggðinni Skerjafirði væri viðráðanleg og hún ætti ekki að stöðva uppbyggingu, það veri ekki ástæða til þess að stöðva uppbyggingu á Skerjafjarðarsvæðinu. Þannig að allt tal aðför af flugvöllunum og allt þetta bara vitleysa sko, en henni haldið hér fram aftur og aftur og ég sé að Björn Gíslason hlær og það gaman að þú ert fallegur þurfa að hlæra Björn. En þetta samt staðreyndir, svo getur þú haldið hverju sem fram sko. Takk. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvara, það Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, Hjálmar Sveinsson fer mikinn í þessu máli að vanda og það þarf nú ekki mikla athyglisgáfu til að átta sig á því að vinna nefndarinnar varðandi áhrif nýrra byggðar í Skerjafirði fólst fyrst og fremst í því að safna saman fyrirliggjandi gögnum flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar í ljósi fyrirhugaðrar byggðar. Og þar fullyrt að umtalsverð íbúðabyggð á þessu svæði mun án nokkurs efa hafa neikvæð áhrif á flug- og rekstraröryggi. Og slík neikvæð áhrif flokkuð og taldar upp, þær mótvægisaðgerðir sem helst koma til álita til að draga úr þessu neikvæðu þáttum. Auk þessi getum ýmsa þætti sem ekkert hafi verið rannsakar eða sem að þyrfti að rannsaka mun betur. Það segir sjálfur sjálft að þegar að nefndin hefur eingöngu fyrirliggjandi gögn og getur ekki afla gagna á meðan að vinna þeirra stóð yfir, þá þarf að fara í frekari rannsóknir. Og skýrslan kveður alveg skýrt á það að öll byggð þarna við flugvöllin hefur neikvæð áhrif á flug. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Þessi rök minna mig svolítið á það ef að einhver myndi segja að jörðin, til þess að sýna fram á að jörðin væri ekki hnöttótt heldur flöt, þá þyrfti miklu meiri rannsóknir. Og og á maður það að segja, ok, það sem sagt ekkert víst að hún sé hnöttótt, það getur vel verið að hún sé flöt og það þarf að rannsaka þetta betur. Það er búið að rannsaka þetta af tveimur mjög virtum verkfræðistofum og niðurstaðan var í rauninni alveg skýr. Ef ég man rétt að þá var þetta í 0,13% tilvika, 0,13% tilvika það sem hefði einhver áhrif og það sem var kannski helst í veginum, einhvers konar hindrunarflötur, þá voru flugskýli 3 og 4 við völlin sem ollu einhvers konar ókyrrð. Þannig að það nú alltaf sund. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvara öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það margoft komið fram í máli Sigrúnar Jakobsdóttur hjá Isavia, framkvæmdastjóra Isavia, að öll byggð nálægt flugvellinum hefur áhrif á ókyrrð og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi talar hér eitt atvik sem snýr að Hlíðarenda, þrátt fyrir það að flugmenn, mjög margir flugmenn hafa bent á það að þarna skapist mikil ókyrrð. En ég alveg orðin hissa á því að Isavia og fleiri stofnanir, jafnvel Samgöngustofa sem að fara með flugöryggi sig ekki lengur búin að falast eftir því að
Hjálmar Sveinsson komi til starfa hjá þeim því að hann virðist vita mun betur og vera meiri sérfræðingur í flugöryggi heldur en allir þessir aðilar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, þessi síðasta athugasemd borgarfulltrúans óttaleg lágkúra og ég hafi aðrar skoðanir borgarfulltrúin og reyna að rökstyðja málið mitt með því að vísa í skýrslur og rannsóknir. Þá ég ekki að lýsa því yfir að ég sé einhver sérstakur sérfræðingur. Þannig ég frábið mér svona lágkúru. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvaraður sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu tekur þá til máls Alexandra Briem, borgarfulltrúi Pírata, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á því að bera tilbaka það sem borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir sagði hér áðan. Það alveg kýrskýrt að ég vil að flugvöllurinn víki og ég hef aldrei dregið dul á þá skoðun mína, hvorki hér né opinberlega annar staðar. Auðvitað viljum við samt hafa flug til höfuðborgarsvæðisins og þess vegna samþykktum við þetta ágæta samkomulag til þess að koma þeim flutningi í eitthvað trúverðugt ferli. Og á meðan það í gildi þá auðvitað stöndum við okkar samkomulag og eins og borgarstjóri fór yfir þá höfum við alltaf verið tilbúin til þess að grísja skóginn í Öskjuhlíð eftir þörfum og samkvæmt í samkomulagi. Hins vegar þessi skyndilega krafa að vilja skyndilega fella mörg hundruð eða þúsundir trjáa, hún að koma svolítið flatt upp á okkur. Fyrsta krafan var 2900 tré, eins og hefur komið fram, og við erum alveg til í samtal þetta og höfum verið að sækjast eftir því. En það þarf líka að vera bara skýrt á hvaða gögnum það byggt. Það þarf að liggja fyrir hver greiði fyrir það, á hvaða tímaramma má það gerast, stenst þessi krafa stjórnsýslu, náttúruverndarsjónarmið. Ég myndi líka bara segja, jafnvel þó við myndum bara ákveða það á morgun að bara þetta yrði að gerast og að við myndum borga fyrir þetta og bara allt, þá myndi bara samt taka meira en að segja það að höggva 2900 eða 1500 tré eða hvað það er. Þannig að bara, já, svo að það sé á hreinu. Ég vil standa við þetta samkomulag, mér finnst það mikilvægt. Ég velti því stundum fyrir mér hver vegferðin í þessu máli, af því að reynslan hefur svolítið í gegnum tíðina verið þegar við erum að semja við ríkið flugvöllinn, að það erfitt að treysta á það að ríkið standi við samkomulag sem eru gerð þetta mál. Þess vegna þarf borgin að gæta réttar síns, tryggja að þetta ferli haldi áfram og mín upplifun hefur verið að svona samkomulag séu stundum gerð til þess að reyna að svæfa málið til að það gleymist, bara í þeirri von að flugvöllurinn fari kannski aldrei. Og fyrir mér kemur það ekki til greina, hann mun fara. Við sjáum það alveg að það of þröngt að honum, það of erfitt fyrir flugvöll að vera svona inn í miðri borg, við hliðina á stórri hæð og kostnaðurinn bara við það að gera hann upp þannig að hann væri virkilega ásættanlegur varaflugvöllur fyrir millilandaflug myndi hlaupa á tugum milljarða, við vitum það. Það liggur alveg fyrir. Það liggur líka fyrir að bara burtséð alveg frá áætlunarflugi og innanlandsflugi og öllu svoleiðis, þá þarf að færa æfingaflug, kennsluflug, einkaflug, þyrluflug, annað. Og það alveg samkomulag flest af þessu. Og uppbygging á slíkri aðstöðu hefur þetta bíða óþolandi lengi. Hvað sem okkur kann að finnast annað flug á vellinum og staðsendingu þess. Ef við förum líka út í þetta tiltekna mál, þá sjáum við líka að þessi áhersla á þessi tré í Öskjuhlíð svona frekar undarleg. Hættan að þessum trjám virkilega það mikil að það þurfi að loka brautinni miðað við aðstæður annar staðar? Þessi braut í dag hættulegri en aðflugið á Ísafirði eða í Vestmannaeyjum? Ég leyfi mér efast það. Það eru líka bara ótrúlega mörg atriði sem Ísafía ekki að standa sig í að viðhalda til þess að tryggja flugöryggi bara víðsvegar landið. Ég man rétt 41 atriði í nýlegri úttekt. Og þess vegna virkar þessi áhersla á trén í Öskjuhlíðinni svolítið skrítin. Það meira að segja önnur tré í kringum Reykjavíkurflugvöll sem ekki á endilega vegum Reykjavíkurborgar sem að þeim finnst ekki ástæða til að eltast við, skilst mér. Þannig að hvað vakir fyrir? Mér líður pínulítið eins og tilgangurinn með þessu sé pólitískur.
eins og markmiðið sé kannski ekki beinlínis að tryggja flugöryggi eða að ná samkomulagi, heldur bara að stilla því upp þannig að við verðum að gerast brotlegu við samkomulagi til þess að þau þurfi ekki að standa við sinn hluta af samkomulaginu. Ég veit ekki hvort það er þannig, en mér líður þannig. Og svo ef ég skil rétt þá er flugvöllurinn nú þegar á undanþágu bara yfir höfuð vegna legu Öskjuhlíðarinnar sjálfrar. Verður næsta krafa að hún verði lækkuð eða fjarlægð? Ég bara spyr. Það getur verið að sé einhver misskilningur hjá mér en ég held það. Það er líka skrítið að í þessari atrennu, þó að við höfum áður verið aðilar máls í samskiptum, þá berst erindið frá Samgöngustofu bara Ísavía þó við fáum afrit. Við erum ekki formlegur viðtakandi. Þarna er hins vegar borginni kennt ástandið en við erum þá ekki formlegur aðili máls, getum ekki krafist skýringa eða kært ákvörðunina. Þannig að þetta er formlega bara eitthvað mál milli Samgöngustofu og Ísavía en við erum þar blórabökullinn og allar fréttir málið eru hvað við séum slæmi í þessu án þess að við eigum formlega aðkomu. Er það ekki svolítið skrítið? Við höfum verið meira en til í að grísja trén í Öskjuhlíð eftir því sem þarf til að tryggja flugöryggi. Við viljum fá á hreint hver fjöldinn virkilega þurfi að vera, á hvaða tímaramma það verði að gerast, hver borgi fyrir það, hvort það sé verið að fylgja eftir stjórnsýslu. Eins og borgarstjóri sagði, þetta er borgargarður, þetta er útivistarsvæði, þetta er hverfisverndað. Við berum ábyrgð á því að þetta sé rétt gert, að við hlaupum ekki bara til svo við verum kannski bara brotleg við önnur lög eða fáum kærur úr öðrum áttum leið og einhver leggur þetta til. Það virkar á mig eins og það sé erfitt að fá samtal þetta. Lætur mér líða eins og einhverjum sé meira umhugað að stilla okkur upp sem sökudólg vegna þess að leysist ekki heldur en leysa það. Mögulega er það kannski ekki þannig, kannski er það bara afleiðing þess að Ísavía upplifir sig milli steins og sleggju í málinu og eigi erfitt með að bera kröfur Samgöngustofu til okkar og svör okkar til Samgöngustofu. Þetta er kannski bara eitthvað svoleiðis, en þá þarf bara að koma á einhver alvöru samtali málið. Ég leyfi mér að fullyrða að það séu fáir borgarfulltrúar hér inni sem að brenni heitar fyrir því að fjarlægja þennan flugvöll heldur en ég. Kannski eru þeir einn eða tveir, ég veit það ekki, en ég veit að þetta er mér hjartans mál. En meira sé ég myndi aldrei vilja stofna flugöryggi í hættu á meðan að flugvöllurinn er þarna. Og ef það er þannig að það er kýrskýrt að það verður að fella fleiri tré, þá bara verður að fella fleiri tré. En mér finnst þetta samskiptaleysi óverjandi. Mér finnst þessi svona stöðutaka í fjölmiðlum gagnvart okkur óafsakanleg. Og að stilla okkur upp sem einhvers konar sökudólg með bréfaskriftum sem við erum ekki aðili að. Ef Samgöngustofa er á því máli að hún vilji gera kröfu á okkur að fella tré, þá er þetta þannig að hún á að senda kröfu á okkur að fella tré, svo við getum þá á móti farið yfir rökstuðningin, fengið fundi með þeim rætt tímalínu og kostnað. Ég vil líka hafa það á hreinu að ef við þurfum að fella þessi 1400 eða 2900 tré, eða ég veit ekki hvað, þá hafi það verið vegna þess að við þurftum raunverulega að gera það. Þannig að þegar að borgarbúar sem eru skiljanlega reiðir yfir að missa þetta útivistarsvæði koma til mín og vilja skamma mig fyrir það, þá geti ég sagt þeim að það hafi verið vegna þess að það var raunverulega nauðsynlegt. Það hafi verið lagaleg krafa sem við gátum ekki vikið okkur undan, sem við varum búin að fullræða hvort það væri hægt að finna einhverja málamiðlun á eða stilla upp öðruvísi. Mér finnst það mjög mikilvægt. Þannig að mér finnst þetta lélegt, mér finnst þetta erfið og léleg pólitík. Við viljum finna út úr þessu. Það er allur vilji hjá okkur öllum til þess að finna út úr þessu. Mér líður ekki endilega eins og það sé vilji hjá gagnaaðilanum til þess að eiga samtal og finna lausn, en samkvæmt því sem nýjustu fréttum þá virðist Samgöngustofa hafa skilninga á okkar sjónarmiðum og ég bara fagna því og ég treysti því að við bara búum þá til þessa áætlun og bara leggjum hana fram og það verið fundið út úr þessu. En bara frábið mér þennan furðulega málflutning eins og við séum eitthvað að plotta með trjánum um að koma á flugslysum eða eitthvað, ég veit það ekki, hver ásökurinn á að vera. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Pírata, gjör svo vel. Forseti, það hefur svo sem allt verið sagt sem þarf að segja þetta mála ég tel, en þetta snýst og þetta mál snýst ekki fyrst og fremst það hver eigi að vera í samtalinu hvað eigi að fella og allt það, held að snýst auðvitað það og þetta það hvort eigi að fella tré eða fella ekki tré. Þá
þá snýst þetta að standa við okkar skuldbindingar sem við og viljum gera og höfum ætíð lýst yfir vilja til að gera, en svo líka að gæta jafnræðissjónarmiða og komast til botns í þeirri raunverulegu þörf sem liggur til staðar í þessu efni. Og það er ábyrgðar hluti og samtal hefur verið í gangi hvaða flöt þyrfti að grisja. Farið var á stað til að grisja nauðsynlegan öryggisflöt strax í haust. Málið hefur verið í vinnslu og því hefur ekki verið talin komið niðurstaða sem hægt væri að miðla í umsögn. Nú hefur málið þó verið kynnt í borgarráði þar sem það var dregið saman og svo verður stöðutakan einn dregin saman í umsögn. Og það er alveg óþarfi að gera það eitthvað tortryggilegt. Þetta hefur bara verið í eðlilegum farvegi. En stærra inngrip en það sem hefur verið viðhaft nú þegar í mikilvægan stóran skó innan borgarmarkana þarf að rökstyðja byggt á faglegum sjónarmiðum eins og nefnt hefur verið með vísan í lög, reglugerðir og öryggiskröfur og svo er það svolítið sérstakt að fara frá því að krefjast fellingar á 3000 trjám yfir að ræða aðrar stærðir, yfir að krefjast fellingar 1400 trjáa og þetta er ekki alveg skýrt og kannski ekki nægilega sannfærandi og við spyrjum kannski hvar er samhengið, við þurfum skýran rökstuðning og fagleg sjónarmið verða að liggja að baki og það eiga íbúar sannarlega skilið hið minnsta. Að ekki sé hlaupið af stað í óðagoti og 1400 eða jafnvel 3000 tré felld án þess að málið sé búið að fullkanna. Við berum ábyrgð á því að svo umfangsmikil viðbrögð séu kirfilega rökstudd. Þetta starf okkar kjarnast ekki bara í einföldum skilaboðum og opinberu karpi, ótrúlegt en satt, og kannski fjarri lagi, þeir karpa þó og blaðra oft mest sem gera stundum minnst, svo það sé líka sagt. Þetta starf snýst að reyna að tryggja ákvarðanir séu réttmætar og faglegar. Og þessi forsaga og aðdragandi hefur einungis snúið að því að fullkanna þetta mál, að viðhafa fagleg vinnubrögð, leið og brugðist var við þegar kemur að halda brýnasta öryggisfletinum hreinum. Og það hefur, eins og áður sagði, verið gert. Þannig þetta hefur ekkert strandað eða staðnað, tré hafa verið felld, málið hefur verið á könnunarstigi og algjör óþarf að tortryggja það eitthvað sérstaklega. Og kerfið vinnur jú óháð okkar aðkomu í okkar umboði. Og þegar bréf koma þá taka þau gjarnan við og taka samtölin sem var gert í þessu máli og það er bara eðlileg og skilvirk stjórnsýsla. Það má tala undirskriftarlista fram og tilbaka og reyna að gera þetta mála einhverju deilumáli flugvöllin fram og tilbaka og ég get svo sem skilja þessum flokkum í hag að reyna að hleypa þessu máli upp og reyna að teyma það í þann deilufarveg. En þetta mál snýst hreinlega ekki það nema þá að því leyti að þetta afhjúpar þar sem við svo sem vissum að það hentar kannski ekkert sérstaklega vel að hafa flugvöll inn í okkar góðu borg. Ekki bara er mikið ónæði af flugvellinum sem kvartað er mikið yfir, heldur er þarna að ræða mikilvæg gæði sem skipta borgarbúa miklu máli sem geta mögulega ekki verið til staðar þannig að flugöryggi sé tryggt. Og þá segi ég gott og vel, sé það niðurstaðan, enda viljum við standa við gerða samninga og við viljum sannarlega fylgja lögum. En það er samt algjör synd. Borgarfulltrúi lokið mál sínu til máls tekur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Já, ágæti forseti, Reykjavíkurborg skuldbatt sig fyrir 10 árum að halda trjám í öskuhlíðinni í skefjum og fella eftir þörfum. Og það að maður þurfa að standa hér aftur og aftur af því viðbrögð borgarinnar eru sífellt þau að deilum hversu umfangsmiklar þessar grisjanir eiga að vera og hvað felist í þessu samkomulagi og geti bara eitthvað með engum hætti brugðist almennilega við þegar það kemur beinum að fella meiri tré en ætlað var vegna þess að kannski óvart uxuðu hraðar en áætlað var. Það er bara óboðlegt, finnst mér,
og það sama hvort það sé ófrávíkjanlegur OCS-flötur eða ekki ófrávíkjanlegur VAFF-SS-flötur. Ég get bara fullyrt það hér að Isavia leikur sér ekki af því að biðja borginu að fella tré. Það leikur sér enginn að því. Það er ekki eitthvað sem að einhverju stofnun, þú veist, það er bara frekar alþekkt að fólk hefur ekki gaman að eiga samskipti við borgina. Þú veist, hvort sem þessi umboðsmaður Alþingis eða Isavia. Allavega. Svo þegar Isavia kallar eftir fellingu þessar 2900 trjá í Öskjuhlíð, þá voru þeir ekkert að fara í fleipur með það að það væri að ræða 1200 tré sem væru þegar orðin allt of há og restin væri tré sem væru við það að verða of há eða væru að vaksa það hratt að það væri líklegt að það myndi fara að ske á næstu árum. Og líkt og allir gáttu glögglega vondi lesið af skýringarmynd borgarstjóra muninn á þessum flötum og hvað þeir þýddu. Isavia var að greina vaxtarhraða þessa blessuðu trjáa. Það er sem að fletinni snúast En hér er fólk ítrekað að reyna að mála upp á mynd að Isavia hafi verið tvísaga þegar þeir eru bara að reyna að sýna nauðsynlega fyrirhyggju og taka tillit til langs vinnslutíma borgarinnar í þessum efnum og hafa yfirleitt gert. En núna eru líka 2 ár liðin og eins og hefur komið fram erum við ekki lengur að tala hvað 1200 trélágmarki, þessi tala er að bætast í þessa tölu eðlilega eins og Isavia sá fyrir að myndi gerast. En til marks um það hver margsaga svör borgarinnar hafa verið í þessum efnum að þá strax í kjölfar þess að Isavia kom með þessa beiðni þá var sett færsla á vef borgarinnar að það yrði ekki fallist á kröfunar án skipulagsbreytinga og umfangsmikils samráðs og hvað nú var. Og svo núna er bara þuldar upp nýjar og nýjar ástæður en niðurstaðan er alltaf svo sama. Þú veist, flugöryggi er bara aukaatriði hér í þessi borgarstjórnarsal. Af því það er kýrskýrt að það þurfi að fella þessi tré. Það eru 2 stofnanir búin að benda á það og það er búið að loka flugbraut vegna þess að það er ekki búið að fella þessi tré. Og með leyfi forseta þá lesi ég hérna eftir Björn Ásbjörnsson sem er flugmaður í öryggisnefnd félags íslenskra atvinnuflugmanna og hann segir þessi tré sem þarna voru nota bene gróðursett af starfsmönnum flugmálastjórnar fyrir fjölda ára eru búin að vaxa upp í aðflugsflutin inn á Reykjavíkurflugvöll. Aðflugið er orðið brattar en eðlilegt getur talist sem er sem sagt 3 gráður en er núna komið upp í 4,45 gráður og er á mörkum þess að geta talist eðlilegt aðflug. Og mér finnst þess að svolítið magnað þegar einn borgarfulltrúi hér var að taka samanburð á fluginu til Ísafjarðar eða Vestmannaeyja. Er það markmiðið? Er það markmiðið að aðflugið sé svo slæmt að Reykjavíkurflugvelli að það sé á pari við það sem við teljum vera óboðlegt í almennu tali? Allavega. Jú, staðsetning innanlandsflugvallar er kannski pólitískt mál og örugglega bara mjög pólitískt mál eins og margir borgarfulltrúar meðlundars hafa hér nefnt. En að menn leyfi sér að gera flugöryggi að pólitísku máli og tala um það með þeim hætti hér í dag að barátta sjálfstæðismanna fyrir því að borgin sé ekki að fórna flugöryggi fólks sé bara einhver pólitískur áróður staðsetningu flugvallar, mér bara hreinlega braskrar þetta. Það er bara fyrir neðan allar hellur að tala svona. Þú veist, er heiftin hér virkilega það mikil í garð þessa flugvallar að umræðan sé ekki á hærra stigi? Er siðferðiskenndin bara þarna? Af því að staðsetning flugvallarins er ekki hér til umræðu, heldur bara brýn þörf að tryggja flugöryggi flugvallarins. Og þrátt fyrir að vera spurður nú í tvígang af sjálfum mér, að þá hefur borgarstjóri ekki fengist þess að svara því hvenær þessi tré eiga að falla, en það er kannski vona áætlun í mars. Við getum huggað okkur öll í það. Og mig langar núna að lesa yfirlýsingu miðstöðvar sjúkraflugs á Íslandi sem var send okkur öllum hérna rétt í þessu vegna lokunar flugbrauta á Reykjavíkurflugvelli og hefst svo lestur með leyfi forseta. Þann 10. janúar síðastliðinn var tilkynntu vel að takmarkanir á flugumferð Reykjavíkurflugvöll. Sú takmörkun er fólgin í lokun 2 flugbrauta í myrkri vegna áhrifa trjágróðurs á aðflugs og brottflugsfléttir umrædda flugvalla. Miðstöð sjúkraflugs á Íslandi lýsir við þungum áhyggjum vegna þessara takmarkana, enda er óheft aðgengi sjúkraflugvéla að Reykjavíkurflugvelli í mörgum tilfellum lífsnauðsynlegt fyrir veika og slasaða af stærstum hluta landsins. Á hverju ári eru fluttir 950 til 1000 sjúklingar með sjúkraflugi, þar af 630 til 650 til Reykjavíkur og í 45% tilfella að ræða sjúklinga sem þurfa nauðsynlega að komast í bráðaþjónustu á Landspítala háskólasjúkrahúsi
Þar með talið sjúklingar sem þurfa að komast í tímaháð inngrip, sem sagt vegna bráðra kransæðaþenginga, heilablóðfalla og háorku áverka. Og í slíkum tilfellum ástand sjúklinga með þeim hætti að lengdur flutningstími sem myndi hljótast vegna flutnings frá Keflavíkurflugvelli getur dregið verulega úr lífslíkum eða batahorfum viðkomandi. Ég ætla aðeins að stoppa upp lesturinn, því ég ætla að segja að það er það sem við erum að tala hér. Lesturinn hefst aftur. Í þeim tilfellum sem ekki teljast bráð er ljóst að umræddar takmarkanir á notkun Reykjavíkurflugvallar munu hafa verulega hamlandi áhrif á aðgengi sjúklinga af landsbyggðinni að heilbrigðisþjónustu og fráflæði sjúklinga frá Landspítala. Gögn starfsemi sjúkraflugs árið 2024 sýna að AMK 50% sjúkrafluga Reykjavíkurflugvöll eiga sér stað í myrkri og það er að vera umtalsverður hluti þær flugbrautir sem nú hefur verið lokað. Það er því ljóst að lokanir umræddra flugbrauta munu hafa áhrif á batahorfur og lífslíkur tuga sjúklingra ár hvert og eru á skjön við lög jafnan aðgang að heilbrigðisþjónustu. Lestur lokið. Og menn tala hér það að það sé gott að hlaupa ekki upp til hand og fóta. Já, ég veistu hvað, þið getið bara sagt þetta við sjúklingana. Þeir eru örugglega mjög þakklátir fyrir það. Að hér hafi ekki verið hlaup upp til hand og fóta og beðið í fjölmörg ár vegna þess að það þurfti að fara í einhver áætlunargerðir og ég veit ekki hvað og hvað. Þeir eru örugglega bara mjög sáttir ef þeir geta talað. Og af því að borgarfulltrúi meirihlutans hér var að tala það að það hafi bara verið eitt atvik sem hafi verið tilgreint vegna þéttingar við flugvöllin, eitt atvik sérstaklega. Ég get alveg útskýrt það því ég spurði þá sem að sinna neyðarfluginu á sínum tíma hver áhrifin hafa verið af þéttingunni við Reykjavíkurflugvöll. Og jú, það er kannski bara eitt formlega tilkynnt atvik þar sem að flug í lofti stóð tæpt. En það er vegna þess að menn hætta sér ekki lengur í sama mæli að leggja stað eftir fólki sem að banka á dýr dauðans. Þeir hafa mun ofta þurft að velja það að fórna ekki sínu lífi til þess að sækja annað. Höfum það bara á hreinu. Og hvað var að trjágróður í Öskjuhlíðinni, þá vil ég bara segja eitt. Hér nú eins og allir vita ég mjög hlynnt miklum trjágróði og hefur margsins talað fyrir því að fjölga görðum og planta fleiri trjám. Grisjun trjágarða er eðlileg. Að endurnýja tré í trjágörðum og í trjáskógum er líka eðlileg. Það er bara eitthvað sem margsins gert. Borgin hefur örugglega átt að vera að gera eða er ekki að gera, ég veit það ekki. En allavega, það að láta eins og það eigi ekki að planta öðrum trjám þarna og þau mun ekki líka vaksa er alveg svolítið skrítið tal, finnst mér. Mér finnst það bara mjög skrítið og mér finnst líka svolítið skrítið að vera að tala það að þetta sé nú vegna rosalega mikið kostnaðar og svo framvegis. Aftur hver er kostnaðar við mannslífi í fyrsta lagi og í öðru lagi þetta eru tré sem við fengum gefins frá öðru fólki. Þannig að Reykjavíkurborg hefur ekki borið mikið kostnað á þessum trjám til að byrja með. Allavega, ég vona það innilega að borgarfulltrúar hér geti lagt hatur sitt á staðsetningu Reykjavíkurflugvallar til hliðar og gert það sem þeirra valdi stendur til þess að tryggja það að þessi sjúklingar, þessi mannslíf, þessi 15% þeirra sem veikjast lífshættulega á nætunar í öðrum landshlutum, að þeir eigi að minnstakosti góðan séns á því að ná bata. Af því það er það sem þetta mál snýst um. Höfum það á hreinu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið málsins. 3 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það er Dóra Björk Guðjónsdóttir, Hjálmar Sveinsson og Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Dóra Björk, gjörðu svo vel. Forseti, flugöryggi er ekki aukaatriði hér í þessum sal. Það sem borgarfulltrúnum finnst málið skiptir í raun ekki máli, fagleg sjónarmið skipta máli, það er það sem við höfum farið fram á. Að borgarfulltrúnum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur sé svo innilega Öskjuhlíðina að hann krefist ekki faglegra stjórnsýslu við fellingu fleiri þúsunda trjáa verður borgarfulltrúnum að eiga við sjálfan sig. Staðsetning innanlandsflugvallar er pólitískt mál en þetta mál snýst ekki það pólitíska mál. Það er ekki ágreiningur að tryggja flugöryggi og það er ekki ágreiningur að tryggja lífslíkur. Borgarfulltrúnum að þvæla máli, reyna að skapa ólgu og ala á sundrungu í örvæntingar fullri þörf fyrir athygli. Ég afþakka það í þágu lýðræðisins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari. Heldur betur. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel.
Hvað finnst borgarfulltrúnum, ágæti forseti, hvað finnst borgarfulltrúnum mannslíf vera marga trjá virði? Borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni. Er ég að skilja borgarfulltrúin og Dóru Björt rétt? Gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúin er ítrekað að þvæla málið, reyna að skapa ólgu og ala á sundrungu á smekklausan hátt og ég afþakka það. Borgarfulltrúin lokið við að veita andsvari öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni Ragnhildur og forseti brýnir það að í loka andsvari getur maður ekki komið með spurningu. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, ég ætla bara að svara þessu þannig að smekklausan, já, ef ekki bara leyfa þeim sem að þurfa að ferðast þessa flugbrautin geta það ekki bara ákveða það. Takk fyrir. Takk fyrir það og þá höldum við áfram í andsvörum og þá er það Hjálmar Sveinsson sem veitir andsvar. Gjörðu svo vel. Þetta var, ég minnst það bara mjög lágkúrulegur málflutningur að saka okkur sem að höfum verið þeirra skoðunar mjög lengi að flugvöllur ætti að vera einhvers staðar annars staðar en í miðborg Reykjavíkur, að við hötum flugvöllin, þetta eru svo fáfengileg orð, eða að saka okkur að okkur standi á sama með mannslíf og í sambandi við þetta sem kom fram þarna áðan að þá minn ég á það að hann Ófeigur Þorgeirsson sem var lengi yfirlæknir á bráðadeild hefur oftar en einu sinni og oftar en tvisvar lýsti yfir að það skipti ekki öllu máli að flugvöllurinn sé við spítalann. Það sem skipti öllu máli er að læknir komist til sjúklings þar sem hann liggur og stabilisera hann, hvort sem að það er á Ísafirði eða Akureyri. Og nota bene sjúkraflugvél þarf öllum líkindum fyrst að fljúga milli landsluta áður en hann kemur til Reykjavíkur og það þarf þá að vera hægt að lenda þar. Þannig að þetta var afskaplega ósmekklegur málflutningur og hjálpar engum, held ég, alls engum. Allra síst borgarfulltrúnum sjálfum. Borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Talandi lágkúrulegt, mér finnst það alltaf svolítið magna ágæti forseti þegar að vera að vitna hérna í fólk sem í fyrsta lagi getur ekki leiðrétt ruglið sem að vera að hafa eftir þeim. Það er ekki að tala það að hann hafi ekki eflaust bent á einhver atriði í þessum máli, heldur það að mér þykir líklegt að hér sé verið að taka mikið úr samhengi það sem hann hefur sagt til þess að haga því sem að málflutningur Hjálmar borgarfulltrúi, sem man ekki hvers son er núna, þannig sem hann vil haga sinni málflutningi. En aftur, jú, það er örugglega ágætt að hafa lækni nálagt manni sem að flýgur hingað vegna veikinda sinna, en ætlar borgarfulltrúi núna að halda því fram að hér séu margar bráðamóttökur eða margar aðstöður á pari við Landspítalann út allt land? Eða ætlar að segja sér það að við séum bara búin að byggja upp ákveðna aðstöðu fyrir fólk sem eru ákveðni bráðri lífsnauðsynlegri hættu, nákvæmlega þar sem hún er, og ætli það sé ástæðan fyrir okkur það er þyrluflug þangað? Ég held það. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, þetta var undarlegt og því miður dæmigert svar. Yfirlæknir bráðamóttökunnar hefur nefnilega sagt það skiptir ekki öllu máli að hafa flugvöll við Landspítalann. Það sem skiptir öllu máli er að læknir komi til hins sjúka sem fyrst. Það er það sem skiptir máli. Forseti óskar eftir hljóði í salinn, en ég gerir ráð fyrir því að forseti gerir ráð fyrir því að borgarfulltrúin vilji svara með andsvari og það er sjálfsagt mál. Gjörðu svo vel, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, aftur hér er borgarfulltrúin að hafa eftir að frænda mínum eitthvað sem frænda mínu bara einfaldlega ekki til staðar til þess að svara, hvort það er rétt eða rangt. Það er bara frekar ósmekklegt, en það hefur þannig, vægast sagt. Fyrir utan það að ég held að því miður að þá til marks þetta hvað hann er að fara rangt með mál borgarfulltrúin hér, að þá er það auðvitað þannig að þegar einhver einstaklingur lendir hérna með kannski bráðan heilatappa eða eitthvað álíka og þarf að fara hratt í þræðingu á bráðamóttöku, að þá skiptir það ekki máli hvort það sé endilega læknir sem er bara strax við hliðina á honum sem tekur á mótum, þá skiptir mestu máli að honum sé komið sem hraðast á spítalann. Þú veist, þetta er bara rosa skrítið að taka svona samhengi þar sem að maður sem er ekki hér á þessu svæði getur varið sig með, hafa ykkur orð eftir honum, tekin úr samhengi
Og til þess að reyna að tala eins og það sé ekki nauðsynlegt að hafa fólk nálægt bráðamóttökunni. Eða bara nálægt öllum tækjabúnaði sem að Landspítalinn hefur að bjóða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, það ekki hægt að meta mannslíf með fjölda trjáa. Það þessi umræða komin út einhvern skrítinn stað. Mér langar bara að benda á það að daginn eftir að Samgöngustofa sendi bréf til Isavia 10. janúar sendi ég bréf á Samgöngustofu og spurði í stuttu máli get ég fengið erindi, getum við í borginni fengið skýrt erindi frá ykkur það hvað á að gera og rökstuðning fyrir því. Okkur barst svar 17. janúar, viku síðar og það lagt upp með það og við erum beðin það að gera áætlun það hvernig trén verði felld og það talið fullnægjandi að það verði þessar áætlun verði skila 21. mars. Nú veit ég ekki hvort að það að við segjum frá því að við séum tilbúin að gera svona áætlun verði til þess að þau geti opnað þessa flugbraut eða ekki. En þetta brýna erindi sem Samgöngustofa og tímaraminn sem þau stilla upp. Mér finnst bara aðalatriðið að við vinnum þetta hratt og vel, en mér finnst umræðan vera komin á dálítið skrítinn stað þegar við erum að tala þetta á þessum nótum eins og borgarfulltrúarnir voru hér að gera rétt á. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég þessar nótur sem ég búin að vera að tala á eru þær nótur sem miðstöð sjúkraflugs á Íslandi búin að tala um. Þannig að það alveg ótrúlegt að setja mig í þann búning að ég sé eitthvað algjörlega aðslæmi að vera að benda á augljósa ástæðu þess að þetta skiptir máli. Og þetta bara nákvæmlega sömu nótur og nákvæmlega sömu áhyggjur og fagfólkið í þessum bransa að reyna að benda og vekja athygli á hérna í þessu. Það nótunar sem ég á, höfum þá hreinu. Og númer 2, aftur, það ekki búið að fella þessi tré sem þarf að fella til þess að sé hægt að opna þessa flugbraut. Hvort sem að þessu 1200 eða 900. Það sem ég að kalla hér eftir að fólk fari í það strax að finna leið til þess að fella allavega það lágmarksfjölda trjáa til að byrja með til þess að sé hægt að opna þessa flugbrautir. Vegna þess að mér finnst það siðferðislega nauðsynlegt að gera það og siðferðislega rangt að gera það ekki. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar öðru sinni, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, í september feldum við þau tré sem fór upp í OCS-flötinn. Leið og við fengum nýja tölur. Í desember sögðum við verum til í að fella þau tré sem að fara upp í samkvæmt nýju mælingunni. Við höfum bara gert allt sem við höfum verið beðin og þetta venjulega verklag, við höfum bara fylgt því. Nýtt verklag, við höfum óskað eftir rökstuðningi fyrir því og Samgöngustofa hefur gefið þau tilmæli til okkar að gera áætlun það hvernig við fellum trén varðandi þennan VFSS-flöt. Málið bara í eðlilegum farvegi. Ég fékk líka þetta bréf frá miðstöð sjúkraflugs og búinn að svara því. Við tökum þetta bara mjög alvarlega. Sjúkraflug algjört lykilatriði þegar kemur að rekstri flugvallarins og við gerum allt sem við getum til þess að tryggja að það sé óraskað. Það alveg klárt. Þannig að við höfum lýst því, við erum tilbúin að fella þau tré sem að fara upp í þennan OCS-flöt og þau sem að skaga upp í hann fyrir séð að fara upp í hann og svo þurfum við að vinna málið áfram. Það bara engin ágreiningur þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarinu sinni og þá andsvarinu lokið eða þá svarar andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Ég vil bara brýna aftur ágæti forseti að það sem ég hér að leggja áherslu á og reyna að ávarpa hvað sérstaklega með að lesa upp bréf yfirlýsingu miðstöðvar sjúkraflugs á Íslandi það að þetta mál þolir ekki frekari seinagang. Líkt og fagmennir benda á og þeir eru búin að tilgreina ástæður þess að þetta mál þolir ekki frekari seinagang.
Ég bara alveg skil það mjög vel að það þurfa að gera áætlanir hvað að fella mörg tré. Það hefði bara þurft að gera þessar áætlanir fyrir 2 árum eða minnstakosti ári síðan. Við erum komin á þann stað núna að það er búið að loka þessum flugbrautum á þessum tíma og það þykir mér allra nauðsynlegasta mál að það sé farið strax í það sem þarf að gera, ekki mars, ekki apríl, ekki á næsta ári, heldur núna til þess að fá þessum brautum, til þess að fá að opna þessar brautir aftur. Borgarfulltrúnum er lokið við að svara andsvaraður sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokk fólksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú að hafa þetta bara stutt, enda mér finnst bara ykkur að segja ómikil tími hafa farið í þessa umræðu. Það er greinilega heilmikið búið að spekulera og spá og rannsaka og komnar ákveðnar niðurstöður eitt og annað. Þetta varðar alls ekki flugvöllinn finnst mér núna, enda er hann bara ekkert á leiðinni í burtu neitt á næstunni, þó svo að sannarlega má taka undir þau sjónarmið að ef það fyndist betri eða jafn góður og betri staður fyrir hann, þá væri alveg ljúft og gott að flytja hann og fá þetta svæði undir íbúabyggð, en það er bara, við erum ekki komin þangað ennþá. Núna lítur svo út að þetta vandamál og þessi beiðni, þessi krafa Isavia, að hún er komin til þess að vera og ég sé ekki fyrir mér að þetta mál hverfi. Þó svo við hunsum það hvað við gerum að þá held ég heldur ekki að það sé hægt að rekja þetta til einhvers frekjugangs hjá Isavia eða bara einhverja svona stæla eða hvað það er. Það er auðvitað ríka ástæða þarna baki en ella væri Isavia ekki að stúsast í þessu. Ég held að borgin verði að bara una þessu og fara út í þessa framkvæmd. Þetta er auðvitað gríðarlegt verkefni. Þarna erum að ræða ansi mikið að trjám. En í staðinn fyrir þessi tré er líka hægt að planta öðrum tegundum sem að gætu bara betra átt heima þarna. Gróðri sem að verður ekki svona hátt, vex ekki svona hátt upp, heldur þá meira til hliðan og betra þannig að móta það og eiga við það og það getur orðið bara mjög fallegt og auðvitað er þetta mikil vinna en við erum líka með fullt af fólki sem eru örugglega tilbúið til að takast á þetta verkefni svo ekki sé nú bara minnst á vinnuskólan og sumarstarf úlingana þegar að það kemur og þá hafa nú margir úr þeim hóp ekki fengið alla þá vinnu sem þau myndi vilja vinna að sumri til, þannig að þetta verður ekki vandamál og getur komið bara mjög margt gott út úr þessu. Ég vona að það verði ekki svona verið að eyða mikið meiri tíma í þetta mál hérna í framtíðinni því að tími er jú peningar og borgin hefur bara margt annað að hugsa og margt annað að ræða heldur en akkurat þetta. Auðvitað að sjálfsögðu eru við öll sammála að flugöryggi er númer 1 og það myndi held ég enginn láta sér detta í huga að vilja setja eitthvað slíkt í einhver áhættu fyrir trjágróður þó að sé mörg tré. En ég bara legg til að það verði alls ekki svona farið inn frekar í þrákelkni í þessu máli eða þrjósku eða þurfa að fara að rannsaka meira og kosta meira í þetta, rífast meira þetta. Heldur eins og kom fram hjá borgarstjóra og ég skildi hann að þá bara gerir borgin það sem hún þarf að gera. Og þetta er ekkert nýkomið til, það er náttúrulega bara mjög góð rök hann að baki og þó það séu líka rök fyrir hina, þetta sé mögulega ekki nauðsynlegt að þá viljum við kannski ekki vera þeim megin því að við viljum ekki taka heldur neinar áhættur. Þannig að ég vona að þetta ekki eftir að taka mikið meiri tíma inn í borgarstjórn og frekar fara að ræða bara ótal margt annað sem er brýnt í borginni að huga að borgarbúum og öðrum alvarlegri málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og það er rétt athugað hjá borgarfulltrúunum að umræðan þetta mál hefur nú tekið dálítinn tíma. Forseti mun því loka mælendaskrá eftir að borgarfulltrúi hefur lokið sinni ræðu.
Þá það Skúli Helgason, borgarfulltrúi Samfylkingar, sem tekur til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka umræðuna. Það alltaf fróðlegt að taka samtali hér í borgarstjórn Reykjavíkurflugvöll og afleiti mál, en að þessu sinni hlýtur maður að koma hér upp og gera athugasemdir við þá kröfu sem hefur komið frá Isavia að fellt verði á bilinu 1400 til 2900 tré í Öskjuhlíð. Höfum hugfast að þarna að ræða einn elsta samfellda skóg í Reykjavík og sérfræðingar borgarinnar hafa bent á að krafan nái að lágmarki til helmings elsta og hæsta skógarins í Öskjuhlíð og þriðjungs samfelld skógar þar í heildinni. Ljóst að krafan varðar stórt svæði og skóg sem nýtur hverfisverndar í deiliskipulagi og svæðis í Öskjuhlíð sem nýtur sömuleiðis verndar sem borgargarður í aðalskipulaginu, auk þess sem Öskjuhlíðin á náttúruminjaskrá. Slíka aðgerð að fella stóran hluta skógarins í Öskjuhlíð væri auðvitað ekkert smáræðis inngrip í borginni, atlaga að perlu í borgarlandinu sem að bætir lífsgæði fjölda fólks, borgarbúa sem annarra og mikilvægur hluti af ásýnd borgarinnar. Ég legg því mikla áherslu á það. Það nauðsynlegt að sýna meðalhóf og samstarfsvilja þegar kemur að máli sem þessu, þar sem að stangast á mismunandi sjónarmið flugrekstur, flugöryggi, umhverfisvernd og lífsgæði borgarbúa. Ég minni líka á að inn í umræðum flugvöllinn á undanförnum mánuðum hafa bæst sjónarmið frá frjálsu félagasamtökunum Hljóðmörk sem hafa vakið athygli á því að það sé mikil óþarfa flugumferð völlinn frá þyrluflugi, frá kennslu- og æfingaflugi og einkaþotum sem að veldur borgarbúum fjölmörgum miklu ónæði og óþægindum í formi hávaða, loftmengunar og svo framvegis. Það full ástæða til þess að fagna þeirra sjónarmiðum og framtaki og ég tek heils hugar undir þeirra sjónarmiðum að gott fyrsta skref væri að losna við óþarfa flugumferð völlinn hvað sem líður stóra málinu framtíð innanlands og sjúkraflugs á Reykjavíkurflugvelli. Auðvitað mikilvægt að tryggja flugöryggi og vitanlega nær allir sammála það að byrja þarf á því að finna nýtt flugvallarstæði áður en Reykjavíkurflugvöllur víkur. En hin nýja krafa stórfellda trjáfellingu hins dýrmæta skógar í Öskjuhlíð einfaldlega ekki í neinu samræmi við þær kröfur sem hafa verið gerðar á undanförnum árum og verður að teljast illa rökstudd. Eins og við þekkjum þá hefur umræðan Reykjavíkurflugvöll allt of lengi verið í hjólförum pólitísks skotgrafa hernaðar. Það eru nú tæp 24 ár, hvorki meira né minna liðin síðan að borgarbúar greiddu atkvæði framtíð flugvallarins. Þar sem að naumur meirihluti greiddi atkvæði með flutningi á annan stað, en síðan hafa menn ítrekað og í mörgum atriðum skoðað ýmsar aðrar staðsetningar fyrir völl í nágrenni höfuðborgarinnar en ekki ná niðurstöðu. Það í mínum huga eitt stærsta framfaraskref fyrir borgarbúa sem völ á ef að við finnum nýtt flugvallarstæði í nágrenni borgarinnar. Það myndi losa gríðarlegt landflæmi fyrir blómlega íbúabyggð í Östmýrinni, nánar tiltekið tæplega 140 hektara eða 1400.000 fermetra, hvorki meira en minna, sem að myndi heldur betur mæta brýnni þörf þúsunda borgarbúa, ekki síst ungs fólks fyrir húsnæði í hjarta borgarinnar. Í aðalskipulagi Reykjavíkur 2001-2024 var miðað við að flugvöllur yrði fluttur úr Vatnsmýrinni eftir 2024. Það gerðist auðvitað ekki og langt í að við fáum niðurstöðu í það mál, hvernig sem mál þróast, en í því aðalskipulagi var gert ráð fyrir að þar verði byggðar að lágmarki 5.400 íbúðir og jafnvel allt að 7.000 íbúðir fyrir 15 til 20.000 manns. Engin ein aðgerð myndi gera meira fyrir húsnæðisuppbygging í borginni en að við næðum saman nýtt flugvallarstæði og næðum að losa landið í Vatnsmýrinni fyrir íbúðir til þess að efla húsnæðisöryggi borgarbúa hér í borgin okkar. Nú ný ríkisstjórn sest að völdum og ég leyfi mér að gera mér vonir það að meiri hreyfing komist á þessi mál á komandi misserum heldur en það sem af öldinni. Þar sem vilji, þar vegur og við eigum að einbeita okkur að því að finna ásættanlega lausn sem tryggir sátt framtíð innanlandsflugsins og sjúkraflugsins á höfuðborgarsvæðinu eða í næsta nágrenni. Lausn sem nýtir líka eitt besta tækifæri sem við eigum til þess að byggja upp blómlega íbúðabyggð í hjarta borgarinnar. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og forseti ítrekar að nú hef ég lokað fyrir mælendaskrá í þessu máli.
Þá komið að borgarfulltrúanum Magneu Gnó Jóhannsdóttir, borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ræðum við enn og aftur Reykjavíkurflugvöll sem kannski sjálfur sér ótrúlegt í ljósi þess að hann gildir samkomulag sem við höfum skrifað undir og ætlum að efna. Það dylst enginn að ég mikill stuðningsmaður þessa flugvallar og veru hans í Vatnsmýrinni, að minnsta kosti þar til að annar staður sem betri eða jafn góður finnst. Flugvöllurinn hefur tvennt lykilhlutverk, þar annars vegar miðstöð almenningssamgangna til Reykjavíkurborgar og hér hefur byggst upp mikil þjónusta fyrir landsmönnum allt land og við erum höfuðborg og okkur ber að tryggja að hér séu greiðar samgöngur til og frá borginni. Og svo gegnir hann líka mikilvægu öryggishlutverki, hér kemur sjúkraflug og hann í nálægð við Landspítalann sem mikilvægt að tryggja. Og við erum hérna þá líka að tala líf og fólks. Eins og ég kom inn á samningur rekstur flugvallarins í gildi og þar kveðið á að tryggja rekstraröryggi flugvallarins þar til að nýr staður fyrir flugvöllin finnst, nýr sem þá jafn góður eða betri. Og ef við erum alveg niður á jörðinni þá vitum við það að flugvöllurinn fer ekki í bráð. Það tekur tíma að finna nýjan stað og það tekur tíma að byggja flugvöll. Því mikilvægt að tryggja rekstraröryggi þessa flugvallar og ef það kemur til þess að það þurfi að fella tré, þá verðum við að gera það. En þetta auðvitað úrlausnarefni sem þarf að huga að og tryggja vandaða stjórnsýslu, en fyrst og fremst mikilvægt að flugöryggi sé ekki ógnað. Ég tel að það sé hægt að fara í mótvægisaðgerðir til þess að byggja upp öskjuhlíðina ef það þarf að fella þessi tré. Það hlýtur að vera hægt að byggja þar fallegt útivistarsvæði með lágreistum trjám og ég reiknaði svona stuttlega ef þetta 1400 tré þá þetta sirka jafn margir og í hverjum grunnskólaárgangi í Reykjavíkurborg og það væri kannski hægt að fara í eitthvað skemmtilegt verkefni, menntunarverkefni sem felst í því að kenna börnum skógrækt og landgræðslu. Og ég hef almennt talað mér jákvæðni og lausnað með nálgun í hlutum. Ég trúi ekki öðru en að við getum fundið hér lausna þessu máli án þess að fara í mikla deilir það. Hér mikilvægt að tryggja rekstraröryggi flugvallarins en líka tryggja það að öskjuhlíðin haldist sem fallegt útivistarsvæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi Framsóknarflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, kæru borgarfulltrúar, við erum að ræða flugvöllinn, núna örugglega í 10. eða 15. sinn og út frá öðrum vinkli, en ég vil kannski byrja á því að bera mig sakir. Ég var sakaður hérna að vera fjandsamur gagnvart flugvöllunum. Ég held að góðvinur minn, hann Kjartan Magnússon, viti það alveg og að ég mikill stuðningsmaður þessa flugvallar. Og það særir bara eiginlega mitt hjarta að hann skuli nota svona orðalag, ef ég á að vera alveg hreinskilinn. En hvað sem því líður, við höfum rætt það margoft hér með Reykjavíkurflugvöll og framtíðarveru hans og staðsetningu og það eiga allir að vita hér inni að Framsókn og mín skoðun sú að flugvöllurinn öruggur þar sem hann í dag. Tilvera hans tryggð allan einhver ókomin ár, þangað til að önnur staðsetning liggur fyrir. Þetta alveg kýrskýrt. Þetta samkomulag var náð hjá fyrrverandi innviðaráðuneyta og borgin á sínum tíma. En ég verð að taka undir þau sjónarmið að náttúrulega í þessu samkomulagi fólst að tryggja bæði flugöryggi og rekstur flugvallarins. Og nú komin upp sú staða að flugöryggi ógnað og þá þarf að bregðast við. Því að þessi flugvöllur, hann sinnir gríðarlega miklu hlutverki fyrir sjúkraflug, fyrir
almenningssamgöngur út á land og það þarf að tryggja það. Þannig að ef að það þarf að ráðast í grisjun, þá það bara niðurstaðan til þess að tryggja flugöryggi flugvallarins. Og miðað við það sem ég hef heyrt frá borgarstjóra, þá treysti ég að sá farvegur bara í góðum höndum, en ég vil brýna að það verði leyst sem allra fyrst. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og lokar þá þessari umræðu í dag. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að sé kannski óþarf að vera lengi að þessa umræða mikið. Ég vil þó segja að við finnum að sjálfsögðu til ábyrgðar þegar kemur að þessum þáttum sem snúa að sjúkraflugi. Það náttúrulega aðalatriðið. Áætlunarflug eitt, við vitum það að aðstæður á flugvöllum að land allt eru ólíkar og það mikið af flugfærin sem falla niður á Ísafirði og Akureyri og Egilsstöðum bara vegna veðurs og aðstæðna og kemur kannski umhverfi flugvallanna minna við, annað en bara fjöll og þannig aðstæður. Þannig að sjúkraflugið eitthvað sem við verðum að passa upp á og þess vegna skiptir máli að vinna hratt. Við höfum aðeins verið að ræða það ferli málsins. Ég held bara að gögnin sem við erum með í höndunum í dag sýni það að það var mikilvægt að anda aðeins í kviðinn og óska eftir nánari gögnum, nýjum mælingum, líka lagalegum sjónarmiðum. Hvernig getum við staðið rétt að málum? Það ekki gott ef við fáum kæru frá Umhverfisstofnun eða einhverjum hagaðilum í borginni ef við fellum trén án heimilda. Þetta bara, við verðum að vinna málin þannig og þótt það sé brýnt að ráðast í þetta hratt, þá þurfum við að gæta þessu af því að kærur geta tafið úrlausn mála líka eins og við þekkjum. Þannig að ég held að sé rétt að leyfa borgarráði að fylgjast vel með hvernig þessu máli vindur fram. Við ræddum þetta í borgarráði núna fyrir viku síðan, eða í síðustu viku og ég held að sé fínt að við upplýsum bara vel það hvernig samskiptin verða og vonandi finnum við farsæla lausn. Ég veit alveg og ég heyri það á málflutningi sjálfstæðismanna og annarra sem hafa tekið þátt í þessari umræðu að vita það allir að það ekkert hægt að rjúfa bara 5 hektara skarð í Öskjuhlíð án þess að vanda sig við þá ákvörðun. Eðlilega. En í trausti þess að stjórnsýslan í þessu máli verði vönduð, þá munum við finna góða lausn. Við verðum að sýna meðalhóf, það bara rannsóknarregla og meðalhófsregla í stjórnsýslunni og Samgöngustofa og Ísafía þurfa að hlíta þeim reglum stjórnsýsluréttarins alveg eins og við og það bara ágætis samtal þetta mál núna og ég legg til að við tökum þetta mál til umræðu í borgarráði þegar eftir því sem þessu máli vindur fram. Takk. Takk fyrir það. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og komið að lokum umræðu lið 2 á dagskrá borgarstjórnar í dag, það að segja umræðu flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Áður en haldið lengra á fundi dagsins þá tökum við 15 mínútna hlé. Magnea, tekur þú ekki næsta? Hvað segir þið?
Já, ég er fara að byrja aftur fund, þannig að þið megi endilega taka þetta samtal fram. Fundi borgarstjórnar áfram haldið klukkan 15:26. Við göngum til næsta máls á dagskrá og það er annar liður fundargerðar forsætisnefndar frá 17. janúar 2025, aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2025 til 2028. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Magnús Daði Nordal. Ofbeldi fyrir 2025 til 2028 nú nýverið og það fór síðan til borgarráðs og er nú komið hingað til borgarstjórnar. Nú það er ekkert annað sveitafélag á Íslandi, svo ég viti til, sem er með sérstaka aðgerðaáætlun gegn ofbeldi. Til þessa er tekið á vettvangi ofbeldisvarna og er oft leitað til borgarinnar sem fyrirmynd í þessu málaflokki. Aðgerðaáætlun er mikilvægur liður í ofbeldisvörnum en hún tryggir að þau verkefni sem borgin leggur áherslu á séu unnin, enda er það tilgangur aðgerðaáætlana. Nú áætlunin er á ábyrgð Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs sem fer yfir stöðu verkefna í henni með reglubundnum hætti til að tryggja að þau verkefni sem að þar eru tilgreind séu sannanlega unnin. Nú áætlunin tekur meðal annars af mannréttindastefnu borgarinnar sem að tryggir að hún nái til ýmissa hópa sem oft eru kallaðir jaðarhópar. Þannig eru í henni aðgerðir sem að taka til innflytjenda, hinsegin samfélagsins og fatlaðs fólks, svo að dæmi séu tekin. Ofbeldi er kynbundið og eru sumum hópum í samfélaginu hættara við því að verða fyrir ofbeldi vegna viðkvæmrar stöðu sinnar. Reykjavíkurborg skilur mikilvægi þess að eiga samvinnu við frjáls félagasamtök í vinnu gegn ofbeldi og á samstarf við grasrótarsamtök eins og Kvennaathvarfið, Stígamót og samtökin 78 og styrkir þá starfsemi. Nú áætlunin var unnin í mikilli samvinnu við svið borgarinnar og ýmis félagasamtök þannig að mörg hafa komið að þessari vinnu sem bæði tryggir að þau verkefni sem í henni eru skipti máli og eins varðandi framgang hennar. En áætlunin, eða aðgerðaáætlunin var samþykkt með þverpólitískri sátt í okkar ráði og öllum greiddum atkvæðum. Nú í áætluninni er sérstök áhersla lögð á ofbeldi gagnvart börnum. Það er lögð áhersla á samvinnu ólíkra stofnana og frjálsra félagasamtaka og hefur í því sambandi verið horft til reynslunar af verkefninu Saman gegn ofbeldi. Þar sem lögð er áhersla á samvinnu ýmissa aðila hvað varðar heimilisofbeldismál. Fræðsla til þeirra sem vinna með börnum er einnig mikilvæg, fræðsla til nemenda á grunnskólaaldri ofbeldi og fræðsla fyrir ungmenni ofbeldi í samböndum ungs fólks, en aðgerðir er lúta þessu má finna í áætluninni. Mansal er vaxandi vandamál á Íslandi og er lögð áhersla á það í áætluninni að fræða starfsfólk mögulegar birtingarmyndir mansals og leiðir til að tilkynna slíkt. Nú, það er ekki hægt að ræða aðgerðaáætlun gegn ofbeldi án þess að minnast á verkefni Saman gegn ofbeldi sem er samstarfsverkefni borgarinnar, lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu, Kvennaathvarfsins, Heilsugæslunnar og sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Verkefnið er 10 ára í ár og hefur sýnt og sannað hversu mikilvægt samstarf er. Formlegt samstarf eykur skilning á hlutverki hvers og eins og hjálpar fólki úr ólíkum áttum að stilla saman strengi. Því markmiðin eru sameiginleg að koma í veg fyrir ofbeldi en líka að veita brotaþolum ofbeldis góða þjónustu til að minnka alvarleg áhrif ofbeldis á líf og heilsu þeirra, en rannsóknir á vegum áfallasögu kvenna hafa sýnt að ofbeldi hefur alvarleg áhrif á heilsu kvenna fái þær ekki stuðning og ráðgjöf. Í verkefninu er einnig lögð áhersla á að þjónusta gerendur, það er að hvetja þá til að sækja sér meðferð því að við værum ekki með neitt ofbeldi án gerenda. Og það er mikilvægt að finna leiðir til að láta gerendur láta af sinni hegðun og hjálpa þeim. Rannsóknir sýna að börn vita alltaf af því ef ofbeldi ríkir á þeirra heimili. Þess vegna er sérstaklega áhersla lögð á það hjá borginni að veita börnum sem búa við heimilisofbeldi stuðning en þau fá viðtöl hjá sálfræðingum barnaverndar. Einnig er lögð á það áhersla að foreldrar forsjáraðilar viti það hvaða áhrif heimilisofbeldi hefur á börn. Allt er þetta spurning fræðslu. Öruggt húsnæði er eitt af því sem mikilvægt er fjölskyldum og það er ólíðandi að þau sem eru brotaþolar heimilisofbeldis þurfi að flýja heimili sín.
Í þeirri áætlun sem að nú verður samþykkt eru því uppi áform að finna leiðir til að tryggja betur rétt brotaþola til að vera áfram á heimilum sínum eins og til dæmis með rétti þeirra til leigusamninga umfram gerendur. Þetta hefur meðal annars verið gert í Svíþjóð og það er vilji borgarnar til að finna lagalega leið til að tryggja þennan rétt á því að eiga heimili. Nú, ég hef hér farið yfir helstu atriði þessarar áætlunar og eins kannski þau nýmæli sem að þar er að finna. En eins og ég segi, við erum eina sveitafélagið sem að eru með áætlun þessum tagi og við getum verið stolt af því og ég tel að það hefur verið vandað til verka hvað þess aðgerða áætlun varðar og hún er lögð hér fram bara af stolti. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, við erum hér að ræða aðgerðaáætlun Reykjavíkur gegn ofbeldi 2025 til 2028. Ég ætla hér bara að ræða örstutt til að fagna þessum tímamótum þegar við leggjum þessa áætlun fram til staðfestingar. Þetta plagg er niðurstaða úr mjög nánu samstarfi og samtali við þau því miður mörgu hagsmunasamtök. Ég segi því miður vegna þess að það er sjálfsögðu miður að þeirra starf er svo nauðsynlegt. En Reykjavík er líka með þjónustusamningar við grasrótarsamtök sem vinna með brotaþolum ofbeldis, mjög mikilvægt. Þjónustusamningar Reykjavík til dæmis með Stígamót, Kvennaathvarfið, Samtökin 78, svo tekur borgin líka þátt í rekstri Bjarkarhlíðar. Þetta eru mikilvæg þættir í aðgerðum borgarinnar. Og það er líka það samstarf sem skilaði okkur þessar niðurstöður. Það voru sem sagt Stígamót, Rótin, Samtök 78, Matthildur, Samtök skaðaminnkun, Samtök Kvennaathvarf, ÖBÍ og reyndar líka okkar einn velferðarráð sem skiluðu inn umsögnum og það var svo sannarlega unnið með allar þessi breytingar og ábendingar. Þakka líka til starfsfólksins, sérstaklega Halldóru Dýrlega Gunnarsdóttur sem var starfsmaður í þessum málaflokki. Mér langar svona aðeins að minna á að þetta er svo sem ekki glænýtt nálgun. Þetta byggir á vinnu sem farið var ofbeldisvarnanefnd Reykjavíkur starfaði undir formennsku Heiðu Bjargar Hilmisdóttur borgarfulltrúi. Þar lögðum við fram aðgerðaáætlun líka árið 2019 en sú nefnd gekk sem sagt upp í mannréttinda- og ofbeldisvarnanefnd í upphafi þessa kjörtímabils og mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð heldur einn fund í mánuði sem er tileinkaður ofbeldisvarnamálum og þá fundi er boðað áheyrnarfulltrúa lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu, Stígamóta, Samtaka Kvennaathvarf og landlæknis. Þannig að það eru mjög mikilvæg samtöl sem þarna fara fram. Þegar við förum af stað með fyrsta aðgerðaáætlun á sínum tíma til að skoða svona aðeins aftur í tíma, það var mikil vitundavakning á þessum tíma, svona sérstaklega í kjölfar MeToo-hreyfingarinnar og áherslan var að sjálfsögðu mjög mikið á kynbundnu ofbeldi þá á þessum tíma. En það er þannig í þessum málaflokki að mjög oft vekja stór mál fólk til umhugsunar og þá er gjarnan kannski farið í eitthvað átak og mikið rætt sem er mikilvægt og fleiri opna sig og segja frá, það er mikilvægt en þá er líka tími til að fara í kerfisbreytingar, viðhorfsbreytingar, kannski samfélagsbreytingar frekar en einungis skammvinn átök, þótt ég vil ekki gera lítil úr þegar átak fer í gang til þess að bregðast við einhverju áreiðandi. Þeir koma hlutum oft í gang. Í dag er það kannski ofbeldi meðal ungmenna sem er í mikilli umræðu
Og þessi áætlun tekur líka til þessa málaflokks með aðgerðum. Ísland hefur náð stórkostlegum árangri í forvarnastarfi og það kannski það sem ég vildi benda á. Við erum alltaf að tala aðgerðir stjórnvalda og hvað við getum gert og svona, en á sama tíma þá þurfum við að taka samhengi við forvarnastarfi í ofbeldismálum. Ísland hefur náð stórkostlegum árangri þar í forvarnastarfi hjá börnum og unglingum síðan á 10. áratug. Við munum eða vitum hvernig ástandi var þarna varandi unglinga, drykja, reykinga og svo framvegis. Þetta er gott dæmi í þessu samhengi hér vegna þess að við sjáum alltaf aftur og aftur bakslag í þessu málaflokki. En þarna erum við með rétta uppskrift. Það er ekki einfalt. En það þarf að greina og vinna gegn því, en sveitarfélagið eins og Reykjavík getur tekið þátt í slíkri baráttu með margvíslegum aðgerðum. Og fjölmörg forvarnaverkefni, meðal annars gegn ofbeldi og verkefnum sem snúa að eflingu félagsauðs eru hjá okkur. Þannig að það er mjög mikilvæg þáttur. Eitthvað sem við höfum líka verið að skerpa á í þessari áætlun er að skoða meira og meira vitund, þekking og aðgerðir sem snerta fleiri en einn þátt, sem sagt fólk sem tilheyri kannski fleiri en einum jaðarhópi eða eru fleiri áhættuflokkum. Við erum þarna til dæmis í þessum samhengi með fræðslu fyrir starfsfólk borgarinnar aldraða og heimilisofbeldi, hinsegin fólk og heimilisofbeldi, fatlað fólk og heimilisofbeldi. Þannig að þetta er eitthvað sem einkennir þetta starf núna er að við erum að skoða fleiri þættir. Við erum einnig með mjög skýr með okkar afstöðu að fordómar, rasismi og hatursorðræða geta verið mikið ofbeldi. Þannig við erum að skilgreina þessi hugtök vel. Við erum að vinna með, við erum að auka samstarf milli stofnana, úrræði fyrir þolendur, gerendur og styrkjum forvarnir. Þannig að við erum í bland hluti sem við höfum lengi gert og höfum lengi haft áhuga að vinna í, eins og til dæmis að greina stöðu barnafældum í hverfisíþróttafélögunum. Þetta er aðgerð í forvarnastarfi, en svo er líka margt nýtt. Við erum til dæmis að vinna miklu meira í fræðsluefni forvarnir til að sporna við því að einstaklingar leiðast út í öfgahyggju. Þannig að þetta er mikið blanda af að halda áfram í nálgun sem við höfum lengi verið í, eða jafnvel þurfum að bara rifja upp aftur, endurnýja, en svo eru þarna nýja þættir sem spila inn. Forseti, ég fagna þessum tímamóti og hvet fólk að taka hér þátt í umræðinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil taka undir ánægju með þessa aðgerðaáætlun og það að Reykjavík skuli vera eina sveitafélagið er bara auðvitað vonandi til þess að núna fljótlega fara önnur sveitafélög að ríða á vaðið með aðgerðaáætlun sem þessa. En það veitir ekki af því að þetta er alveg gríðarlega breiður flokkur mála og bara hvert sem litið er að þar má finna ofbeldi og ofbeldis verknaður og þolendur, gerendur, þeir finnast í öllum stéttum, liggur við á öllum aldri og hvert sem litið er og þannig er það bara tilheyrir að vera í samfélagi, virðist vera. Við munum sennilega, okkur mun aldrei vanta þessi mál. En það sem að mér langar samt að bera niður núna í þessu sambandi er það sem að ég var með í borgarráði núna daginn,
Þar var ég með tillögu og við í Flokki fólksins vildum benda á það að við höfum fengið ábendingar núna nokkrar um aukið ofbeldi inn í grunnskólum sem að gerast á göngum og inn á salernum grunnskóla. Og þetta svona, kannski ekki nýtt og þannig kannski ekki annað en að bara rifja upp sína eigin æsku að þá gerist það nú stundum í skólum að það var verið að stríða á göngum og gera grín inn á salernum og búningsklefum og annað slíkt. En ég hef samt ekki í mörg ár heyrt svona lýsingar eins og núna. Þannig að við vildum vekja athygli á þessu og benda á það og biðja skóla- og frístundaráð og svið og auðvitað velferðarsvið og þessi svið vinni saman í að styrkja skólasamfélagið og foreldra til að taka á þessum málum. Það þarf mögulega að fjölga eftirlitsfólki á göngum skóla, inn á salernum, það sem verið að skoða inn á salernin, hvað sé mögulega í gangi þar þegar að tími er í gangi, kennslutími. Og svo þarf jafnvel líka að fjölga út á skólalóðum. Þetta bara svona eitthvað sem að kannski ekkert skrítið ef við horfum á þessa svona vaxandi ofbeldismenningu sem við höfum orðið vör við núna síðustu misseri og við höfum áður rættir í borgarstjórnarsal. Og svo það líka fréttir frá eldra fólki. Það svona, ég veit ekki hvort það að aukast, en af og til heyrir maður af mjög erfiðum málum úr ranni eldri borgara, bæði inn á hjúkrunarheimilum og heimahúsum og guð má vita hvar. En Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð finnst mér hefur gríðarleg tækifæri til að beita sér og getur gert það svo með ótrúlega fjölbreyttum hætti, hvort sem það í ályktunum eða vera hvetjandi eða beina bara sjónum að ákveðnum þáttum hverju sinni, skrifa og standa saman í að koma með svona, góð skilaboð og hvatningu út í samfélagið. Þetta jú ofbeldisvarnaráð og ég vil bara hvetja Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og þá sem þar sitja að vera kraftmikið í framtíðinni og láta í sér heyra og taka upp svona mál og senda skilaboð. Nota kraftinn sem að því fylgir í að vera við stjórn hér og reyna að koma góðu til leiðar þegar það kemur að þessum málum. Við erum í einhverju vegferð hérna í samfélaginu sem pínu óhugguleg og við sáum nú heldur betur afrakstur eða svona afköst, hvað skal segja, afleiðingar nú rétt orðið á því hérna á síðasta ári. En ég vildi nefna þetta tvennt vegna þess að þetta svona bara nýlegar ábendingar til okkar í Flokki fólksins sem mér finnst alvarlegar og börn í grunnskólum farandi fram á ganginn, ganga gangana, fara inn á salernin eða hver sem þurfa að fara inn á skólans eru bara í viðkvæmri stöðu. Það mögulega engin akkúrat þar til þess að standa vörð þau og þetta þarf auðvitað alltaf vinnast í góðri sátt og samvinnu með foreldrum þeirra. Og það það má ekki bíða með svona. Það þarf að ávarpa þetta strax og ég vil bara svona, þar sem þetta nú minn síðasti fundur hérna líka beinaði til formanns skóla- og frístundaráðs að taka þetta mál upp og skoða það með sínu fólki. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Nú, mér langaði bara að taka undir þessar áhyggjur Kolbrúnar. Einelti auðvitað ein tegund ofbeldis og rannsóknir hafa sýnt það að einelti á sér einhverjum stað í frímínútum þegar að starfsfólk einmitt ekki nærri, þegar að eftirlit skortir. Þannig að þessar áhyggjur og þessi ábending Kolbrúnar er fullkomlega við hæfi og rétt og ég bara tel viðeigandi að þetta verði skoðað áfram, bæði hjá skóla- og frístundaráði, þrátttökum velferðarráði eða Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar, óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Nei. Telst andsvar lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmirsdóttir.
Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér þykir mikilvægt að taka hér til máls undir þessum lið, ekki síst til að fagna því að við séum að gera aðra aðgerðaáætlun gegn ofbeldi. Það er mikilvægt að taka afstöðu gegn hvers kyns ofbeldi alltaf og Reykjavík tekur í rauninni afstöðu líka með því að gera sér þessa aðgerðaáætlun og í henni eru auðvitað tekið saman líka mikið af þeim verkefnum sem eru viðvarandi af því að það eru auðvitað viðvarandi verkefni okkar allra að koma í veg fyrir ofbeldi í okkar samfélagi. Nú, hópurinn sem við vorum að ræða áðan, heimilislausir, er hópur sem verður fyrir mjög miklu ofbeldi, meiri áhættu á því heldur en aðrir, en það á það sama við alla jaðarsetta hópa og ég sé að þið hafið fjallað það. Það er líka rætt til dæmis fólk á flótta og ýmislegt sem hefur komið hérna inn sem að mér finnst vera jákvætt. Við höfum verið með verkefnið saman gegn ofbeldi núna í lengri tíma. Ég hef verið í stýrihóp eða stjórn þess verkefnis og það er í rauninni algjörlega magnað þegar að fólk kemur saman og setur sér saman áætlanir, saman starfsreglur, hvað er þetta ná miklum árangri. Og við náðum í rauninni mögnuðum árangri með því að setja þetta verkefni af stað, líka bara í því að fólk var með samræmdar og meira samtaka vinnubrögð. Auðvitað kostaði það meira, við erum auðvitað með félagsráðgjafa á bakvakt, allan sólarhringinn sem fara inn á heimili þegar það eru þessir óskað eða þegar það eru börn og barnavernd líka. Ég held að þessi útköll sem að fólki okkar er að fara í þegar ofbeldi er heimilisofbeldi sem við höfum nú náða að teygja líka yfir fyrir heimilislausa og fleiri aðila, þegar að það á sér stað, það hefur sýnt sig hversu mikilvægt þetta er og ég held að við ættum að skoða mögulega fleiri hópa, hvort við ættum að hafa sambærilega bakvakt fyrir fleiri ofbeldis atvik eða það ofbeldi sem verður uppi. Og mér þætti alveg gaman að skoða það hvort að það yrði jafn mikið svona gagn að því. Því að fólk virðist, það þarf að fá bjargir, það þarf að fá ráð til þess að ofbeldið hafi ekki of mikil áhrif á sig og það geta verið önnur tilvik eða aðrar gerðir ofbeldis. Þar sem að ef þú fengir þessi ráð hratt og örugglega þá myndi það valda þér minni skað. Ég hef nefnt þetta til dæmis hvort að það ætti að vera bakvaktir sveitarfélags þegar einstaklingur fremur sjálfsvíg, hvort það ætti að bjóða, hvort lögregla ætti þá að geta boðið tengsli félagsáðgjafa strax, hvort það er gagnaði að fólki sé kynnt barnavernd ef að börn eru á heimili og annað slíkt. Þetta eru það getur líka verið bara svona tilviljunarkennt ofbeldi, innbrot, þar sem er búið að fara illa með heimilið þitt en það tengist þér ekki endilega á neitt nátt en það er sama áfall mögulega, ekki sama en samt áfall. Þannig að ég held að þetta miðað við kostnaðinn sem af þessu hlýst og miðað við ávinningin, þá held ég að þetta sé gríðarlega góð fjárfesting. Mér langaði kannski að fagna því að það er meiri áherslu á börn núna heldur en var í fyrri áætlun. Við reyndar fjármögnum þá verkefni sem ekki komst í innleiðingu, þannig ég vona allt það sem hér er nefnt komist í innleiðingu. Við erum að taka þátt í því á fullu í miðstöðunum að innleiða í öll hverfin þetta samstarf vegna barna í viðkvæmri stöðu. Ég fengi að taka þátt í slíkum svona fundum í hverfunum þar sem börn og foreldrar og fagfólk og frístundafulltrúar og sýslumaðurinn og lögreglan og heilsugæslan og allir aðilar eru samankomnir til þess að finna bestu leiðir í sínu hverfi til þess að styðja við þessi börn og það er bara stórkostlegt. Og einu svona fyndið sem ég fór á, það var með að stúlka sem ég veit bara að hefur átt mjög erfitt og ekki sem að söng fyrir okkur skemmtiatriði. Þannig að það þarf að finna réttan vettvang og ég held að fólkið í hverfunum og þetta sýnir það hvað þessu mikilvægt það er að vinna svona sterkt út frá miðstöðunum. Og
Við höfum náð árangri upp í Breiðholti með að vinna með framhaldsskólanum og ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að gera. Það þarf að sérstaklega að passa að grípa þau börn sem eru kölluð brottfall frá framhaldsskólum. Því að þau eru auðvitað framtíðin eins og öll önnur börn og þurfa að fá önnur tækifæri og mögulega þá komast aftur inn í framhaldsskólinn ef það er það sem fyrir þeim liggur eða það sem þau vilja. Þannig að þessi farsæld, þetta er bara stórt og mikið verkefni sem við erum í og mörg tækifæri. Og mér finnst það gott að sjá þetta þarna inni. Og mér langaði líka að fagna því að það verði lögð áhersla á fræðslu til nemenda á grunnskólaaldri kynbundið ofbeldi. Því að þó að við fjöllum ýmislegt annað þá megum við aldrei gleyma því að kynbundið ofbeldi, það virðist ekki minnka því miður og það er ótrúlegt og óþolandi og ég held að það sé mikilvægt að fræða börn það. Og líka það að allir starfsfólk, allra leik- og grunnskóla fái fræðslu svona, eða skólarnir fái, leik- og grunnskólarnir fái regnbogavottun. Ég sá allar sundlaugarnar okkar voru komnar með það, ég fagna því og það getur komið í veg fyrir árekstra og vanlíðan fólks og jafnvel leitt til eineltis eða annars ofbeldis. Þannig að ég bara fagna þessari aðgerðaáætlun. Mér fannst gott að við fengum að koma með umsögn hana í velferðarráði. Þó ég sjá það ekki í gögnunum, þá veit ég að hún kom aldrei seint, en ég veit að það var tekið tillit til þeirra athugasemda sem við vorum með. Við höfum auðvitað í samstarfi í gegnum Bjarkarhlíð og í samstarfi við Stígamót líka verið að útbúa ýmislegt sem hér er nefnt varðandi vændi og mansal og ýmislegt og ég held að það sé bara virkilega gott fyrir Reykjavíkurborg að taka öll þessi verkefni saman og mæla árangurinn af því og gera síðan alltaf nýja aðgerðaáætlun og bara hrósa mannréttinda og ofbeldisvarnaráði fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Hér erum við að ræða aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2025 til 2028 sem er merkilegt skjal sem hefur verið unnið vel og vandlega í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði og þar á Halldóra Dýrleif hróskilið sem hefur meðal annars verið sá embættismaður sem hefur leitt saman gegn ofbeldi sem hefur breytt töluvert miklu varðandi það hvernig við tökum á heimilisofbeldi sérstaklega. Þannig að það sem mig langaði bara til að koma kannski á framfæri er ferillinn af því að hér hefur töluvert verið rætt hvort og þá skipti ég svolítið hatt og fer yfir í skóla- og frístundasvið, rætt það að við þurfum að einblína eða beina sjónum okkur sérstaklega að skólanum og leikskólanum og náttúrulega frístundastarfinu sem að vissulega er rétt en það er mikilvægt að hafa í huga að við erum ávallt að huga að ofbeldi og vörnum í rauninni og eineltisáætlunum og erum reglulega að fjalla þau málefni en það er líka mikilvægt að horfa á það hvernig þessi aðgerðaáætlun er unnin. Hún er unnin þannig að hún fékk umsagnir frá öllum sviðum borgarinnar sem er mjög mikilvægt vegna þess að það er mjög oft sem að maður upplifir að stundum viti vinstri hendin ekki af því sem hægri höndin gerir hér innan borgarinnar og það er eðlilegt, við erum stórt kerfi og það getur þess vegna komið upp að fólk og ferlar séu ekki í nánu samstarfi en ég tel að í þessari vinnu sem er ótrúlega mikilvæg að þá hafi verið samþætt og unnið og tekið vel utan það að afla upplýsinga og fá fram sjónarmið frá mismunandi ráðum. Að því sögðu þá verður það að segjast að við, Reykjavíkurborg, erum algjörlega, höfum stigið skref, það framfarsskref varðandi mannréttindamál og ofbeldisvarnamál sem að til fyrirmyndar má telja í öllum sveitarfélögum landsins. Við höfum farið á undan. Nú loksins er ríkið að vakna upp
og sem sagt setja á stofn mannréttindaskrifstofu sem hefði átt að hafa gert fyrir löngu síðan. En þetta er mikilvægasti þáttur þegar snýr að því að huga að okkar viðkvæmu hópum sem að skiptir máli að við séum alltaf með í huga. Alveg sama hvort að við erum að fjalla hópa sem eru út í samfélaginu eða hópa sem eru inn í okkar kerfum sem sem sagt þeir sem eru í skólum eða skólakerfinu eða þeir sem eru hjá okkur á velferðarsviði, en það líka mikilvægt og það var töluverð umræða hefur skapast það að við þurfum líka að huga að ofbeldi gegn okkar starfsmönnum, þannig að þessi stefna nær heildstætt yfir það og ég lýsi ánægju minni með henni og sem sagt er hér algjörlega fullviss að það hefur verið tekið tillit til allra þeirra ábendinga sem að sviðin sjálf settu fram og það má ekki gleyma því að þeir hagsmunahópar sem að kannski standa vörð ofbeldisvarnir út í hópinu eins og Stígamót og fleiri, þau hafa líka fengið þetta til umsagnar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, mig langar að taka undir árnaðar óskir og kannski sérstaklega að segja hvað ég er stolt af því að borgin sé í þessari sporgöngu sem við höfum verið í og komið hefur fram hérna á málefnum borgarfulltrúa undan mér. Þessi sporganga borgarinnar í aðgerðum gegn ofbeldi er einstök og við eigum að vera ótrúlega stolt af því og ég heyri ekki annað en á umræðum hér í dag að við séum það. Mér finnst við líka sjá ýmislegt í þessari heildstæðu aðgerðaáætlun hvað þverfaglegt starf og samstarf skiptir miklu máli. Ég tek undir það sem fram hefur komið hér að það er ekki gaman að tala alltaf átaksverkefni. Ég tek undir það, en átaksverkefni eru samt oft góður startpunktur til þess að taka mál, setja þau í fókus, fá þau umræðu og varpa athygli á. En það vitum við því miður að málefni sem snúa að ofbeldi, það er bara langtíma verkefni. Ég hefði verið væri mjög til í það að við þyrftum ekkert að ræða þetta meira. Ekki frekar en jafnrétti eða önnur mannréttindamál. En við erum svo langan veg frá því og við erum svo langan veg frá því að vera í heimi sem er að gefa okkur einhverja von það að hann sé mikið að skána. Því miður. Þannig að kvenréttinda og mannréttinda Lóa sem var hérna á 8. árategnum, hana rekur í rauninni í rogastans að við séum hérna ennþá 2024 og jú, við erum búin að gera gríðarlega góða hluti, við erum komin langt, við erum samt einhvern veginn ekki komin langt. Þetta er gríðarlega ítarleg aðgerðaáætlun með 52 aðgerðir. Ég ætla ekki að fara neitt frekar ofan í aðgerðina með langar samt. Mér rennur svolítið blóðið til skyldunar að draga fram ánægju mína með það hversu góð áhersla er hér sett á ofbeldi sem snýr að öldruðu fólki. Við höfum undanfarin missjór og undanfarin áratugi talað ofbeldi gegn konum, við höfum talað heimilisofbeldi, við höfum undanfarin misseri talað ofbeldi gegn jaðarhópum og gegn hinsegin fólki, nú undanfarið gagnvart þeim sem eru trans, en við höfum ekki talað mikið ofbeldi gegn öldruðum. Og ég bara vek sérstaklega athygli á aðgerð 32 og 33 sem snýr að annars vegar að svona upplýsingum til starfsfólks Reykjavíkurborgar að vera observant á, með leyfi forseta, á heimilisofbeldi gegn öldruðum inni í þjónustum en líka ofbeldi aldraðra á milli. Og þá langar mig að lokum að draga sérstaklega fram eitt áhyggjuefni sem að ég hef aðeins orðið var við núna á undanförnum misserum og það er meðal annars inn á hjúkrunarheimilum að það sé ákveðið svona áhyggjuefni hvað aldraðir sjálfir eru með gjarnan fordómafullir, tilbúnir gjarnan að veita einelti og þannig ofbeldi gagnvart öðrum sem eru þá úr hinsegin samfélaginu. Því að við vitum það alveg að við erum jafn fjölbreytt út á götum borgarinnar eins og við verðum inn á hjúkrunarheimilum. Og þetta er áhyggjuefni að við séum ekki að vinna meira af því, þannig að ég er ánægð með það
að hér sé verið að draga fram bæði það að starfsmenn séu upplýstir vel og kynningarefni gert fyrir þau, einnig til aldrara sjálfa og þá sérstaklega langar með að draga fram hvaða er mikilvægt að við séum með góðar upplýsingar hinseginleikann og það hvernig við erum alls konar og við erum það líka þegar við erum gömul. Ég vil hrósa starfsfólki borgarna fyrir frábæra vinnu í mörg ár í málaflokknum. Ég vil hrósa pólitíkinni fyrir að hafa sett þetta á borðið, haft sporgöngu með það að við séum hér nú með nýja aðgerðaáætlun og ég segi til hamingju borgarstjórn með framsýni, kjark og þor. Áfram svona og meira svona. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Ég vildi bara benda á svona nokkra punkta í þessu samhengi, hvað er mikilvægt að vera með skörun á hreinu að þegar viðkomandi leitar á þjónustumiðstöð eða allir séu meðvitaðir að viðkomandi getur tilheyrt ýmsum ólíkum þjóðfélagshópum og jaðarsetningu þurfum við að skoða út frá skörun. Og svo líka mjög mikilvægt við sjáum ýmislegt í kringum okkur sem ég held að sé alveg tilefni til þess að setja spurningamerki við, eins og til dæmis svona vopnvæðing lögreglunar og svona áform sem eru uppið þar. Svo ég fara aðeins út fyrir efni þessarar aðgerðaáætlunum bara svona þegar við erum að tala ofbeldi. Þegar við sjáum að lögreglan er að hyggst innleiða svona fleiri vopn til að hafa á sér og jafnvel að svona beita vopnum þegar að mótmælendur koma saman og þannig. Þannig ég held að sé alveg mikilvægt líka að við séum opin gagnvart því hvernig við erum að sjá þessar birtingamyndir þegar að vera að beita vopnum og hvernig slíkt hefur áhrif. Það er líka fjallað í áætlunni að það séu til verkferlar til þess að taka á erfiðum málum sem koma upp. Og það tala fræðslu eins og í samhengi við rasisma og ég vil benda á hvað mikilvægt einmitt að sé verkferil sem tekur á þannig atvikum sem eiga sér stað innan skóla og frístasviðs þannig að það sé strax hægt að takast á við erfið málefni og það lendi ekki á börnum og fjölskyldu þeirra að vinna úr því. Svo þetta líka bara eins og með allt þá þarf alltaf að skoða samfélagslega samhengi og hvernig ójöfnuður hefur hér áhrif á ofbeldi og hvað er mikilvægt að vinna gegn ójöfni og og skoða einmitt bara stefnu og aðgerðaáætlun einmitt alltaf bara út frá mismunandi hópum samfélagsins og einmitt sérstaklega börnum og tryggja þetta sé allt unnið út frá því. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp. Það liggur sem sagt fyrir að þetta er samþykkt þverpólitískt og í viðkomandi fagráði og þannig að það er orðið að verður væntanlega að veruleika. Það er auðvitað alltaf ánægjulegt að jafnaði þegar næst þverpólitísk sátt. Ég vildi að því að ég sitt í skóla- og frístundaráði og borgarar hafa komið að máli við mann undanfarið þar sem er lýst erfiðum aðstæðum í einstökum skólum, grunnskólum og við í skóla- og frístundaráði fengum kynningu á fundi ráðsins 9. september
2024 þar sem meðal annars var fulltrúi lögreglunar. Auðvitað ofbeldi hægt að greina það með tilliti til margvíslegra þjóðfélagshópa en mér langaði bara að koma upp til þess að varpa svona áhyggjum mínum varðandi stöðuna hjá börnum og ungmennum hér í borginni og annar staðar á landinu eftir atvikum. En sem sagt á þessum ráðsfundi 9. september 2024 var meðal annars fulltrúi lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. En ríkislögreglustjóri gaf út hér skýrslu í júní 2024 ofbeldi barna, staðan og áskoranir. Og það sem vakti athygli mína bæði við lestur þeirrar skýrslu og líka í samtali við fulltrúa lögreglunar að það tengingar mögulega við aukin alvarleg ofbeldisverk meðal barna og ungmenna við skipulagða brotastarfsemi. Og þá náttúrulega sérstaklega allt það sem að tengist sölu fíkniefna eða öðrum alvarlegum brotum. Þetta að sjálfsögðu einhver veruleiki sem að þarf að takast á við og ég vil í þessu samhengi líka benda á að í morgun var framlag á vísir.is frá skólastjóra, reyndar í öðru sveitarfélagi sem að lýsa margvíslegum aðstæðum í sínum skóla. Það sem verið það sem í raun og veru annaðhvort ógnum ofbeldi eða verið að beita ofbeldi. Og þær lýsingar sem ég hef fengið frá borgurum grunnskóla hér í Reykjavík gefa tilefni til þess að ætla að það þurfi að grípa til aðgerða og skólastjórinn í þessari aðsendri grein á vísir.is telur að það sé mikið agaleysi innan skólana. Ég vildi einfaldlega koma þessum punktum að. Það er mín pólitíska sýn að hið opinbera hefur tilhneigingu að setja fram mikið af fallegum orðum í stefnum og stefnurnar eru orðnar svo út allt að það er auðvelt að missa yfirsýnina. Þess vegna skiptir meira máli að það séu ákveðin gildi og vinnubrögð og viðhorf sem tryggja það að einstaklingurinn beri ábyrgð á sínu eigin framferði og það sé ákveðin agi sem felst í því að einstaklingar sem að eiga erfitt uppdráttar af ýmsum ástæðum fái aðstoð annarra til þess að hjálpa sér sjálfum. Vegna þess að grundvöllurinn af öllum þessum viðfangsefnum lúta að því að mínu mati að það er einstaklingurinn, engin annar. Það er engin annar sem ber ábyrgð á hans eigin hamingju eða hans eigin gjörðum. Þess vegna finnst mér almennt séð, pólitískt, erfitt að horfa upp á hverja aðgerðaáætlun og fætur öðru falleg orð frá hinu opinbera en síðan þessu fylgt eftir, fjármagn, þetta kalla á raunverulegar aðstæður í samfélaginu eins og þær í dag? Vegna þess að það er alltaf auðvelt fyrir stjórnmálamenn og aðra að segja ég ber ekki ábyrgð. Einstaklingurinn ber ekki ábyrgð. Það er kerfið, það eru við saman. Þannig ég vildi bara undirstrika að sjálfsögðu þetta gott skref að það hafi náðst þverpólitísk sátt í þessu tiltekna verkefni. Ég vildi bara draga fram að víða í borginni og annars staðar eftir atvikum á landinu ástæða til þess að hafa áhyggjur
af auknu og harðari ofbeldi á meðal barna og ungmenna og að lausnirnar í að leysa það felist ekki alltaf í því að setja fallegri orð á blað og hafa í embættismanna og stjórnmálakerfunum hér. Það skiptir meira máli að ég held að við búum til ferla og virkni þannig að við hvetjum einstaklingana sem búa í þessu samfélagi til þess að átta sig á sinni eigin ábyrgð og að það sé agi sem felst í því að þeir hlíti almennum leikreglum samfélagsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég stendst ekki þá freistingu að benda á að það fyrir svona apparat eins og borgina í öllum málaflokkum betra að hafa skýra stefnu en að vera stefnulaus. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, stefnur geta verið svo langar og flóknar að það sést ekki hver forgangsröðunin. Þetta finnst mér almennt séð vera vandamálið í borgarkerfinu. Það leiðir þá til þess að stefnan verður óskýr vegna þess að fólk hefur ekki burði til þess að forgangsraða og ákveða hvað það sem að skipti mestu máli. Þess vegna á að fækka stefnum almennt séð að mínu mati, hafa þær skýrari og forgangsraða hlutum með eðlilegum hætti. Jafnvel engin stefna getur eftir atvikum verið skárri en sá trjáskóður sem að birtist í ótal stefnum borgarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Sagan kennir okkur að stefnuleysi reynist illa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrú á ávarpa forseta í upphafi máls en svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sammála því að stefnuleysi sé óæskilegt en stefnur eins og voru í Sovétríkjunum gömlu og víða annar stað þar sem voru fullt af 5 ára áætlunum og annar staðar hafa ekki reynst samfélögum sérstaklega vel. Og áætlanir sem eru algjörlega óraunhæfar, passa ekkert inn í veruleikann, eru ekki fjármagnaðar, eru ómarkvissar, eru ekki til þess fallnar að bæta samfélagið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvarum undir þessari ræðu lokið. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Forseti, kæra borgarstjórn, ég þakka kærlega fyrir þær umræður sem að hafa farið hér fram og benda á það aftur að þetta var þverpólitísk sátt í ráðinu og sjálfstæðismenn viðruðu ekki skoðanir af því tagi sem að hér heyrðust frá Helga Ás Grétarssoni. Það er kannski önnur saga. En eins og fram hefur komið í máli meðal annars Heiðu Bjargar, að þá var viðhaft mikið samráð meðal annars við velferðarsvið og tekið tillit til þeirra ábendingar sem að þaðan komu. Og þetta í heildina bara vel unnið og við getum verið stolt af þessari aðgerðaráætlun sem við vonandi samþykkjum núna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var í sjálfu sér ekki að tjá mig mikið þessa stefnu sem hér að leggja fram. Ég held að það sé alveg ljóst og að það sé þverpólitísk sátt hana. Ég einfaldlega að benda á þá almennu áhættu sem fylgir því að semja nýjar og nýjar stefnur og svo veit maður ekkert hvernig framfylgnin verður. Ég kom bara líka upp til þess að leggja áherslu á þær áhyggjur sem að maður fær bara með því að heyra frá fólki, frá venjulegum borgurum og líka það sem maður les í blöðum og skýrslum
stöðu og þróun ofbeldisverka á meðal barna og ungmenna. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Forseti minnir á að hér til umræðu sérstaklega annar liður fundargerðar forsætisnefndar frá 17. janúar 2025 og biður borgarfulltrúum að halda sig við það umræðu efni. En svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Það er þá ágætt að það komi fram að þarna varum að ræða almenna ræðu sem að varðaði ekki þann tiltekna lið sem á dagskrá var. Fulltrúin hefði þá bara átt að taka það fram í upphafi sinna ræðu og hann ætlaði svona að láta gamminn geisa almennt skoðanir sínar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og óska eftir að veita annað andsvar. Já, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Undir þeim lið sem við erum að samþykkja hér í dag eru mörg atriði sem varðar ofbeldi meðal barna og ungmenna. Það sem ég setti fram tengist þessari stefnu því augljóslega. Það sem ég vildi líka bara upplýsa alvarleika stöðunar eins og hún í dag og svo ég öðru lagi því að það mikilvægt að það þurfa þá að fylgja eftir stefnunni með raunhæfum aðgerðum. Þó að það sé vissulega viðbót að segja almennt séð tel ég að stefnu borgarna séu allt of margar, ómarkvissar og sé ekki þá fylgt nægilega vel eftir. Þannig að ég bara hvet alla til þess að standa vel að þessum málum svo við náum tökum á þessum viðfangsefnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Það er svo sem ágætt að menn bara viðri sitt gildismat og sína sín og að það sé þá stefna borgarfulltrúans að það beri að fækka stefnum, að það sé vandamál út af fyrir sig, að stefnur séu of margar. En ég held að ræðan og andsvör fulltrúans undirstriki það bara hversu ólíkar skoðanir við höfum í pólitíkinni og hversu ólíkt gildismat við höfum. Þetta er svo sem kristallar ekki annað en það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að nefna það fyrst að ræðumaðurinn og borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal vék hérna að umræðum í nefndinni. Það er engin regin munur á því hvar skoðunum mín og borgarfulltrúans Helga Ás Grétarssonar í flestum málum. Enda ræddu við fyrir hans ræðu þessi mál og hvernig ofbeldi bæði gagnvart starfsfólki og þá sérstaklega með vísan til aðgerðar 52 sem við ræddum sannarlega í nefndinni er meira komið upp á yfirborð og sérstaklega kannski með þessari grein sem var í morgun. Þannig að ég vil bara taka undir bæði orð formanns nefndarinnar eða formanns ráðsins en líka taka undir athugasemdir eða komment frá borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarssyni og það er ekkert sem að engin regin munur á okkar skoðunum í þessum málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson. Nú er þá ekki rétt að ég taki undir með þér varðandi það að taka undir með Helga og við hættum þessari vitleysu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og telst á andsvarum undir þessari ræðu lokið. Ekki hafa fleiri óskaftir að taka til máls undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu. Og nú vantar fólk í salinn. En vantar fulltrúa, vantar 2 fulltrúa.
erum við fullmönnuð og getum gengið til atkvæðagreiðslu þriðja lið á þessari dagskrá. Það er annar liður fundargerðar forsætisnefndar frá 17. janúar 2025, aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2025 til 2028 og þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsalast gefið þess merki. Og aðgerðaráætlun er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Við göngum þá til næsta liðar á dagskrá. Það er umræða hvernig leysa á mál vöruskemmunar við Álfabakka að beiðni borgarfulltrúa Flokk fólksins og tekur fyrst til máls borgarfulltrúin Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að halda áfram með þetta hörmulega mál sem við höfum nú verið að tala um hérna áður. Það er Álfabakka 2 málið, vöruskemman sem þar hefur risið og er verið að reisa í þessum töluðu orðum. Mig langar núna í þessari umræðu sem ég kalla eftir að við skoðum svolítið hvert er ferðinni heitið með þetta dæmi. Hvert er verið að stefna, hvaða lausnir eru á borðinu og hver er svona staða þeirra. Ég vil aðeins fá að hafa smá formála örstutt. Þá er þetta þessi vöruskemma sem hefur verið reist þarna fáni metrum frá íbúðablokk og í skemmun á meðal annars að starfrækja kjötvinnslu en þetta er náttúrulega gríðarlega stórt hús þannig að gera má ráð fyrir að það verði nú sitthvað fleira þarna innan dyra. En þetta er starfsemi allan að kjötvinnslan sem ekki samræmist aðalskipulagi Reykjavíkur þar sem lóðin er á miðsvæði og er gert þar ráð fyrir verslun, skrifstofu, þjónustu og svo auðvitað íbúðum, þannig í nágrunnu. Og þegar borgarráð veitti heimildi fyrir uppbyggingunni 15. júní 2023 var skýrt tekið fram að væri að ræða þjónustu og verslunarlóð. En það er þessi búsetablokk sem þarna stendur og hluti hennar snýr að skemmunni og þar blasir við þessi 13 metra hái græni gluggalausi veggur þegar að þessir íbúar sem búa þarna þessum snýr að blokkinni lít út gluggan sinn. Og eins og við vitum öll að þá er fólk verið gjörsamlega miður sín út af þessu og auðvitað hefur verið að spyrja hérna endalaust hvernig gat þetta gerst. En það renndi engan grun í að þarna væri verið að byggja svo stórt vöruhús sem lokar fyrir allt útsýni frá þessum íbúðum og stemt er að því að skipulagsferli verði tekið sérstaklega út sem að var ákveðið hérna á síðasta borgarstjórnarfundi en auðvitað vitum við ekkert hvenær niðurstöður þeirra úttektar liggur fyrir og það geti sérstaklega verið vikur, mánuðir eða ár. Það er ómögulegt að segja. Mér finnst nú að Reykjavíkurborg hafi í sjálfu sér viðurkennt að þarna hafi orðið alvarleg mistök og eigendur og hönnuðir hafi þó ekki gert sekir brotlega hegðun því að heimildir sem borgin veitti hafi verið það ríflegar og rúmast þessi framkvæmd innan þeirra. En flestir geta þó tekið undir að vöruskemma þessari stærðargráðu byggð svo nærri íbúðablokk er yfirþyrmandi og andlega íþyngjandi. Og málið er alvarlegt enda að ræða eins og margir vilja meina og ég tek undir að þetta er sennilega eitt mesta skipulagslýs meirihlutans bara í langan tíma. En staðsetning vöruskemmunnar hefur áhrif á margt annað eins og ég kom aðeins inn á síðasta fundi því að þarna er íbúðabyggð fyrir eldra fólk, langflestir 60 og eldri og margir íbúðarnir sækja þarna þjónustu og félagsstarf í árskóðum 4 og þangað þarf fólk að fara yfir götu. Þarna er hjúkrunarheimili Skógabær og þarna býr fullt af fólki sem er með skerta hreyfifærni og notast við göngugrindur og stuðningsstafi og hjólastóla. Nú í blokkinni er líka fatlað fólk sem þar býr og bak við húsin og við vöruskemmuna er síðan íþróttavöllur fyrir börnin í hverfinu og þar ef maður sér fyrir sér þessa vinnslu að þarna mun verða umferð stóra vöruflutningabíla og bara mikil slysahætta gæti verið að skapast þarna í kring. Nú en hvað svo? Nú er bara allt á fullu þarna. Ég ók þarna fram hjá síðast í gær og sá þar mikinn fjölda iðnaðarmönnum
og þar var stór hópur verktaka eða verkamanna að verki og það búið að koma fram hér að það sé ekki hægt eða erfitt að stöðva þessa framkvæmd. En samt líka búið að svona lofa, myndi ég segja, eða allavega mjög svona skýrt kom frá borgarstjóra og formanni umhverfis- og skipulagsráðs að það yrði að gera eitthvað í þessu. Og ég dálítið að leita núna eftir hvað er í kortunum, hvaða lausnir mögulega liggja á borðinu og við höfum líka heyrt frá fólkinu að það ákall, skýrt ákall að þessi stóra vöruskemma verði fjarlægð, bara algjörlega fjarlægð, flutt og þess vegna henni fundin staður þar sem hún á betur heima. Þetta það sem mjög margir vilja og í gangi undirskriftasöfnun og ég hef skilst að þar hafa mörg hundruð manns skrifað nöfnin sín. Ég talaði það síðast og við í Flokki fólksins eftir að hafa yfirfarið þetta að það hefði átt að stöðva þessa framkvæmd. Það hefði bara verið mjög skynsamlegt svona meðan verið væri að skoða einmitt hvert væri hægt að stefna með þetta. Og það skýtur mjög skökku við að tala annars vegar að leysa mál eða finna einhverja viðeigandi lausn sem fólk getur sátt við og horfa síðan upp á það að það sé verið að byggja á hverjum einasta degi. Þannig að á hverjum einasta degi ansi margar spýtur, naglar og plötur og hvað annað notað þarna í þessa skemmu sem sem sagt verið að koma fyrir þar sem það á það að vera væntanlega til framtíðar samkvæmt þeim sem eiga þetta og hönnuðu þetta. En það virðist ekki vera hægt að stoppa þetta og þess vegna ennþá meiri svona knýjandi spurning. Það verið að halda fram að byggja þetta þessa dagana næstu vikurnar en á sama tíma hvaða lausnir verið að ræða. Og ég óttast það mjög, ég bara lítið baka á ýmislegt hérna í borginni að ætlunin sé hreinlega bara að leyfa tímanum dálítið að eiga þetta, svæfa þetta kallast það, þagga þetta kallast það líka stundum þegar svona en með tímanum og því lengra sem líður frá að þá oft missir fólk móðinn, það einhvern veginn sér að það hefur ekkert í valdið að gera, það mun ekki fá neinu breytt og að lokum bara gefst fólk upp. Og hættir að reyna og mér finnst þetta svo sorglegt mál ef að það þannig sem að verið að stefna þessu í. Ég myndi gjarna vilja heyra hérna í meirihlutanum og þeir sem vita að það náttúrulega borgarstjóri og hans fólk sem hljóta vita svona baksviðs hvað verið að tala Mér finnst líka fólk sem þarna býr og ég tala nú ekki það eimingjast fólk sem horfir út gluggann sinn á grænavegginn að ég rétt á að vita hvað í kortunum, hvað einhverju möguleikar á borðinu, verið að ræða saman, verið að ræða við eigundur hönnuðu og alla þá sem að þessu máli koma. Og það sé þá sagt líka, ef það ekki þannig að ég þakka þetta að svæfa, að það ekki að gera það. Heldur sé raunverulega einhver virkni í gangi og það sé raunverulega verið að skoða hvað hægt sé að gera, þó svo kannski að það sé ekki að rífa skemmuna alla. En þetta engin smá skemma. Þetta bara með lengri húsum sem maður hefur séð, reist hérna bara á landi. Ég hef bara ekki séð í rauninni þessa stærð á svona neinu þessu líku. Það hefur verið að tala og benda á að þetta hafi ekki eins og verið fullar byggingar, þetta byggingamagn hafi getað orðið meira og það hefur mátt bara þakka fyrir það og allt þar fram eftir götu. En með leyfi forseta langar mig að benda á það sem arkitektarnir Falk Krüger með leyfi forseta og Aðalheiður Atladóttir skrifuðu þetta mál. Og það að benda á hæðina á þessu húsi. Þetta 13 metra og rúmmál byggingarna því margfalt miðað við það sem gera má ráð fyrir þegar verið að meta byggingamagn út frá nýtingarhlutfalli. Og því hefur raun byggingamagnið aukist umtalsvert þegar horft til rúmmáls.
Og það sárt að hugsa til þessu þetta, hversu rosalega vantaði upp á gögn sem lögð voru fram til samþykktar hjá byggingafulltrúa og engur sér uppdrættir hafi verið áritaðir fyrir en eftir að húsið var reist, engar þrívíddarmyndir, ekkert sem sýndi skuggavarp og fjarlægð í næstu byggingu þegar gögn voru lögð fram til afgreiðslu. Það voru greinilega allt önnur vinnubrögð og kröfur gerðar til Álfabakka 2 heldur en arkitektar eru vanir samkvæmt þessum allavega arkitektum sem skrifuðu þetta mál. En nú spurningu lausnir. Það búið að vera að tala um að færa svalirnar á aðra hlið, brjóta upp bygginguna, setja á hana glugga, setja gróður, auðvitað þetta engar alvöru lausnir. En það gæti verið mögulega hægt að skoða að rífa þennan hluta byggingarna, norður hlutan, fjarlægan bara nokkurn veginn eða niður á fyrstu hæð bara og gera einhverja svona stórkostlega breytingar en á þeim enda líka þarna aðkoman og þarna myndi verða mesta umferðin. En nú langar mig bara að því minn tími búinn í bili í fyrstu ræðu að heyra frá fleirum hér og sérstaklega þeim sem að vita eitthvað málið og hvert ferðinni heitið með græna gímaldið. Þá hefur Kolbrún Áslaug Baldursdóttir lokið máli sínu hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson óskað eftir að veita ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyrði fátt nýtt í ræðu borgarfulltrúans Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur annað en það sem kom fram hérna í held ég næstu 3 klukkustundar langri ræðu á síðasta borgarstjórnarfundi þar sem við fórum mjög ítarlega yfir málið. Í mörgum ræðum svariði það að það ekki verið að þagga eitt eða neitt niður. Og ég held að einhvern detti í hug að það var hægt að gera það, slík hefur umræðan þetta hús verið. Við erum einfallega, það bara sömu svör og síðast, við erum að vinna að því að leysa það í samvinnu við þá aðeila sem að því koma. Það er verið að kanna hvort að það sé að breyta útliti húsins til þess að mæta áhyggjum íbúa í Árskógum og þannig staðan bara þessi. Og eftir því sem að þessari vinnu vindur fram þá bara verður upplýst í stað hvað hægt að gera en þangað til lítið þetta mál að segja. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarstjóri lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta svar ekki boðlegt. Því að eins og ég var að tala áðan, á sama tíma verið að byggja skemmuna að fullum krafti, sennilega bara allan daginn, að þá gengur það ekki að segja við fólk bara, já, það verið að vinna í þessu. Það þarf að gera betur hérna. Nú þetta spurning líka að veita upplýsingar og til þess að róa fólk og bara til þess að viðhalda einhvers konar trausti. Lokið við að svara ansvari, veita það ansvari öðru sinni Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, eins og kom fram á síðasta borgarstjórnarfundi þá telur byggingafulltrúi og lögfræðingur umhverfis og skipulagssviðs ekki forsendu fyrir því að stöðva framkvæmdina gegn vilja þeirra sem að byggja. Þeir eru að byggja innan skipulagsheimilda og því sé ekki sú leið fær. Við höfum hins vegar verið skýr með það og það kom líka fram á síðasta borgarstjórnarfundi að við höfum höfðað til þessar uppbyggingaraðila að bíða með framkvæmdir á húsinu sjálfu, í þeim hluta húsins sem kemur til endurskoðunar og við erum að vinna að nýjum tillögum að útliti á húsinu. Skilst að það sé einhverja jarðvegsframkvæmdir þarna á lóðinni en gott og vel, þetta kom allt saman fram á síðasta fundi. Þá Einar Þorsteinsson borgarstjóri búinn að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Það eru með leyfi forseta og forseta ágæta borgarstjórn, það eru 2 vikur síðan síðasti fundur var hér haldinn. Og ef að litið til þess að 2 vikna má rétt ímynda sér hvað mikið búið að bætast við vöruskemmuna á þessum 14 dögum af fullum krafti. Og meðan verið að tala að það sé verið að ræða lausnir.
það hlýtur að vera auðvelt að setja sig í spor þeirra sem þarna eru og horfa upp á þetta og heyra ekki meira af hverslags lausnum, kannski hvað útlitið eða jarðvegsbreytingum eða viðbætum. Fólk bókstaflega ærast af áhyggjum yfir þessu máli. Og þó að þetta hafi verið rætt hérna í 3 klukkutíma síðast eða þó að það hefði verið 10 klukkutímar, þá er ekki þar með sagt að það með ekki ræða málið aftur 2 vikum seinna. Sérstaklega frá fólki sem að horfa upp á skemmuna rísa og nánast klárast á þessum tíma. Þá andsvörum lokið og næst þurfa mælendaskrá Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við byrja á því að þakka Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur, borgarfulltrúa Flokks fólksins, fyrir að leggja þetta hérna fram í dag og fá umræðu mögulega lausnir, þannig að þá erum við að hugsa til framtíðarinnar. Og ég vildi nú svona koma upp bara að því að Sjálfstæðisfélag í Breiðholti hélt opinn íbúafund. Það sem var töluverður fjöldi sem mætti og það voru mjög áhugaverðar umræður og undir lok fundarins var ályktun samþykkt þess efnis að vöruhúsið sem að rísa við Álabakka verði fjarlægt. Þannig að þetta voru viðhorf íbúana á fundinum. Þannig að ég vildi svona kannski, einhver vildi kannski bara upplýsa borgarstjórnarsalinum svona kannski ný viðhorf sem að kannski hafa ekki fengið pláss í umræðinni og komið þarna fram á fundunum. Til dæmis þótti mér áhugavert að heyra Hilmar Björnsson, arkitekt, fara yfir skipulagsþætti þessa máls og hann reifaði og rökstuddi að mínum að þetta vel efasemdir að framkvæmdin væri innan ramma aðalskipulags með tilliti til þess að þarna væri leyfð kjötvinnsla. Það var til dæmis mjög athyglisvert með hvaða hætti hann rökstuddi það. Einnig benti hann á varðandi hvort að teikningar á húsinu væru löglegar. Þannig að hann allavega reifaði, fannst mér ýmis áhugaverð sjónarmið það bara hvort þetta sé lögleg framkvæmd, en að sjálfsögðu eins og borgarstjóri í sinni tölu hérna rétt áðan minntist á að þá hafa þar til bara yfirvöld hér í borginni leyft þessa byggingu og þau telja að þau séu innan ramma laga og þess vegna náttúrulega lögfræðilega staðan flókin að stöðva framkvæmdir. Ég get alveg fallist á það sem lögfræðingur, en pólitískt svona, fannst mér mjög áhugavert að heyra marga sem að komu fram, þarna voru líka breiðhyltingar sem að búa í Seljakverfinu og sjá þetta úr sínum híbýlum og eru ekki alveg í Árskógum og það svona, fólk svolítið bara reitt sem breiðhyltingar að þetta skuli koma fyrir í þeirra hverfi og að þannig að það auðvitað jákvætt að við ákváðum hérna síðast að hafa stjórnsýsluúttekt og kannski miðað við svona þær tilfinningar sem maður upplifði á fundunum að það væri skynsamlegt ef þessir kostur að ná að fá helstu hagsmunum aðila, íbúa eftir atvikum búsetu og fleiri aðila inn í þetta ferli sem að borgarstjóri að lýsa að sé að vera að reyna að höfða til, hann orðaði þannig að sé að vera að reyna að höfða til uppbyggingaraðila. Að höfða til, það þýðir að borgin að biðja eitthvað, væntanlega. Og að það sé þá í valdi uppbyggingaraðila að taka afstöðu til þess. Ég svona velti fyrir mig hvort það sé hægt að setja eitthvað svona ferli á stað svo að íbúarnir og þeir sem að
hafa þarna hagsmuna að gæta upplifið að þeir sé að taka þátt í ferlinu við að leysa það. Af því að umræðan hér í dag hvernig á að leysa það. Augljóst er að ef ekkert að gert, þá finnst manni afar líklegt að búseti hafi kraft og þrek til þess að reyna á þetta fyrir dómstólum. Og viljum við í borgarstjórn að þetta mál verði rekið í mörg ár fyrir dómstólum og að þessi starfsemi hefjist þarna. Á það að vera hinn pólitíska lausn. Allavega miðað við það sem að framkom á þessum íbúafundi, þá allavega fólk í Breiðholti og sem er búið að búa þar í marga áratugi, finnst mannvirkið vera það móðgandi fyrir sig að það vildi að það væri fjarlægt. Við í Sjálfstæðisflokknum almennt séð erum náttúrulega horfum á þetta mál þannig að það sé æskilegt að það sé leita skynsamlegra lausna í málinu fyrir alla aðila og þar með talið borgarsjóð. Þannig að þessi ályktun var í raun og veru að endurspegla vilja þeirra íbúa sem mættu á fundinn. Ég veit að borgarstjóri ætlar ekkert að segja neitt meira en það væri gott að fá viðbrögð við einhverjum svona tillögum eins og að fá íbúa með sér í lið eða hvort að borgarstjóri telji það að vera æskilegan farveg deilunar að þetta fari fyrir dómstóla. Það væri ágætt að vita vegna þess að ég held að allir hér inni séu að vilja gerðir að leysa þetta mál með sem skynsamlegustum hætti. Hefur Einar Þorsteinsson borgarstjóri að óska eftir að veita ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það getur vel farið svo að þetta mál endi bara fyrir dómstólum og verði í ágreiningi milli búseta, borgarinnar og þessara uppbyggingaraðila. Ef það næst ekki samkomulag það að breyta útliti hússins, þannig að og jafnvel starfseminni eða hvaða ágreiningsfleti sem að menn munu draga fram. Þannig að ég ætla bara ekki að útiloka það, en verkefnið er að reyna að leysa þetta. Það er verkefni og það er verið að vinna að því og ég hef rætt við íbúa, ég veit að þið héldu góðan fund sem að ég reyndar komst ekki á, enda er ég ekki í Sjálfstæðisflokknum, þó ég búið þarna í Seljakverfinu, en ég á eins og að fund með íbúum og ég talaði við þá í borgarstjórn daginn og átti bara mjög gott samtal við þau. Það er alveg ljóst að þegar við erum svona komin með einhverjar sviðsmyndir að lausn málsins, þá þurfum við að fara í samtal við íbúana, alveg klárlega. Bæði þetta hvernig húsi geti litið út, hvort það næst að breyta því með einhverjum hætti, líka varðandi umferð og ýmislegt á svæðinu, þannig að það er framundan og ég hef gert íbúanum það ljóst. Ansvarsvara það ansvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Með við alla málavexti það náttúrulega óheppileg lausn ef það tekst ekki að leysa þetta með einhvers konar samningum og þetta muni eftir atvikum dragast í mörg ár fyrir dómstólum. Ég held að það hljóta nú allir að sjá. Ég hvet bara aftur borgarstjóra þó að hann hafi átt einhverjum óformlegum samtölum við ýmsa íbúa að reyna svona formgera það ferli jafnvel bara nú þegar í því skyni að hafa þá í liði með sér við að leysa úr þeirri stöðu sem uppi er. Á það að vera laga rétt mælendaskrá. Jú, það er komin, þannig að það er rétt núna á vefnum. En þá er næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Ágæti forseti og borgarstjórn, maður er orðinn eitthvað þreytt hérna, allavega. Ég held ég hef nú sagt þetta rétt. Nei, forseti og borgarstjórn, forseti. Og hver sá sem kann að hlusta á orðaflauminn hér í mér. Sko, það sækir þetta. Já, ég ætla svo sem ekkert að hafa þetta neitt allt of langt hjá mér hér í dag, en ég vildi bara sérstaklega taka undir með fyrir ræðmönnum að það sé mikilvægt fyrir íbúa hússins að vita hvað planið sé hjá meirihlutanum. Ætlar meirihlutinn eða borgarstjóri að beita sér í því að þú veist, breyta húsinu útlitslega, eða hvað stendur í raun og veru til, eða ætlar meirihlutinn eða borgarstjóri að beita sér eitthvað fyrir því að fjarlæga húsið, eða hvað í raun og veru, hvað stendur til að bjóða íbúum húsins og öllum þeim nálægum, vegna þess að eins og hefur framkomið bæði nú og síðasta fundi að þá er þetta óboðleg staða að öllu leyti, og ég held að við höfum öll flest keyrt hana framhjá og þetta er merkilega nokk ennþá hörmulegra þegar þú sér þetta með berum augum en þegar þú ert að horfa á myndirinn af þessu. Og ekki síst vegna þess að það er eitt sem ég hef til dæmis ekki áttað mig á en heyrði og fannst þá alveg mjög góð punktur á þessum ágæta fundi sem að samflokksmaður minn hann Helgi Ás Gretarsson var að segja frá hér fyrir ræðu sinni að samkvæmt hönnuninni á þessari byggingu sem er bara hennar steinsnar frá sölum fólks að þá á jafnvel að koma sko bílastæði fyrir aftan og sko gata fyrir bílana til þess að fara baka til með þessa vörubíla til þess að fara baka til með vörur og það er bara þú veist talandi að það er bara alveg hræðilegt fyrir fólk að það gæti bókstaflega staðið þá á sölunum sínum og þú veist snert vörubílana þakki á þeim með spýtu sko nánast ef það klárast að ef þetta fær alltaf ganga eftir eins og maður segir þannig að þetta er alveg þetta gengur, í raun og veru þetta bara gengur ekki upp sömuleiðis eins og það fer ekki vel saman eins og við mörg hérna nefnt að vera með svona þungaflutninga nálagt íþróttasvæði eða þar sem að börn eru að hlaupa og að leik einfaldlega vegna þess að stóri vörubílar og krakkar það er ekki gott að hafa þetta mjög náið saman á þröngum stöðum og nú var eitthvað hræðilegt slys nýlega sem að myndi á það en svo er líka þetta verandi að því að það var eitt sem að fólk var nú að tala að ástæðan fyrir af hverju þessi skemma væri nú þarna væri vegna þess að vera góð aðkoma frá stofnbrautinni nema svo er það náttúrulega bara þannig að þú kemst ekkert að stofnbrautinni að geymslunni græna gímaldinu eða græna kassanum eða bara þessari sem óskapnaði öðruvísi en að fara í gegnum árskógana. Þannig að þetta er bara það er svona, eins og menn myndi segja, stendur ekki steinu í neinu hérna varðandi þessa byggingu. Og ég hef sagt það sjálf annars staðar sem ég hef komið að því við erum að ræða hvað er hægt að gera fyrir þetta fólk. Að það er bara mikið í gangi núna víðsvegar heima sem að ljótar byggingar eru teknar og þær lagaðar en í tilfelli þessara geymslu þá er það eiginlega, fyrir ekki þess að græna kassa eða gímalds eða vöruskemmu eða hvað sem það er heitir, að þá er það alveg ljóst mál að hún getur bara ekki verið svona breið. Það er þú veist, við getum ekki haft þennan kassa bókstaflega alveg upp við glugga hjá fólki, það er ekki hægt að bjóða upp á það. Þannig að það er bara, já, og svo er það hitt sem að það er svolítið þungt að leggja það á íbúa sem að verða fyrir svona, þurfa alltaf að taka allt í dómstóla. Þú veist, íbúar bara hafa ekki sama vald og borgin hafa ekki sömu peningum að móða og jú, ég meina þau geta kært byggingarleyfið og tekið það alla leið en mér finnst það heldur ekkit allt og gott ef að við erum bara á þeim línu að þegar að það verða svona stór skipulagsleg klúður að við segjum bara við íbúa, herru, jæja þú veist, ef að þú nærð að kæra þetta og fá eitthvað út úr þessu, þá kannski gerum við eitthvað fyrir þig, sko. Þannig að ég tek undir með fyrir ræðmönnum hér það að það er mikilvægt
vera framvirk í þessu og sýna þeim að þau standi ekki ein. Við erum náttúrulega hér í umboði íbúa og það er eiginlega bara ekki boðlegt að senda þetta guð og gaddinn í einhverju dómstólaleið. Heldur finnst mér lágmark að borgarstjóri eða einhver segi nú eitthvað, komi með einhverja lausn fyrir þau, en skiljið þau ekki bara eftir á einhverju skeri þarna fyrir aftan þennan risastóra kassa, sko. Þetta er ekki hægt. Takk fyrir. María Vilhjálmsdóttir búin að loka máli sitt og tekur til máls næst Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit að það er rosalega freistandi að reyna að tala rosalega mikið þetta mál eins og borgarfulltrúar að gera hérna núna. Til þess að viðhalda þessum skandal og ólgu í samfélaginu. Að þetta er erfitt mál og það er erfitt að leysa það. Koma hérna upp og segja hvenær ætlar borgarstjóri og hvenær ætlar Reykjavíkurborg að segja eitthvað við íbúa, hvenær ætlar þau að koma fram og axla ábyrgð. Við veitum 3 tímum hér á síðasta borgarstjórnarfundi, við höfum ítrekkað farið í viðtöl, við höfum líka talað beint við íbúa og sagt nú ætlum við að setjast niður, leita að samstarfi við þessa aðila að gera breytingar á þessu húsi. Við samþykktum hér á síðasta borgarstjórnarfundi að gera stjórnsýsluúttekt á málinu og samt koma borgarfulltrúar hér bara upp í ræðustól eins og þau séu bara hafi sofið í 100 ár og bara alveg mista af allri umræðu þetta mál. Gott og vel. Þetta er rauður dregill fyrir minnihlutann að hossa sér á þessu leiðinda máli. En við sem berum ábyrgð erum einfaldlega að reyna að leysa það. Og ég sé það að nú fara að andsvara spjöldin á loft að því að þetta fer í taugarnar á fólki þegar maður bara talar hreint það hvernig pólitíkin virkar í svona málum. En svona er þetta. Það er engin töfra lausn á málinu. Lausnin í þessu máli þarf að hanna, það þarf að semjum hana, það þarf að teikna, það þarf að kostnaðarmeta og það þarf að gera það bara vandlega. Svo þarf að kanna hvort að sú lausn sem talin fýsilegust falli íbúum í geð og hvort að þetta sé eitthvað raunhæft. Þetta er bara vinnan sem er í gangi. Hún horfir til framtíðar og til þess að leysa málið eins og það er, en síðan þurfum við líka á grundvelli þessara stjórnsýslu úttektar að læra af þessu ferli. Þannig að gott og vel, við getum alveg eitt drjúgum tíma í þessa umræðu svona, en málið er bara statt á þessum stað sem það er. Það skortir ekkert vilja hjá mér eða öðrum hér inni úr embættismannakerfinu eða pólitíkinni að svara fyrir það hvað við viljum. Við viljum mæta íbúum væntingum íbúa og leysa úr þessu máli. En það þýðir ekki að koma hingað upp og halda því fram að við höfum ekkert sagt þetta mál. Og við skuldum svör. Við höfum bara sagt mjög margt í þessu máli og verið bara mjög afdráttarlaus. Þannig að en gott og vel, við erum hér á fullum launum við að tala hlutina og við svörum bara þeim spurningum sem bornar eru upp. Við lokið máli sinu hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar og það er fyrst Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Fyrst, ágæti forseti, væntanlega var ég fyrst með rauða spjaldið á þessa hörmulegu ræðu að mínu mati persónulega. Ekkert persónulegt samt. En allavega, ég segi bara þegar að borgarstjóri byrja að væna mann einhverja annarlega hvatir á bak við það af hverju maður tekur til máls og segi bara margur heldur mig sig, greinilega. Og í öðru lagi bæti ég við að það er einfaldlega þannig að aldrei er góð vísa oft kveðin. Og verður ekki fleiri málsættir, verður ekki fleiri málsættir bætt við hérna núna í þessu. En nei, ég var raun og veru bara fyrsta lagi að lýsa skoðunum mínum á þeim möguleikum sem hægt er að gera við þetta hús og hvað mér finnst þá þurfa að gera að lágmarki, það fjallaði ræða minn.
Svo var það hitt að ég vildi fá það skýrt út hvort að það stæði þá til hjá borgarstjórn að breyta húsinu og fari þá vinnu og mér heyrðist á öllu núna í ræðunni sem ég gef lítið fyrir að þó sé það planið hjá borgarstjóra að fari það að breyta húsinu og það var raun og veru svarið sem ég var að kalla eftir. Mér fannst það bara ekki skýrt. Einar Þorsteinsson. Forseti, það er eiginlega alveg ótrúlegt að það hafi ekki verið skýrt vegna þess að það fjallaði síðasti borgarstjórnarfundur á mestu leyti. Líka 2 andsvör sem ég flutti hér áður en að borgarfulltrúinn steig í pontu. En það er gott þá að það er skýrt fyrir borgarfulltrúanum núna. Þá er Einar Þorsteinsson búinn að svara andsvari, veit að það ansvaru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég bara verð greinilega að biðja borgarstjóra afsökunar. Það er bara svo oft sem hann talar í hringjó og fróðu og segir eitthvað sem algjörlega fer inn eitt og annað að ef þetta fór fram hjá mér þá bara greinilega myndi ég lofa hér eftir að leggja betur við hlustunum það sem hann segir en stundum er það bara svo leiðilegt að hlusta á. Þannig að ég bara verð að fá að spyrja hann aftur og hann kannski vonandi þá tekur því betur næst. Veitir næst ansvar, Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, þetta er merkileg umræða en það svo virðist sem að borgarstjóri hafi haldið að því að við tölum svo lengi máli fyrir 2 vikum að þá er þið bara alveg óþarf að segja nokkuð það hvað í marga mánuði eða nokkuð tíman aftur eða hvað. Sko það að tala lengi máli í borgarstjórn þýðir ekki að það megi ekki tala það fljótlega aftur eða þessna deginum eftir. Það er ekkert lögmál í þessu. Hér er mál að ræða sem er bara svakalega stórt og mikið og hefur áhrif á fjöldamanns. Og ekki nóg með það er ekki eins og fólk geti farin eitt því að sumir bara búa þarna og þurfa bara að horfa upp á þennan óskapnað út gluggann hjá sér. Þannig að það er ekki eins og hægt sé að segja bara æ, gott að ég bý ekki hérna. Ég bara er farin, ég þarf ekki að horfa á þetta. Þannig að þetta er ekki svona einfalt og þarna þarf líka bara að sýna umburðarlyndi og þó svo við varum að tala þetta á hverjum einasta fundi eða að væri þannig, þá er það bara allt í lagi og því skal bara fagna ef svo er. Og næstur veitir ansvar Helgi Áss Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Það er alltaf tilefni til þess að ræða svona mál, meðal annars vegna þess að þetta mál kristallar brotalamir í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Að mínum mati er enginn sem ber ábyrgð. Hvert klúðrið rekur annað og enginn ber ábyrgð. Málshefjandi var að leggja á það áherslu núna 2 vikum eftir við ræddum þetta síðast. Er komið eitthvað nýtt fram hverjar séu mögulega lausnir? Borgarstjóri segir, það er bara verið ennþá að vinna í þessu. Ég kom hér upp áðan til þess að enduróma raddir íbúa sem voru ansi margir á fundi síðastliðinn 50 og leggja það til við borgarstjóra að reyna að innvikla þá sem fyrst. Á það hefur ekki verið fallist að mér heyrist. Kjarni málsins er þessi. Við í borgarstjórn þurfum að fá að vita sem fyrst hver er tímaramminn við að leysa þetta mál og hver er kostnaðaráætlun við mismunandi lausnir. Þetta eru knýjandi spurningar. Ansvar svara það ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta eru bara alveg ágætar spurningar. Borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson og það er bara það er gott að fá svona málefnalegt innlegg inn í þetta því þetta eru raunverulega spurningar og svarið við þeim er hins vegar dálítið snúið. Þessar áætlanir er ekki tilbúnar en það er hins vegar góð ábending að innvinkla íbúa í hverfinu inn í þessa vinnu. Ég held að við þurfum að komast aðeins lengra með þá vinnu sem er í gangi
og sjá hvort að hún ber árangur og fara síðan í samtal við íbúana. Það er alveg það er á plani að gera það með einhverjum hætti og en því miður þá er bara ekki hægt að greina frá því hvaða til hvaða ráða verður gripið eða hvað þau munu kosta. Það er ekki komið svo langt. Ansvari og tekur næst til máls. Nei? Já, nei, þá veitir ansvarið sinni Helgi Óskar Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér heyrðist að borgarstjóri segist vera með plan. Það er alltaf gott í pólitík að vera með plan. Bæði málshefjandi, Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir og ég og fleiri hafa lagt hérna fram ýmsar hugmyndir í því skyni að styrkja alla áætlanagerð við hvernig eigi að leysa þetta mál. Það er sem sagt bara ástæða til þess að ræða þetta mál hér og það er engin sérstök pólitík á bakvið það. Þetta er mjög knýjandi mál. En svona opinbera veikleika hér í stjórnsýslu borgarinnar einnig og varða þannig stærri þætti. Þannig að það skiptir töluverðu máli fyrir kjörna fulltrúa að átta sig á þessu málefni til þess að skilja líka hvernig stjórnsýslukerfi borgarinnar fungerar og svo í öðru lagi að það sé knýjandi þörf á því að fyrsta lagi fá tímaramma við mögulega lausnamálinu og hvað það megi kosta við að leysa. Að veita ansvarum sinni og er ansvarum lokið og þá er næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil halda áfram með þetta því að þetta er bara mál sem að verður að tala mikið og oft og bara biðja og vona að það komi einhver tíma niðurstaða úr þessu sem að verður þannig að fólk getur sætt sig við. Fyrst finnst mér skipta eiginlega öllu máli að stoppa þessa framkvæmd eða biðja þá, þarna hönnuði og eigendur og hverja þá sem að stjórna þessu aðeins að hinkra við. Það er kannski það sem myndi strax svona gera málinu gott og fólk sem að þarna kallar eftir hlustun að það myndi hugsa jæja, það er allavega kannski núna einhver alvar í að sé vera að skoða þetta. Ef að þetta er einhver möguleiki, þá myndi ég svo mikið vilja að sjá þetta gerast. Það er ekki bara breiðhyltingar sem eru reiðir, eða tala nú þeir sem eru þarna næstir. Mér finnst bara reiðin mjög almenn í Reykjavík sem að hafa fylgst með þessu máli. Því að fólk hugsa bara víða í Reykjavík, þetta gæti alveg verið bara út gluggann hjá mér. Og það er nú þegar komið orðsendingar frá hverfum sem að óttast mjög eitthvað sambarilegt þó að verði kannski ekki að þessari brjáluðu stærðargráðu. Þannig að það er þetta er borgin svona meir og minna er upptekin af þessu. Og þess þá heldur mikilvægt að gera ekki lítið úr þessu eða gera grín að málflutningi hérna eða gera grín að því að það sé verið að koma með þetta aftur í borgarstjórn hérna 2 vikum síðar eftir 3 tíma umræðina. Því að mér finnst það sýna vanvirðingu á bara líðan fólks varðandi þetta mál og það er alveg óþarf að hella olíu á þann eld, það er nóg samt. En ég vil líka benda á það að þessi úttekt sem að fer sannarlega í framkvæmd, ég hef engar efasemdir það, hún mun ekkert hafa að gera með hvernig þetta mál leysist. Þannig að það er engin sárabót að segja já nú erum við að fara í úttekt. Það kemur því bara ekkert við. Það er til þess að forða svona mistök gerist aftur sem svo úttekt mun gagnast. En núna er bara sterkt ákall að þessi skemma verði fjarlægð. Og það er ekkert annað í hugum sumra einstaklinga hér í borginni sem kemur til greina.
og þau getur nefnt hvað sem en þau vilja bara skemmuna burt. Og það tók örskamman tíma að setja þessa skemmu saman. Hún bara, það að undraverðum hraða sem hún allt í einu blasti bara við þarna gargandi inn gluggana hjá fólki og nágrenni og það ætti þessna bara að taka örskamman tíma að rífa hana niður. Þarna einhverja forsmíðar einingar sennilega að ræða, sem plötur bara komið svona bara eins og dóminókuppar bara upp á við og límdust þarna á og á samaskapi ætti að taka bara sennilega jafnlangan stuttan tíma að taka þetta niður. Og það bara spurningur þetta ætti ekki að ræða það fyrir alvöru. Því að ég ekkert vissum að neins konar annars konar lausnir komi til með að vera nokkuð tíman í sátt og samlyndi við fólk. Nokkuð tíman. Það auðvitað möguleiki að taka hana norðurhluta niður. Að allan að lækka hana alveg niður í bara eina hæð. Það myndi strax vera sannarlega til bóta fyrir þá sem að búa þarna og horfa út. En engu síður þetta þessi skemma alveg algjört skrimsli í þessu umhverfi. Og hvar sem maður kemur að þarna, að þá þetta bara með ólíkindum að horfa upp á þessa byggingu og enda þótt borgin sé með þessa mikla ábyrgð, þá vissulega ótrúlegt að þessir eigendur og hönnuðir skyldu hafa farið þessa vegferð. Því að allan tíman vissu þeir hvernig það myndi líta út þarna í nágrenni við þessa blokk og í umhverfinu. Allan tíman vissi fólk þarna, stór hópur af þeim sem eiga hagsmuna gæta þarna og ætlaði sig aldeilis að gera góðan hlut þarna upp á að græða og hafa hlutina gott rými fyrir lagur og kjötvinnslu. Allan tíma vissuður hvað þeir voru að fara að bjóða íbúum þarna upp á. Og það ótrúlegt að hugsa til þess. Sniðugasta lausnin og sú lausn sem mun hugnast fólki best að fjarlægja þessa skemmu. Og hvað erum við að tala um annað? Taka niður þá norðurhlutan og þessa inngöngu sem allar þessi vöruflutningabílar munu koma að. Það mun örugglega vera næst besti kosturinn og eitthvað sem væri mögulega hægt að semja um. Ég veit það ekki, ég ekki talsmaður í samninganefndar þarna. En uppbrot og setja glugga og rammit inn í gróðri, það bara eitthvað sem mögulega verður aldrei ásættanlegt. Og nú ætlum ég að fá að víkja til hliðar og kölluð upp aftur í lokaorð. Máli sínu og næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar nú aðeins að bera að mig sakir. Ég var alls ekki að gera grín að því að hér væri fólk að borgarfulltrúar voru að bera upp þetta mál aftur til umræðu. Bara alls ekki. Og eðlilegt að ræða það hér svo sem, en svörin eru rýr af því að málið ennþá í vinnslu. En ég verði eiginlega að gera athugasemd við það, samt sem áður, að borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttur skuli koma hingað upp og láta eins og það sé bara undir okkur komið alveg óháð öllu öðru, lögum og reglum í þessu landi, hvort að skemman verður rifin eða ekki, þetta hús. Heldur bara ræðum það að flestir vilji að húsið verði rifið og við séum bara ekki góð við íbúana vegna þess að við séum ekki búin að láta það gerast, eins og það sé bara hægt að gera það með því að smella fingrum. Skilningur borgarfulltrúans á stjórnsýslu ekki dýpri en svo að hún áttar sig ekki á því að það þarf að fylgja lögum og reglum? Að það ekki hægt að rífa hús nema hafa lagaheimildir til þess? Eða þá að ganga til samninga við þá sem að byggja húsið og eiga það? Þetta málflutningurinn hann ekki á hærra plani? Ég bara, það eðlilegt að eiga þetta samtal en við hljótum að geta rætt þetta mál af meiri dýpt og skilningi og ábyrgð heldur en að halda svona ræður. Einar Þorsteinsson, borgarstjóri
lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þegar að gerð eru alvarleg mistök þá þarf að axla ábyrgð og eins og borgarstjóri kom svo ágætlega áðan með eina hugmynd varðandi fólkið að þau geta kannski bara farið fyrir dómstóla. Og það er kannski bara þannig ef maður horfir í eigin barm og þarf að axla ábyrgð að já, kannski verður það bara dómstólamál. En hversu mikið hefur meirihlutinn og skipulagsyfirvöld hér reynt að skoða þennan möguleika að fá skemmuna bara að rifna og ferða? Það veit fólk ekkert um. Fólk veit ekki eins og það hvort að yfir höfuð það hefur verið nefnt eða skoðað eða bara auðvitað þetta mun allt kosta. Mismikið, en ég meina sumir vilja meina að það verði ekkit endilega svo brjálæðislegt að taka niður þessar einingar. Þær voru fljótar upp og verða fljóta niður, finna þessu annan stað og flytja þetta. Þetta er það mikil hörmung í þessu umhverfi. Og já, það gæti bara enda með því að borginni verði stemmt. En það var það sem að borgarstjóri stakk upp á að fólki myndi mögulega gera, sem þarf að líða þessa skemmu þarna. Þá er Kolbrún Áslaug Baldursdóttir búin að veita ansvar, það ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, skilji þá borgarfulltrúan rétt að hann vill að borgin einhliða með einhverjum hætti fari og láti rífa skemmuna og láti þá stefna sér fyrir dómstóla til bóta fyrir þá aðgerð eða hvað á borgarfulltrúan við? Þetta er áhugaverð hugmynd. Er það sem að borgarfulltrúin vill að borgin geri? Fari láti rífa skemmuna með einhverjum hætti og láti stefna sér fyrir það? Þorsteinsson, borgarstjóri búinn að svara ansvari, þá veitir ansvar öðru sinni Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er nú ekki að fara að sjá fyrir mig borgarstjóra að fara í skjóli nætur og rífa niður þessa skemmu, en enginn veit hvort að það hafi nokkuð tíman komið til tals eftir að allt þetta skalla á sú umræða við eigendur og hönnuði og þá sem eiga þetta og alla leið og gumma og vita hvort það væri mögulega hægt að snúa þessu öllu tilbaka. Við vitum að þetta mun kosta borgarsjóð gríðarlegar upphæðir. En erum við ekki líka að vonast til þess að verða einhver endanleg sátt í þessu máli? Eða á bara að bjóða fólki að ramma þetta inn með gróðri og segja svo farið bara í mál? Er það eitthvað betra? Sko, ég bara kalla eftir að það sé hort á þetta mál frá öllum vinklum og að það sé upplýst hvað sé búið að reyna og bara hvernig sú umræða fór fram. Og það er líka spurning að veita upplýsingar. Núna veit fólk ekki neitt. Og það er alls konar hugmyndir líka hafa borist frá sviðsstjóra að færa svalir, setja glugga, uppbrot. Ég meina, er ekki rétt að fara að upplýsa fólki stöðu mála? Þá er Kolbrún Áslaug Baldursdóttir búin að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er þá gott að það er skýrt. Hugmyndin sem borgarfulltrúin talaði fyrir hérna áðan, að borgin myndi bara láta rífa skemmuna. Borgarfulltrúin telur að það sé kannski ekki raunhæft. Það er þá bara ágætt að það sé á hreinu. Ég vona að það sé skýrt sem ég er búinn að segja hérna nokkrum sinnum og sagði reyndar fyrir hálfum mánuði líka. Okkur finnst þetta leiðilegt hvernig málið er vaxið. Erum að reyna að finna lausnir á því í samvinnu við þessa aðila sem eiga þetta hús. Hanna breytingar á því og sjá hvort það er eitthvað flötur á því að ná samkomulagi þetta. Það er leiðin sem við erum að fara og bara mikilvægt að borgarfulltrúin tala af ábyrgð þetta hér gagnvart íbúum, alveg ekki á ótta og óánægju og heldur frekar styðji við borgina í því að ná ásættanlegri lausn í þessu máli. Er ansvörum lokið. Næstur að mælendaskrá er Kjartan Magnússon borgarfulltrúa meðan hann talar mun forseti loka mælendaskrá.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, koma mín hér í pontu var til þess að forseti sá ástæð til að loka mælendaskrá. Ég ætla að nota tækifæri og óska eftir að fara aftur á hana til þess að missa ekki seinni ræðuréttinn frá mér. En ég þakka fyrir umræðuna hér í dag. Ég held að það sé allir sammála eða flestir, það eru fáir sem þóra halda öðru fram en að þetta hafi verið mjög mikið klúður. Það kom ýmsum þarna óvart að minnsta kosti að þarna reis grænn veggur fyrir framan húsið þeirra og þá örugglega eitthvað fleira eftir að koma í ljós varðandi svona málsmeðferðina sjálfa þegar að skýrsla innri endurskoðunar kemur, en það er ekki víst og það er ekki gott í rauninni að við notum hana svona sem skálkaskjól fyrir því að gera ekki neitt í þá mánuði sem tekur að rannsaka málið og skrifa skýrsluna. Í mínum huga þá er þessi bygging skýr vitnisburður það að það þurfi að stórbæta stjórnsýslu og vinnubrögð í borgarkerfinu. Þetta er ekki eina málið. Við sjáum fleiri mál eins og til dæmis Braggann fræga og Brákarborg og ýmsar viðbyggingar til þess að hafa farið langt fram úr áætlun og ekki verið vandað nógu vel til þeirra án þess að veki sérstaklega athygli vegna þess að málið þarf að hafa eitthvað sérstakt við sig. Dæmin eru mörg en til þess að málið veki kannski verðskulda athygli það þarf að vera eitthvað sérstakt við það eins og þessi veggur eða bragginn og þetta vakti athygli vegna þess að fólk getur farið sjálft svona á staðinn og séð þetta, labba hann í kring og bankaði í vegginn eða bankaði í braggann eins og margir gerðu. Og ég held að við eigum að líta á þetta klúður sem tækifæri til þess að bæta vinnubrögðin í borgarkerfinu. Það er alltaf algengt að þegar að það er bent á að vinnubrögðin sé ekki nógu góð og það gerir gjarnan svokallaður minnihluti, að þá hleypur svokallaður meirihluti bara í vörn eins og í handboltaleik og ver kerfið með oddi og heldur í fram að þetta sé bara víst besta kerfi í heimi eða eitthvað slíkt. Auðvitað vitum við að borgarkerfið er ekki besta kerfi í heimi. Við vitum líka að það er langt frá því versta kerfi í heimi. Það er vel staðið að ýmsum verkefnum hér í borgarkerfinu og kannski ástæða þess að hrósa góðum verkefnum oftar en gert er. En ljóst er að þetta verk er ekki eitt af þessu. Og það var náttúrulega ýmsir stjórnsýslufræðingar, alþjóðlegir, þeir greina svona opinber kerfi og það er talað ábyrgðarþríhyrningin og hinn og þessi hugtök í þeim fræðum og þetta er eitt sem er dæmigert fyrir mörg opinber kerfi. Það er að þegar eitthvað svona klúður kemur upp, þá kemur það mjög mörgum að óvörum, hinn og þessir fara í vörn, hver og einn reynir að benda á, það er þessi umkynningarleikur eða frávísunarleikur, hinn og þessir benda frá sér, reyna að rökstyðja af hverju þetta sé ekki þeim að gera. Pólitískir fulltrúar láta ekki ná í sig vikum og jafnvel mánuðum saman út af viðkomandi máli til þess að þurfi ekki að svara fyrir það þó að sé þeirra skylda og endanum þá þreytist fólk á málinu og dregur einhvern veginn þá ályktun eins og hefur reynda verið haldið fram í þessu máli að þetta sé engum að kenna. Auðvitað er þetta einhverjum að kenna en kannski dreifist ábyrgðin á marga aðila, kannski er þetta eitt af þessum málum sem heldur áfram í borgarkerfinu, rekið áfram af ákveðinni nauðsyn að selja viðkomandi lóðir sem var metin sem ákveðin nauðsyn og þeir sem kaupa lóðirnar þeir gera síðan ákveðnar kröfur og það er ákveðin þjónusta að reyna að verða við þeim kröfum eins og hægt er til þess að selja lóðina. Það er kannski hægt að útskýra allt saman en þarna sér maður að málið það heldur áfram í kerfinu án vitundar þeirra sem kannski átt að vitum þetta og hefðu getað stöðvað slys, komið í veg fyrir slysið ef þeir hefðu ekki að vita það í tíma. Nú, þegar maður lítur á málið og það er rétt ég tek undir að þetta var mjög fróðlegur fundur sem var haldinn á vegum
sjálfstæðisfélagann í Breiðholti í síðustu viku, fullt hús, og þar kom eins og kröfu fram og þess krafist að húsið yrði fjarlægt, og það er auðvitað hægt. Ég held að ég hvet borgarstjóra til þess að hraða málinu og taka ákvörðun hvað sem gert verður, að taka ákvörðun sem fyrst, því fyrr því betra, því að óvissan er auðvitað slæm. Það var gott hjá borgarstjóra þegar hann sagði að við mættum ekki ala á óánægju eða óvissu held ég í málinu, og mér finnst það svolítið fyndið að það með ekki ala á óánægju í málinu. Það þarf ekkert að ala á óánægju, hún er mjög mikil held ég í þessu máli. Ég held að þurfi ekkert að ala á henni. Og óvissan, það er rétt að það er óvissa í málinu, en því fyrr sem við eyðum óvissunni, þeim mun betra verður það. Hvað sem verður gert, auðvitað vitum við að það er hægt að fjarlægja húsið, það er hægt að fjarlægja húsið á nokkrum vikum eins og var hægt að byggja á nokkrum vikum. Það er hægt að breyta húsinu, þetta er tiltölulega einföld byggingaraðferð held ég. Það er hægt að breyta húsinu ef við vilja það. Það er auðvitað hægt að kaupa þær íbúðir sem þarna hafa, íbúðir af þeim íbúðum sem þarna hafa orðið fyrir mestum skaða. Það er ljóst að það er hægt að breyta, það er hægt að laga þetta eitthvað, en það er ljóst að það mun kosta og það mun væntanlega kosta borgina. Nú, það er sagt að með ekki finna sökudólka í málinu og það auðvitað er ekki rétt að það ber engin ábyrgð, auðvitað vitum við það ber ykkur ábyrgð og kannski dreifust hún, en það góða við að finna sökudólka er það að það kannski hjálpar okkur við að koma í veg fyrir að slíkt gerist aftur. Og það er, ég held að sé sjálfsagt alveg svona málum að finna sökudólka eða sökudólka, bara skilgreina ábyrgðina. Það er jákvæðar að segja bara skilgreina ábyrgðina, því þá minnkum við líkurnar á að þetta komi fyrir aftur. Það er sjálfsög ekki verið að tala um að hengja neitt, en það verður hins að vera ljóst hver ber ábyrgð, hvort þeim það er einstaklingur eða heilu skrifstofarnar, bara í því skyni að koma í veg fyrir að sömu mistökin verði endurtekin. Og ég held að stóra tækifæri í þessu er það að við þurfum að ala á gagnrýninni hugsun í borgarkerfinu, gagnrýninni hugsun, og undirbúa ákvarðanir betur. Ég held að góð byrjun gæti verið svo að senda borgarfulltrúum greinar Páls Skúlasonar heitins fyrrverandi háskólarektors gagnrýna hugsun í tölvupósti og hvetja á þess að endurnýja kynni sína þeirri grein. Ég býst nú að margir hafi lesið þessar ágætu greinar. Og hluta þessu getur verið sá að ala á þessari gagnrýnu hugsun í framtíðinni. Það er allt of mikið það í borgarkerfinu að mál séu undirbúin jafnvel árum saman af embættismönnum, svo eru þeim svo eru þeim til tölvupósti til kjörinna fulltrúa og sagt að þau að taka ákvörðun 36 klukkutímum síðar. Svona er til dæmis í umhverfis- og skipulagsráði, þar sem við getum fengið mörg hundruð blaðsíður sendar fyrir hvert fund, jafnvel 1000 blaðsíðna, sem við eigum að kynna okkur til þess að geta ekki fullkomlega upplýsta ákvörðun á fundinum. Þetta er sendt okkur með 36 klukkutíma fyrirvara, þetta er oft sendt undir lok vinnudags á mánudegi til okkar, og ef við getum ekki ráðstafað því í kvöldi þá erum við kannski í vandræðum, því að svo er oft borgarstjórnarfundur daginn eftir sem við þurfum líka að undirbúa. Þannig að það er ljóst ef við ætlum að undirbúa okkur, kannski lesa 1000 blaðsíður, þá þarf að verja einhvernum kvöldum í þetta jafnvel nóttum. Það dugir stundum ekki til, og svo breyting hefur mikla stórða á borgarkerfinu þegar ég byrjaði að vinna í því. Þá gat maður alltaf óskað eftir frestun máls eitt fund og það var aldrei spurt neinna spurninga. Það hefur komið fyrir mig ítrekað á kjörtímabilinu, ég hef óskað eftir frestun máls að þessum sökum og maður þarf að rökstyðja frestunina í margar mínútur og svo er ekkert víst að meirihlutin fallist á hana. Hann er kannski búinn að kynna sér málið í margar vikur á undan okkur í minnihlutunum sem fáum þetta með 36 klukkutíma fyrirvara. Þessi vinnubrögð má bæta og ég tek fram að mér finnst þessi vinnubrögð hafa batnað, mér fannst þau batnað mikið þegar Dóra Björk Guðjónsdóttir tók við sem formaður skipulagsráðs. Það var hún hefur sýnt okkur miklu meiri skilning að þessu leyti en forveri hennar gerði. En þetta skiptir auðvitað máli að kjörnir fulltrúar fái sem best tækifæri til að kynna sér málin með fyrirvara og fái myndir sem var ekki í þessu tilviki. Okkur eru oft sýndar þrívítamyndir af einhverjum einum kvisti sem á bæta við hús, en þessa stóru byggingu fengum við aldrei að sjá rauninni fyrir en hún var risin. Þannig að mín skilaboð er þessi: við þurfum að vanda betur til vinnubragði í borgarkerfinu og stunda
gagnrýna hugsun við ákvarðanatöku í miklu ríkari mæli en við gerum núna. Borgarfulltrúi lokið máli sinu og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta Álfabakkamál er náttúrulega ekki fyrsta skipulagsslysið í sögu borgarinnar, en ég vil líka taka fram alveg eins og kollegi minn Kjartan Magnússon borgarfulltrúi var að tala að það er margt vel gert í borgarkerfinu og annað sem fer miður. Og þetta mál náttúrulega ber þessu augljóslega merki að það fór miður. Og það er mjög brýnt að það sé verið að reyna að leita lausna í því. Og ég vildi bara koma kannski á framfæri svona sögulegri hliðstæðu sem er að vísu ekki kannski áberandi eins og græna gímaldið í Mjóddinni. En í tíð Reykjavíkurlistans, við höfum rætt þetta svo sem áður í þessum sal, að þá var Grafarholtið skipulagt. Það voru gerð viss mistök við aðalskipulagið sem gerði að verkum að grunnhugmyndin á bak við Grafarholtinu að verslun yrði á Kirkjustétt í miðju hverfisins, að það var útilokað á grundvelli aðalskipulagsins að neita verslunareigendum að reka verslunu út í jaðri hverfisins. Þetta voru mistök og ég rifja þessa sögu upp vegna þess að aðili sem hafði fjárfest töluvert og hygðist reisa starfsemi þarna fljótlega eftir að Grafarholtið byggðist upp, eins og ég að minnsta kosti mínar heimildir segja, að þá var fjárhagsskaðinn sem að hann var fyrir leystur með því, og fólk getur þá leiðrétt mig ef að það er rangt eftir haft, með því að viðkomandi fékk lóð annar staðar. Með öðrum orðum að það er alveg reynsla hér í borgarkerfinu að því að leysa skipulagsslys með ýmsum hætti. Og ég er viss að margir í embættismannakerfinu þekkja það. Ég held bara og vil að lokum bara ítreka að við í Sjálfstæðisflokknum erum opin fyrir alls konar lausnum. Þetta er flókið mál að leysa eins og borgarstjóri hefur nefnt. Það eru ýmsir valkostir í boði, en að sama skapi ítreka augljósan vilja breiðhyltingu og annarra sem eru þeirra sterku skoðunar að einfaldlega þurfa að fjarlægja þetta vöruhús. Og aðra lausnir verði aldrei til friðs. Við viljum að svo stöddu ekki ganga það langt vegna þess að við teljum að það þurfi að huga að fjárhagslegri ábyrgð og hvaða lausnir séu í boði með tilliti til fjárhagsstöðu borgarsjóðs. En ég vildi bara koma því á framfæri að það er ekki neitt nýtt í rekstri Reykjavíkurborgar að skipulagsslys hafi orðið. Þetta er ekki fyrsta skipulagsslysið og án efa ekki það síðasta, og að það hafa mótast vissar hefðir og venjur og fleira, og náttúrulega líka fjölmörg dómsmál. Það sem er hægt að leita lausna, og ég brýni borgarstjóra til þess að setja sem fyrst upp afmarkað og skýra tímaáætlun og líka að það séu dregnar upp myndir með kostnaði borgarsjóðs að því að leysa málið. Hvað eru við tilbúin að eyða miklu fjármagni í að leysa þetta mál? Loka máli sinu og ætla borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að taka aftur máls. Þá síðst á
mælendaskrá undir þessu dagskrárlið Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka þessa umræðu og vonast til þess að hún verði helst líka bara á næsta fundi borgarstjórnar og áfram þar til að málið er lent. En það sem að kannski fer mest fyrir brjóstið á okkur er að það er verið að fullklára þessa skemmu núna frá degi dags og meðan að allt þetta er í gangi, þessi gríðarlega vonbrigði og óánægja og bara þessi sjónmengun sem er af þessari skemmu og það er verið að tala um að það sé að verða að skoða lausnir, að þá er algjörlega óskiljanlegt að það sé ekki hægt aðeins að taka hlé og stoppa framkvæmdina, að ná allan að því samkomulagi svona til að byrja með, því að eins og ég segi, því meira sem byggingarefnið fer í skemmuna því dýrari verður að gera nokkuð. En auðvitað er hægt að fjarlægja þessa skemmu. Ég meina eins og hún fór upp að þá er hægt að taka hana niður og það myndi jáfnvel ekki taka langan tíma. Og það er hægt að nota sama krana sem stendur þarna einhvers staðar og krana marga sennilega sem voru notað til að hífa, til þess að hífa og taka niður. Taka niður aftur einingarnar og þetta átti að vera allt annað heldur en þetta. Það átti að vera þarna verslun og þjónusta. Og það er alveg spurning hvort að þetta sé allt saman löglegt út frá þeirri staðreynd að það stóð aldrei til að það yrði neitt annað þarna heldur en verslun og þjónusta. Þetta er ekki verslun og þjónusta. Þetta er allan ekki verslun. Eða veitingastæðir munu nú sennilega ekki verða í þessari skemmu. Þannig að það er algjörlega, má vel tala um að rífa þetta niður, fjarlægja þetta, finna svona stað. Það er ekkert heilagt í þeim efnum. Og svo veit ég auðvitað ekkert hvað mikil völd borgin hefur í þessu eða hvort að það næst eitthvað samkomulag en það er ýmislegt að þetta gera fyrir peninga og þetta mun hvort er alltaf kosta mjög mikla peninga alveg saman hvernig á það er litið. En ef ekki er hægt að taka skemmuna niður þá þarf að gjörbreyta þessari skemmu til þess að fólk getur nokkuð tíma sætt sig við verunnar þarna. Það er að gjörbreytinni. Og ég óttast mjög að það er lausnir sem að lokum verða kannski í umræðinni þegar búið er að fullklára skemmuna og það sest niður og skoða hvað hægt er að gera, að það verða bara svona hálfkák og munu aldrei verða eitthvað sem að fólki þarna og breiðhyltingar og jáfnvel bara borgarbúar sem vil skipta sér á málinu geta sætt sig við. Og að málið verði bara eilífðarmál, bara málið endalaust, verði alltaf að koma upp og óánægja og þarna munu eignir í nágrenninu missa verð, tappa verði og þetta mun bara leiða hvert á öðru. Og það er mitt áhyggjuefni dálítið, ef að fara að bjóða fólki upp á lausn eins og að þarna verði gluggar mögulega á þessari hlið sem snýra blokkinni, kannski eitthvað meira uppbrot og síðan kemur rammi af trjám. Ég meina að segja sér sjálft að þetta mun ekki teljast til neinar varanlegra og alvöru lausna. Og eftir því sem ég heyri í þeim sem þarna eru næstir og áhyggjur af börnunum á íþróttavellinum, eldri borgurum, að þá er bara hrein og skýr krafa að fjarlægja skemmuna. Og því er bara komið til skila hér. Ég er bara í þessu starfi hérna á lokametrunum að tala dálítið máli fólksins hérna og ég skil ótrúlega vel þetta mál. Auðvitað fær maður oft alls konar mál og beðin að tala máli hins og þessa en þetta mál er bara svona virkilega sársökafullt og kemur við okkur öll. Þannig fólk búið að koma sér fyrir, ætlar að eiga næstu árin og viti menn, einn morgunin, þá bara blasir þetta við. Og það er eiginlega sama frá hvaða vinkli maður horfir á þessa skemmu, hún er hryllingur. Og mér finnst einhver slappleiki hérna að vera hérna hjá meirihlutanum og þeim sem er að sinna þessum málum og óttast að það sé voða lítið og hægt ef það nokkuð er að gerast að það sé mjög hægt. Fyrst að fullklára skemmuna og svo hvað, bjóða upp á glugga eða tré. Þetta er bara ekki eitthvað sem maður verður sátt með verðum og það færist ekki ró yfir þetta mál. Það er mín hræðsla.
Þannig að ég myndi ekki borgarstjóra að vera í þessum sporum en það er samt held ég betra fyrir hann ef að ég svona reyna að ímynda mér það, bara að koma hreint fram, segja bara nákvæmlega hvað hann er búinn að vera að reyna að gera í þessu máli og skipulagsyfirvöld, vera bara algjörlega með allt upp á borði og hafa fólkið með á fundunum sem verið er að hafa við valdhafa þarna. Leyfa bara fólkinu að vera með. En minn tími er búinn og ég vil aftur þakka fyrir þessa umræðu og ég bara vona að þessi máli lendi á farsælan veg þó að ég sé ekki bjartsýn akkurat þessa stundina. Dagskrá tæmd í þessari umræðu og gengi til næsta máls á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að kalla eftir ábendingum borgarbúa varðandi þjónustu borgarinnar og fyrst á mældagskrá Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Við erum í þjónustu hlutverki gagnvart borgarbúum og það er mikilvægt að heyra hvaða áherslu fólkið í borginni hefur þannig að borgin geti veitt íbúum sínum sem besta þjónustu og komið til móts við vilja þeirra eftir því sem hægt er. Samráð er oft viðhaft þegar borgaryfirvöld eru að leggja fram tillögur og fara í breytingar en sjaldnar koma tillögurnar eða hugmyndirnar frá fólkinu sjálfu. Þetta er tillaga að leitast við að heyra meira frá íbúum en verið hefur, að kalla eftir því að heyra hvað þeim liggur á hjarta, því við vitum ekki nema spyrja og með því að spyrja gæti ýmislegt komið fram sem borgarfulltrúar eru mögulega ekki að sjá eins og eða veita næga athygli. Sérstaklega ef í ljós kemur rauður þráður í þeim ábendingum sem berast. Borgin er vissulega nú þegar með ýmis ágætis samráðsverkefni, líkt og hverfið mitt sem þið þekkið og Betri Reykjavík sem með leyfi forseta, líkt og stendur í lýðræðisstefnu borgarinnar, samráðsvefur Reykjavíkurborgar. Vefurinn er notaður til þess að kalla eftir hugmyndum, umsögnum, afstöðu og áliti borgarbúa á hinum ýmsu verkefnum sem unnið er að hverju sinni, ekki síst varðandi stefnumótun. Tilvitnun lýkur. Svo er ýmislegt annað til staðar sem miðar að því að fá inn rödd borgarbúa við hinar ýmsu útfærslur líkt og hverfis skipulag. Íbúaráð, samskipti við borgarfulltrúa sem þeir útfæra hver á sinn hátt með sínum hætti og svo er hægt að leita til þjónustumiðstöðva, þjónustuvera og vefmiðla borgarinnar. En allt of mörg vita samt ekki hvernig á að koma sinni skoðun áleiðis, enda ekki sérstaklega hvött til þess. Hægt er að útfæra þetta með ýmsum hætti. Láta þetta ná yfir alla þætti, byrja á nokkrum þáttum og auka við ef vel tekst til og undirtektir eru góðar, en aðalatriðið er að ná til grasrótarinnar eða, svo ég grípi til enskunnar, að nýtt sé from the bottom up stjórnsýsla. Við teljum þetta vera ákjósanlega leið til að ná til borgarbúa flest það sem að þeim snýr, til að byggja brú milli borgarstjórnar og íbúa sem kannski ekki vanþörf á, auk þess sem þetta er góð viðbót við þá möguleika sem fyrir eru og við það gagnsæi sem við viljum standa fyrir. Því leggjum við til eftirfarandi tillögu. Lagt er til að ábendingavefur borgarinnar verði auglýstur með það að markmiði að leitast við að fá inn ábendingar íbúa það sem megi bæta í þjónustu borgarinnar. Eða ef það er eitthvað sérstaklega jákvætt sem mætti auka. Markmiðið verði að senda út skilaboð að borgarstjórn vilji heyra frá borgarbúum og auglýsa vel hvernig koma megi skilaboðum áleiðis. Síðan verði unnið skipulega úr þeim athugasemdum sem berast svo að borgarfulltrúar geti kynnt sér þær. Á sama tíma verði að auglýsa vel hvernig koma megi ábendingum áleiðis, bréfleiðis ef viðkomandi kýs, slíkt fram yfir rafræna lausnir. Lagt er til að verði að ræða sérstakt átak sem standi fyrst sinn yfir í mánuð til að mynda að auglýst verði vel fyrir febrúarmánuð að verkefni sé að fara í gang og ábendingum safna saman þegar mánuðurinn hefur runnið sitt skeið. Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa og þjónustu- og nýsköpunarsviði verði falið að halda utan verkefnið og meta hvernig best sé að auglýsa það. Auglýsingar verkefnið og notenda viðmótið verði á nokkrum tungumálum
og ábyrgðarsviðum verði falið að meta hvort að nýta eigi núverandi ábendingavef borgarinnar eða hvort að þörf sé á öðru kerfi til að taka á móti ábendingum. Takk. Ásta Skjalda Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta langa ræðu. Ef ég virka eitthvað pínu orkulítil þá er það kannski bara út af öðrum ótengdum málum, það er ekki út af því að mér lítist ekki vel á þessa tillögu. Mér finnst þetta stórgóð tillaga og ég legg til að við samþykkjum hana bara. Það er tilvalið að leita ábendinga frá íbúum borgarinnar og starfsfólki og öðrum að því hvað sé hægt að gera betur, hvað sé hægt að gera nýtt, hvað megi betur fara. Og þá er bara flott að fá ábendingar hvað megi betur fara í þjónustunni, hugmyndir að nýjum verkefnum sem fólki finnst að við ættum að koma á og hugmyndir hverju sé kannski ofaukið eða hvað sé ekki að virka eins og skildi, hvað mætti þá gera í staðinn. Líka auðvitað flott ef fólk væri til að segja okkur frá því sem að það er ánægt með þjónustu borgarinnar og þá meina ég ekki bara til þess að láta okkur og starfsfólkinu líða vel og klappa okkur á bakið og auðvitað sé það næs, heldur líka bara til þess að það sé þá á hreinu hvað fólk er ánægt með til að við getum þá passað okkur að fara ekki að hætta við eitthvað sem er gott að fólk er ánægt með til þess að rýma fyrir einhverju nýju. Það er bara gott að vita hvar fólk er ánægt svo við séum ekki að hrófla þá mikið við því. Þannig að við getum, einhverju sem við getum tekið upp þá út frá þessum tillögum ábendingum. En ég ætla reyndar að taka fram smá fyrirvara þó mér finnst ekki ástæða til að koma með formlega breytingatillögu þá nefni ég það, við þurfum kannski bara svona hafa skilning á því að tímaramminn sem er lagður til í tillögunni gæti verið full knappur og ég held við ættum algjörlega að fara í þetta en svona vitum af því að kannski er tímaramminn ekki alveg að ganga upp eins og hann er lagður upp en ég held við ættum bara að gera þetta og reyna þetta. Og bara bjóða fólki að segja skoðun sína, vera með, koma með hugmyndir, hrósa og segja til syndana og í leiðinni kynna ábendingavefinn fyrir fólki og lækka þannig þröskuldin fyrir fólk að nota hann í framtíðinni fyrir mál og stefnur og aðrar hluti sem það gæti vilja segja skoðun sína á. Þetta er bara afbragðs hugmynd, segjum já við henni og bara takk fyrir hana. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ætla borgarfulltrúinn Ásta Skjalda Guðjónsdóttir koma aftur upp í lokar ekki? Já, þá hefur Einar Þorsteinsson borgarstjóri óskað eftir að taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta góð hugmynd og ég tókum eftir því að ríkisstjórnin óskaði eftir hagræðingartillögum frá almenningi og reyndar úr stjórnkerfinu líka og ætti athygli og eflaust er það gagnlegt og kannski gerum við það einn daginn en við erum að veita þjónustu fyrst og fremst líklega 90% af allri þjónustu sem skiptir fólk og heimilin máli erum við að veita þannig að þetta er bara tilvalið og skiptir máli hvernig við vinnum úr svörunum og þannig að bara takk fyrir góða hugmynd og styðjum það. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls en þá erum við að leggja upp að ganga til atkvæða tillögu sósíalista. Við þurfum að sækja fólk, má ég biðja ykkur að hjálpa mér og kíkja eftir kollegum okkar. Hvað segir það? Er þetta löngu farið frá mér? Blessuð. Nei, þetta var hérna.
erum þá klár í atkvæðagreiðslu, sýnist mér. Ég sé að sinfóníustjórinn er að störfum. Allt klárt sýnist mér, þá göngum við til atkvæðum tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að kalla eftir ábendingu borgarbúa varðandi þjónustu borgarinnar. Þau sem eru samþykk þessari tillögu vinsamlegast gefi merki. Og tillagan er samþykkt samhljóma eða einróma í borgarstjórn. Takk fyrir það. Nú er það svo að við erum komin að enda. Klukkan er að verða 6 og við munum að vana hætta efnislegri umræðu. Forseti leggur því til að umræðum bílastæðin í borginni að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað og ef enginn hreyfir mótmælum við því, gjörðu svo vel. Örstutt athugasemd, kveiktu á, Ragnhildur, gjörðu svo vel. Já, ég myndi vilja láta kjósa þessa frestun. Það er sjálfsagt mál. Þeir sem eru samþykkir því að fresta umræðum bílastæði í borginni að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vinsamlegast gefi merki. Og það er meirhlutinn og það sem að móti kunna vera og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins öll. Einnig hefur okkur borist, eins og forseti kynnti í upphafi funda, þá hefur okkur borist ósk það að taka inn með afbrigðum tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna samnýtingu sundkorta sem var á fundi síðasta borgarstjórnarfundar og var þá frestað. Forseti hefur ákveðið að leggja til að tillagan verði samþykkt inn með afbrigðum en frestað án umræðu og skrifast í fundargerð fundarins. Þannig að ég mun þá leita afbrigða. Ég mun því leitast eftir afbrigðum hjá borgarstjórn og frestun og bara ef enginn hreyfir mótmælum þá er það samþykkt eða ekki? Já, þá er það samþykkt að taka inn með afbrigðum og fresta. Þá höldum við áfram með dagskrá og forseti óskar eftir hljóð í salinn. Nú við erum með kosningar. Er þetta allt í einu skjali? Já, ok. Við erum öll hér, gott að sjá okkur. Við erum hérna með kosningar í borgarráð og enginn hefur óskað eftir því að þetta sé gert í sikkur lagi, þannig að forseti leggur til að við samþykkjum þessa kosningu í einu lagi ef enginn hreyfir mótmælum því. En ég ætla að lesa þetta upp. Ég mun lesa þetta upp. Ég mun fara í gegnum þetta allt saman. Ef að þess er óskað að við greiðum atkvæði hver einustu kosningu þá er það sjálfsagt mál. En við höfum svona oftast þegar svona breytingar þá höfum við nú bara að lokum gert eina kosningu. En það er kosning í borgarráð, lagt til að Heiða Björg Hilmisdóttir taki sæti í borgarráði í stað Dags B. Eggertssonar. Jafnframt er lagt til að Skúli Þór Helgason taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Heiðu Bjargar Hilmisdóttir og jafnframt er lagt til að Heiða Björg Hilmisdóttir verði formaður ráðsins. Kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum? Flott. Kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð, lagt til að Guðni Maja Ribba og Einar Sveinbjörn Guðmundsson taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð í stað Sabínu Leskov og Helgu Þórðardóttir og jafnframt er lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns og Helga Þórðardóttir taki sæti sem varafulltrúar í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttir og ef enginn hreyfir mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kosning í stafrænt ráð, lagt til að Tinna Helgadóttir taki sæti sem varafulltrúi í stafrænu ráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og lít ég svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum.
og ég byrjuð að kjósa hvert og eitt eins og þið sjá. Kosning í umhverfis- og skipulagsráð lagt til að Alexander Briem taki sæti sem varamaður í umhverfis- og skipulagsráði í stað Elísabetar Guðnýjar Jónsdóttur og ég lít svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í velferðarráð lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns og Einar Sveinbjörn Guðmundsson taki sæti sem varafulltrúar í velferðarráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur og lítið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og að Tinna Helgadóttir taki sæti sem varafulltrúi í stað Oktavíu. Jafnframt lagt til að Unnur Þöll Benediktsdóttir verði kosin formaður nefndarinnar og ef enginn hreyfir mótmælum þá lítið svo á að það sé samþykkt. Kosning í heilbrigðisnefnd lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti í heilbrigðisnefnd í stað Guðrúnar Elísabetar Jónsdóttur. Jafnframt lagt til að Tinna Helgadóttir og Róbert Aron Magnússon taki sæti sem varafulltrúar í ráðinu í stað Oktavíu og Egils Þórs Jónssonar og ef enginn hreyfir mótmælum þá lítið svo á að það sé samþykkt. Kosning í innkaup- og framkvæmdaráð lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti sem varafulltrúi í innkaup- og framkvæmdaráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og ef enginn hreyfir mótmælum þá lítið svo á að það sé samþykkt. Kosning í íbúaráð Breiðholts lagt til að Alexander Briem taki sæti sem varafulltrúi í íbúaráði Breiðholts í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur og lítið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í íbúaráð Kjalarness lagt til að Þorkell Sigurlaugsson taki sæti í íbúaráði Kjalarness í stað Egils Þórs Jónssonar og lítið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í íbúaráð Vesturbæjar lagt til að Ellen Jacqueline Kalmon taki sæti sem varafulltrúi í íbúaráði Vesturbæjar í stað Rögnu Sigurðardóttur og lítið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Erum við þá komin í gegnum liði 7 til 17, þetta voru 10 kosningar. En þá erum við komin að fundargerðum, það er fundargerð borgarráðs frá 9. janúar 2025 og það er fundargerð borgarráðs frá 16. janúar 2025 og þar er einn liður sem þarf að samþykkja, það er 21. liður undir borgarráðsfundargerð frá 16. janúar sem er skipurit skóla- og frístundasviðs. Óskar ekkur eftir að taka til máls undir þessum lið. Það er enginn sem gerir það. Þá göngum við til atkvæði 21. lið sem er þá skipurit skóla- og frístundasviðs. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifi merki. Og það er atkvæði meirihlutans, Flokk fólksins og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera. Það er Sjálfstæðisflokkurinn óákveðinn eða á móti, upp með hendur, má ég sjá, flott, takk, það er Sjálfstæðisflokkurinn með mótatkvæði, sósíalistar sitja hjá. Þá erum við komin að fundargerð forsætisnefndar frá 17. janúar frá 2025 og það eru nokkrir liðir sem eru þar undir. Það er annar liður aðgerðaráætlun sem við höfum nú þegar greitt atkvæði og tekið umræðu hér í borgarstjórn og verður ekki ræddur frekar. Það er 4. liður reglur borgaraþing, 9. liður lausnabeiðni Dags B. Eggertssonar, 10. liður lausnabeiðni Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur og 11. liður lausnabeiðni Rögnu Sigurðardóttur. Og síðan erum við með fundargerðir og það eru fundargerðir Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 12. desember, það eru fundargerðir menningar, íþrótta- og tómstundaráðs frá 10. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 13. janúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 15. janúar og fundargerð velferðarráðs frá 15. janúar. Óskar ykkur eftir að taka til máls undir þessum lið. Það er Kolbrún Baldursdóttir og Kjartan Magnússon. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Og forseti óskar eftir að þið upplýsið undir hvaða lið á að ræða á að taka til máls og undir hvaða fundargerð. Takk fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að taka til máls undir lið 10. Það er mín eigin lausnabeiðni. Mér langar bara að þakka ykkur fyrir tæplega 7 ár hér í borgarstjórn. Ég eins og kannski þið vitið að fara annað og það gerðist allt mjög skyndilega. Þetta er sannarlega ekki von á því að þetta er á Alþingi. Líf mitt bara fór á hvolf á einni nóttu. Þurfti að endurstilla allt. En þetta er búið að vera gríðarlega bara mikil reynsla
að vera í borgarstjórn og ég hef lært alveg óhemju mikið. Þetta hefur verið krefjandi á köflum, eins og við öll vitum sem sitjum hér. Og þannig á það bara að vera. Ég hef notið bara hverja mínútu og ég hef kynnst svona flestum ykkar bara nokkuð vel. Viðurkenni það sjálf, ég er ekki allra og er kannski ekki að félagslyndasta mannskan í Reykjavík en mér hefur þótt bara mjög vænt ykkur öll og ég veit að þið eru að vinna hér alveg að heilum hug og eru öll með stórt hjarta. En ég er ekkert að segja samt að ég muni sakna ykkar alveg rosalega. Þannig að ekki misskilja mig En ég vil líka þakka öllu starfsfólki, embættismönnum og örugglega oft verið svolítið erfitt fyrir þá og við í minnihlutanum getum náttúrulega verið stundum svolítið svona brútal í orði en við meinum vel og erum að vinna fyrir borgarbúa. Ég vil líka þakka öllum sem að starfa í Borgartúninu, það er náttúrulega stór hópur af frábæru starfsfólki og öllum bara þeim sem að ég hef kynnst og verið í samskiptum við í gegnum þennan tíma og síðast en ekki síst vil ég þakka borgarbúum fyrir upphaflega að hafa treyst á mig og valið mig til starfsins og ég vona að ég hafi komið að einhverjum notum og verið til gagns og vonandi góðs í þessu starfi og ég ætla sannlega að halda áfram að leggja mig alla fram. Það er bara í mínu eðli að gefa allt í hlutina, hvort sem það er skemmtilegt eða leiðilegt og ég vona að mér endist bara mörg ár til þess áfram. Þakklát fyrir hvern dag, ég er náttúrulega komin á aldur eins og sagt er. En kæra þakki fyrir samstarfið og gangi ykkur vel með framhaldið. Þá tekur til máls, Þá tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og upplýsir okkur undir hvaða fundargerð og undir hvaða lið hann hyggst tala. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fyrst sömulegis þakka Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa fyrir gott samstarfi í borgarstjórn og ég er hér komin til að tæpa á fundargerðum, fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 10. janúar. Undir þriðja lið þá var fjallað byggingu safnskóla og þríhyrningi í Laugardal og áhrif á íþróttastarfsemi. Þar lögðum við sjálfstæðismenn fram bókun, þar sem við lýsum yfir furðu og óánægju með vinnubrögð borgarinnar í málinu og hvetjum til þess að betur verið staðið að verki. Þróttur hefur ótímabundin og samningsbundin afnot af þessu svæði og hefur árabáli notað það til starfsemi sinnar og það er óviðunandi að borgin tilkynni með slíkum hætti að hún hyggist nota svæðið og það er auðvitað lágmarkað að fara í samráð við félagið og óska eftir viðræðum afnot af þessum reyti vilji stendur til þess. Og borgin hefur ekki heimild til að ráðstafa þessu svæði án samkomulags við Þrótt. Nú undir sjötta lið fundargerðarinnar þá var fjallað það er nýsamþykkt fyrir menningar og íþróttaráð. Nú við sjálfstæðismenn lögðum þar fram bókun og þar sem var árituð sú skoðun okkar að við sameiningu málaflokka íþróttamála, menningarmála og tómstundamála þá var sjálfsagt að hafa stafrófsröð þegar að fundinu heiti á nýju ráði og við töldum að það væri rétt að nýtt ráð héti íþrótta- og menningarráð og sviðið íþrótta- og menningarsvið til þess að ítrekka að það væri verið að þarna vera að sameina tvo mikilvæga málaflokka og við töldum með stafrófsröð væri best sýnt að það væri ákveðið jafnvægi á milli þeirra með því að láta stafrófsröðina ráða. En það eru fleiri dæmi úr borgarkerfinu þar sem ráð og svið, þar sem ekki farið til stafrófsröð og þá er það yfirleitt vegna þess að það orð sem kemur á undan er með einhverjum hætti talið mikilvægara. Nú
undir 9. lið var talað forgangsröðun íþróttamannvirkja í borginni og skipaði starfshópur til þess að uppfæra forgangsröðunina, endurskoða gildandi forgangsröðun íþróttamannvirkja sem samþykkt var árið 2020. Og það hefur verið eðlilegt höldum við að slíkri tillögu myndi fylgja yfirlit framvindu þeirra forgangsröðunar sem í gildi, en það ekki gert. En staðreyndin svo að aðeins ein af þeim 18 framkvæmdum sem samþykkt var í forgangsröðun 2020, aðeins ein framkvæmd komin til framkvæmdar, eitt verk. Það að segja 2 gerðirgrasvellir í Laugardal sem voru númer 3 á forgangslistanum, en svo framkvæmd sem efst á forgangslistanum, það bólar ekkert á henni og heldur ekki mörgum öðrum sem eru þarna. Og svo spurning vaknar hvort að tilgangurinn sé sá hjá meirihlutanum að stofna enn eitt starfshópinn og setja þessi mál í enn eitt ferlið til þess að afsaka frammistöðu í uppbyggingarmálum íþróttamannvirkja á kjörtímabilinu. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs þá gerðum við athugasemd við það í bókun undir 25. lið að við teldum óviðunandi að greiðendur stöðugjalda sem hafa ekki aðgang að heimabanka eða tölvu sé ekki lengur gefinn kostur á að ljúka málum við því að greiða höfuðstól eða byrjunarupphæð umræddrar kröfu, heldur frétti þeirra eftir við tvistafinu þegar þeir fá innheimtubyrði frá lögfræðingi þar sem upphæðin hefur hækkað mikið. Þetta svona bara dæmigert mannlegt mál sem mér finnst að við í borgarstjórninni að láta okkur varða, að fólk sem hefur ekki tölvuaðgang það fái sektir í hausinn með slíkum hætti en sé ekki gefinn kostur á að borga upphæðlegu fjárhæðina áður en hún hækkaði. Og það jafnvel spurning hvort þetta stenst meðalhófsreglu stjórnsýslulaga hinna frægu. Og undir 29. lið bentum við á, þá var fjallað tillögu okkar göngustíg í Úlfarsárdal. Þar var tillögu okkar vísað áfram í kerfinu og við sem legðum fram viðbót á bókunum málið og ég vil ítreka hér í borgarstjórn að það til skammar að þessi göngustígur sem gegnir mikilvæga hlutverki í hverfinu, ekki síst fyrir skólabörn, að hann skuli vera algjörlega ófrágenginn og óupplýstur og beinlínis hættulegur gangandi vegfarendum. Þetta líka svona smámál sem kostar ekki mikið, þetta þetta smámál, segja sumir, en stórmál fyrir þann sem geti dottið á stígnum. Þetta eitt svona mál sem okkar röggsami borgarstjóri geti kippt í lag með einu pennastriki og ég hvet hann til að gera það. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi Vinstri grænna og upplýsir okkur fundargerð og lið undir. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég kem hér undir lið 9, 10 og 11 undir fundargerð forsætisnefndar og það eru liðir sem eru mikla breytingar. Vegna þess að hér á förum þaulreyndur fyrrverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, en líka Kolbrún Baldursdóttir, Áslaugur Baldursdóttir, borgarfulltrúi og varaborgarfulltrúi Samfylkingarinnar Ragna Sigurðardóttir. Og þetta eru tímamót vegna þess að ég hef, frá því ég var borgarfulltrúi, þá hefur alltaf verið Dagur í einhvers konar mynd. Annars vegar formaður borgarráðs, svo borgarstjóri, svo eftir formaður borgarráðs og nú hann að hverfa til annarra starfa á Alþingi og ég hef bæði unnið með Degi í minnihluta og meirihluta og hvort tveggja hefur bara verið afar ánægjulegt og farsælt samstarf. Og Dagur sko engin aukaleikari, hann verður alltaf aðaleikari og það verður hann líka á Alþingi vegna þess að ég veit að Dagur hefur ástríðu fyrir samfélagi og fólki, borgarbúum og landsmönnum öllum og í hans borgarstjórnartíð þá hafa verið unnin stórvirki, ætla ég að leyfa mér að segja. Og maður gerir ekkert einn og í einhverju tómarúmi, heldur gerir maður þetta með fólki.
Og við Vinstri græn við höfum lagt margvíslegt á borðið í þessu samstarfi þegar við vorum í minnihluta, meirihluta og minnihluta. Og ætíð hefur verið hlustað á okkur og okkar hugmyndir teknar gildar og við höfum öll áhrif ef við viljum, hvort sem að við erum í minnihluta eða meirihluta. Og ég var enda búin að kaupa kveðjugjöf handadegi vegna sem mér skilst að það sé bindiskylda á Alþingi. Þannig að ég keypti bindi handadegi, ég held ég hafi aldrei séð hann með bindi, ekki rekum með minni til þess. Og á bindinu vitaskuld logo Reykjavíkurborgar. En þegar ég fór út í morgun þá glemdi ég bindinu, þannig að hann verður bara að fá það síðar. En ég vona svo sannarlega að hann verði okkur til sóma sem fulltrúi borgarinnar á Alþingi með þetta fína bindi og ég hlakka til að fá senda mynd frá ræðustóli Alþingis þar sem að Dagur að tala sína jómfrú að ræðu með þetta fína bindi. Ég væri með það hérna í dag til að sýna ykkur, en svona gengur þetta. Kolbrún Áslaug Baldursdóttur, borgarfulltrúa, vil ég líka þakka fyrir að veita öllum aðhald, minnihluta og meirihluta held ég, með þá, standa alltaf fast á sínu, alveg sama hvað okkur finnst það og vera alltaf hrein og bein í sinni gagnrýni en líka hrósi. Við erum í snúnu umhverfi þar sem og auðvitað erum við ekki í pólitík til þess að eignast vini, en það getur sannarlega stundum gerst að maður eignist vini. En alltaf hefur þetta verið farsælt og alltaf getur við svona hnift hvort í annað og kannski hlegið, þó að við stundum grátum líka. En þessum borgarfulltrúum vil ég þakka fyrir gott og gjöfult samstarf på gott og ont, eins og maður segir á dönsku, og farnist ykkur innilega vel á Alþingi fyrir landsmenn alla. Þá borgarfulltrúinn lokið máli sínu og tekur til máls Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi Samfylkingarinnar. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn. Já, hvað á ég að segja? Takk fyrir mig. Og það hefur verið mikil gæfa að vera hérna og það eru liðin núna nokkur ár. Ég byrjaði hér í júní 2002. Ég var svona kannski að nálgast að vera kynþroska þá og mér líður allavega þannig að þetta sé svolítið síðan og átti að vera bara mjög tímabundið af minni hálfu og okkar Örnu, svona hlé frá því að vera læknar á leiði framhaldsnám en ég hér enn þar til í kvöld og geng frá borði mjög stoltur, fullur af þakklæti, þakklátur í garð ykkar, þakklátur í garð alls starfsfólks borgarinnar, þakklátur í garð allra samstarfsaðilanna okkar út alla borg og raunar landið allt, því að þróun borgar og framþróun ekki borin uppi af borgarstjórn eða einum manni borgarstjóra eða nokkrum öðrum, heldur af gríðarlega mörgu fólki sem að vinna framfaramálum og umbótum á ótrúlega mörgum sviðum og þessi tími sem ég hef notið að forréttindi að vera hér hefur verið þannig tími þar sem mér hefur fundist allt borgarsamfélagi leggjast á eitt. Hugsa nýtt, hugsa grænt, hugsa fram, hugsa stórt. Við höfum togað okkur eiginlega bara hárinu út úr 2 kreppum, fyrst hruninu og svo COVID-kreppinu sem var stærra efnahagslegt högg heldur en við eiginlega munum núna vegna þess að það gekk að mörgu leyti svo vel og í leiðinni vorum við að breyta borginni í borg sem væri meiri lífsgæðaborg, sem væri meiri jafnaðaborg, sem væri meiri borg fyrir börn, þar sem eldri eru og alla þar á milli. Og þess vegna getum við verið stolt, þess vegna ég mjög stoltur, en þess vegna það ekki þannig að einhverju verkefni sé lokið. Hér verkefnum aldrei lokið og það verður í ykkar höndum að færa borgina áfram á næstu reiti í samstarfi við fólk út alla borg. Og það getur gefið á bátinn og það getur blásið á móti, en það svo mikilvægt að finna kraftin í því
að hafa átt samtöl við ekki bara alla flokka í borgarstjórn, allt fólk í borgarstjórn, heldur fólk, þá sem eitthvað fyrirtæki í félagasamtökum út allt, hverjar vonir og þrár og hvað brennur á. Og það það sem einhvern veginn kjarninn í því að vera borgarfulltrúi og sveitarstjórnarmaður. Þetta návígi sem að við heyrum stundum talað sem hörkuna, sem jú, stundum, en miklu oftar nærandi samskipti. Og það sem gefur þessu gildi og gerir það þessi virði að vera hérna. Það verður allavega gefið mér mjög mikið og þess vegna vil ég bara þakka fyrir þessi ár og þessi ótal mörgu verkefni sem ég ætla ekki að byrja að rekja eða nefna. Þetta hefur verið umbreyting á borginni og bara til þess að vísa í ítarefni þá skrifaði ég eina bók þetta sem heitir Nýja Reykjavík og bara vísa í hana og öll þið sem í borgarstjórn sem hafið ekki ennþá eignast bókina, ég skal gefa ykkur hana. Alda var eins og leyni jólavinu minn, þannig ég veit að hún á hana en aðrir, þið gefið ykkur bara fram og ég mun gera það með glöðu geði. Ég ákvað að vera ekki með ykkur svona kveðju tillögu eins og stundum en mér langar að planta einni hugsun sem aðeins flókin ég veit að, en þetta var svona kveðju tillaga minn inn á vettvang SSH þegar ég hætti sem borgarstjóri. Ég held að við getum lært eitthvað af síðustu 10 árum, þá rosalegu styrkur í því hvernig við höfum náð einhvern veginn að sameina höfuðborgarsvæðið framtíðarsýn til að bregðast við alls konar áskorunum sem við þurfum að glíma við saman. Ég held að á næstu árum og kannski 10 árum þá þurfum við að ná svipari samstöðu á öllu suðvesturhorninu og í raun landið allt, það af hverju við höfum borg, af hverju hún þarf að vera öflug og við þurfum að hafa heildarsýn á hvernig þetta svæði allt saman þróast. Út af samkeppnishæfni, út af jöfnuði, út af því hvernig við leysum húsnæðismál á félagslegum grunni, en líka út frá náttúruvá og innviðum og alls konar hlutum sem við þurfum að finna út úr saman og mun tefjast og verða verra ef við gerum það einmitt ekki saman. Þannig að bara þessu smáræði planta ég hér, hugsið hvernig höfuðborgarsvæðið hefur gert þetta á undanförnum árum, hvernig getum við gert þetta á ennþá stærri skala með öllum þessum sveitarfélögum á suðvesturhorninu og síðan sameina landið allt á bakvið einhver og sýnum þetta öfluga borgarsvæði sem þarf að stækka og vaxa til framtíðar, en líka vera grænt, áhugavert og skemmtilegt. Þetta Reykjavíkin sem ég trú á. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og borgarstjórn komið með heimaverkefni sem og að við gerum ráð fyrir því að fyrsta ræða þingmannsins verði eitthvað í þess átt með nýtt bindi. Takk fyrir þetta, Dagur. Þá tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það hægt að taka undir það að það eru stórar fréttir hér í dag á þessum fundi og 3 lausnarbeiðnir. Ég hef nú almennt ekki lagt það í vana minn að koma upp undir þeim lið og fannst þetta satt að segja svolítið skrítið þegar ég byrjaði hérna, þegar var að vera að kveðja borgarfulltrúa. En ég get nú ekki annað en að koma hér upp undir lið 9 og haft nokkur orð forystu Dags Bjargeirssonar hér í borgarstjórn því að hann hefur alltaf haft hér forystu hvort sem að hann hefur verið í meiri eða minni hluta. Því Dagur alltaf að vinna, hann alltaf að setja mál á dagskrá, hann alltaf að hlusta fólk og leita betri leiðum og fá fólk með sér í lið. Og þannig veit ég að Dagur Bjargeirsson verður áfram sem kjörinn fulltrúi og ég ótrúlega þakklátt honum fyrir það að halda áfram fyrir okkur Reykvíkinga að vinna að betra samfélagi. Það hefur verið heiður að fá að vinna undir forystu Dags Bjargeirssonar. Ég hef sjálf margoft valið það og einhvern tímann þegar ég var varaformaður og það var svona verið að leggja
svona velta því fyrir sig hvort ég ætti að fara á þing og þá spurði ég góðan félaga okkar og hann sagði, heiða, þú eru valum að vinna hér með Degi eða fara þangað og ég bara, já, auðvitað. Því hér vorum við að gera svo góða hluti og við unnum svo markvisst og skipulega og það er alltaf verið að kalla saman fólk og það er það sem ég dáist svo að forystu Dags B. Eggertssonar. Að hann kallar saman ólíka hópa, ólíkt fólk, hann hlustar og hann lærir. Hann meira sagði mjög ofta að hann hefði ákveðið að tala styttra. Hann hlustar á allt þegar hann hélt á langa ræður og tók það og lagaði og hann er alltaf að endurnýja hvað hann er að gera. Og við finnum að hann er bara, sko hann er alltaf klárlega áhrifaríkasti og áhrifamesti borgarstjóri þessarar aldar en ég held að sagan muni fara mjög mjúkum höndum tíð Dags B. Eggertssonar hér og hans tíma hér, ekki síst meðan hann var borgarstjóri þegar við sjáum bara húsnæðisuppbygginguna, það er gjörbylting og breyting þar, samgöngurnar og sáttmálan sem við erum með þar núna, loftslagsmálin, græna plani, það er allt komið í ferli og farfi og við erum að mæla árangur, forvarnamálin og lýðheilsan, hvernig það hefur líka verið sett, við erum með það og svo margt fleira. Það er erfitt að taka svona en það er allt gert út frá því að þetta sé gott samfélag, ég sé gaman að búa og það sé tækifæri og pláss fyrir alla. Við erum alltaf að hugsa jöfnuð og jafnrétti og tækifæri og gott samfélag. Og það er ég ótrúlega þakklát fyrir og það er auðvitað það sem við munum reyna að halda áfram og ég veit að við höfum öll lært mikið af borgarfulltrúanum. Dagur B. Eggertsson er líka einstaklega góður maður, hann er góð manneskja og ég held að allir sem hafa unnið með honum og kynnst taki undir það. Við getum öll tekið það til fyrirmyndar að nota ekki alltaf stærstu orðin, vera ekki alltaf öskrandi á hvort annað og reyna að leita lausna og leiða, frekar en að horfa á hindranir og lokaðardir. Svo eru hér auðvitað tveir liðir í viðbót, Kolbrún Baldursdóttir og Ragnar Sigurðardóttir sem að biðjast til lausnar og ég óska þeim allsins besta og þakka fyrir gott samstarf við þær líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég kem upp til þess að tjá mig undir liðnum fundargerð forsætisnefndar frá 17. janúar, sérstaklega liðum 9 til 11 og vil byrja á því að þakka Kolbrúnu Baldursdóttur og Rögnu Sigurðardóttur fyrir prýðilegt samstarf hér á undanförnum árum og óska þeim velfarnaðar á nýjum vettvangi. Ég vil sérstaklega þakka mínum gamla félaga Degi B. Eggertssyni, borgarfulltrúa fyrir frábært samstarf á undanförnum árum sem að kveður okkur nú eftir 23 ára væga sagt farsalan feril hér í borgarstjórn. Nú, Dagur hefur auðvitað verið leiðtogi og forystumaður í gríðarlega mörgum framfaramálum hérna í borginu og hans framtíðarsýn og skart pólitískt innsæi og leiðtoga hlutverk varðandi það að koma þungum, stórum og afdrifaríkum umbótamálum í gegn hefur verið þannig að til mikillar eftirbreytni hefur verið. Samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins er kannski svona nærtækasta dæmið verkefni sem að tók mikla orku, langan tíma og kallaði á það að nota alla þá hæfileika sem að Dagur býr yfir til þess að sætta mjög ólík sjónarmið og fólk úr mismunandi flokkum sem að var alls ekki sammála áherslur en það var eitt merkasta pólitíska afrek síðustu ára að landa því verkefni. Undirbúningurinn að uppbyggingu borgarlínu, þétting byggðar, metuppbygging húsnæðis í borginni til þess að auka húsnæðisöryggi borgarbúa, sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins og svo framvegis. Ég vil líka nota tækifærið og þakka Degi fyrir hans óbilandi stuðning og liðveislu við ýmis verkefni í menntamálunum, við menntastefnuna. Það var Dagur sem átti frumkvæða því að fá hinn merka finnska sérfræðing Pasi Salberg til liðs við okkur í að móta menntastefnuna í félagi við þúsundir á okkar besta fagfólki í menntakerfinu
og það enn í dag á okkar leiðaljós og verður áfram út þennan áratug. Stuðningur hans við leikskólauppbygginguna Brúum bilið sem hefur skilað 1200 nýjum leikskólaplássum á undanförnum 5–6 árum. Mikilvægur stuðningur við verkefni Betri borg fyrir börn. Það var sögulegt þar sem að okkur í skóla- og frístundasviði og velferðarsviði tókst að ná samstarfi sem ekki hafði verið áður við það að skapa betri aðstæður fyrir börnin í borginni og uppbygging íþróttamannvirkja bæði í Austurborginni og hér miðsvæðis og í Vesturborginni, tímamótasamningar við ýmis félög eins og Val og Fram og KR, uppbygging í Laugardalnum, í Breiðholtinu, í Árbænum, í Grafarvoginum og svo framvegis. Ég vil líka nefna það að Dagur var allan tíman sem borgarstjóri mjög áfram það að passa upp á að leiðrétta kjör kvennastétta, var mjög áfram það í samstarfi við bæjarstjóra á höfuðborgarsvæðinu að það yrði gengið til mikilvægra og sögulegra kjarasamninga við kennara og þó það sé eilífðarverkefni þá held ég að það sé engum blöðum það að fletta að þau kjör bæði í grunnskólum og leikskólum löguðust heilmikið í hans stjórnartíð. Að lokum þetta, eitt af því sem ég hef dást að degi fyrir hvað hann mikill leiðtogi og mikill mannasættir. Hann hefur verið fyrirliði í 4 meirihlutum hér í borginni, þar af 3 4 flokka meirihlutum sem þetta bara einstakt afrek í sögu borgarinnar, reyndar í stjórnmálasögu landsins alls. Og að lokum þetta, leið og ég þakka degi fyrir samstarfi og verði að leiðrétta Líf Magnúsdóttur varðandi bindiskylduna. Hún var sem betur verið afnumin á Alþingi árið sem að ég var kjörinn þangað inn 2009. Ég held að ég hef ekki kveðið neinu eins mikið eins og því að vera knúin til þess að bera bindi í þeim ræðustól, enda bindi fáránlega bindandi fyrirbæri. Dagur þarf því ekki að bera Reykjavíkurbindi en að Lífar, en ég skora hins vegar á hann að skarta því í þinginu þegar mikið liggur við. Takk fyrir samstarfi, kæri Dagur, og gangi allt í haginn á þinginu. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu var forseti að skilja það að borgarfulltrúi vill fara í andsvar. Þá einn óska eftir að koma upp í andsvar, það Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég bara mjög hneyksluð á því að Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hafi uppljóstrað þetta. Mér finnst leiðilegt að Dagur viti sannleikann. Forseti tekur undir það hefði verið skemmtilegu blekkingaleikur. En þá höldum við áfram með dagskrána og mælendaskrá Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla líka að taka til máls undir lið 9 þó að ég óska einnig Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur og Rögnu Sigurðardóttur velfarnar sem kveðja borgarstjórnarstarf í dag. Vissulega eru þetta tímamót fyrir borgarfulltrúann Davíð Eggertsson en líka fyrir okkur. Enginn að hugsa okkur. Sérstaklega okkur í borgarstjórnarflokki Samfylkingarinnar. Við sem unnið með honum, fylgt honum, verið svona nánast alltaf sammála honum. Ég hef reyndar verið samferða honum í mínu pólitísku tilvist á Íslandi nánast alla tíð. Ég fylgdist mjög snemma með honum sem íbúi í Laugardalnum. Ekki síst þegar íbúar voru þarna að berjast fyrir að Sundabrautin myndi ekki eyðileggja hverfið þeirra og ég var svo sem ekki aktív í flokkspólitík eða flokkspólitískum stjórnmálum þá en ég var mjög ánægð með hvernig hann höndlaði þetta samráð sem var örugglega mjög krefjandi eins og slíkt samráð mjög oft. Svo tók ég að sjálfsögðu líka eftir honum þegar mynda var sem merkilega meirihluti með besta flokknum. Þetta var á þeim tíma þegar ég ákvað einmitt að sækja íslenskan ríkisborgararétt því eftir hrunið vildi ég fá að hafa eitthvað að segja framtíð mína og barna mína hér. Upp á því þá fór ég að taka þátt í pólitík og var borgarfulltrúi þegar hann tók við borgarstjórnarstól 2014. Ég fekk að kynnast hans leiðtogahæfileikum, diplomatískum stjórnarháttum sem héldu öllum meirihlutum sáttum, þetta sem sagt í 2 orðum en má líka taka í 1 orði, meirihlutu sáttum.
Á meðan andstæðingarnir innan og utan þessa sals hér hvæstu oft, kannski ekki alltaf af illsku eða bræði þó stundum, en yfirleitt af vanmætti. Mér fannst þessi uppákomu stundum hálf hlægilegur í byrjun, en þetta var stundum ekki heldur síður fallegt og manni hafa oft fallast hendur. En hann tókst alltaf á við þetta með svo ótrúlega mikil reisn og virðingu fyrir sjálfum sér og andstæðingum að við hljótum að dásta því. Nú hann kominn á nýjan stað til að sinna hugsjónum jafnaðarfólks eins og hann hefur gert af svo mikilli elju undan farin ár og ég vona að rödd hans og diplomatiska hæfileika nýtist til að ýta áfram þeim mikilvægu hugsjónum jafnréttis og jöfnuðar sem samfélagið stendur fyrir. Dagur skilur hér eftir sig ekki bara spor, heldur heila línu, borgarlínu. Og mér fannst reyndar alltaf frekar sérstakt að við þurfum að samþykkja þessa lausnabeiðni hér. Og mér hefur alltaf langað að prófa hvað gerist ef ég greiði atkvæði á móti og ég en að hugsa málið. Borgarfulltrúinn er lokið máli sínu, tekur þá til máls Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, það fer kannski að vera svolítið endurtekningasamt. Fólk úr sama flokki talar sama málið, nefnilega mál nr. 9 þarna sem þið forsetis nefnd, en já, ég stundum hugsaði að Dag Eggertsson og hugsaði sem svo að stjórnmálamaður sem var svona velst til forystu, hann þarf að vera leiðtogi í bókstaflegum skilningi. Það er að segja leiða og toga áfram. Að því að sumir stundum, finnst manni umræðinni haldnir þeim misskilningi að þeir eru eingöngu þjóna og þjónka, en leiðtogi hann leiðir og togar og hann leiðir jafnvel fólk eitthvað sem að það hafði ekki endilega hugsað sér að fara en kemst síðan að því að þetta var rétt ákvörðun. Og það þannig í okkar fulltrúalýðræði að stjórnmálamenn fá tækifæri, tíma og laun í sum tilvikum allavega til þess að setja sig mjög vel inn í málin, kynna sér þau, ræða þau, rökræða og síðan þegar komin niðurstaða þá að mynda sér skýra sýn. Og það hefur einkennt Dag, hann hefur haft svo skýra framtíðarsýn, sterka ástríðu, sá sem hefur skýra vel rökstudda framtíðarsýn, hann lætur ekki kaffibrúsaæsing dagsins taka svo tökum. Hann lætur ekki sífellt neikvæðar fyrirsagnir í mokkanum, ég nefnum bara eitthvað dæmi handahófi, taka svo tökum, hann heldur áfram og það haggar ekkit við þessari sýn. Og þetta er alveg ótrúlega mikilvægur eiginleiki að því að sá sem hefur ekki þessa sýn, hann hefur tilhneigingu til þess að óttast umræðina, til þess að fara í paník og jafnvel til að breyta kúrs þó hann viti að hann sé að breyta þá út af réttri leið. Og þetta er mikið mikilvægt og líka annað svona sem að taki eitthvað upp úr svona klassískum dygðakanón, það til dæmis dygðin hugrekki, hún svolítið vanmetin finnst mér okkar tímum og það er heilmikið hugrekki, oft til þess að leiða á þann hátt sem ég að segja og borgarfulltrúi Skúli Helgason nefndi hér áðan 2 tímamóta samninga, hann nefndi held ég bara þennan eina í sambandi við samgöngusáttmálann og ég veit að það var mjög mikið afrek hjá Degi Eggertsinni að ná því saman og leið alveg rosalega mikilvægt fyrir okkur sem búum hér á höfuðborgarsvæðinu. Og svo það ekki síður hitt húsnæðissáttmálinn gerður milli ríkis og borgarinnar, það sem skýrt kveðið á ef ég maður rétt að lágmark 30% húsnæði til framtíðar
skulu byggt á félagslegum forsendum. Og þetta eru afrek sem munu halda hans nafni á lofti lengi og við munum mjög lengi búa að þeim fyrir utan allt hitt og þannig að mikil eftirsjó af degi en við munum náttúrulega vænta þess að þegar hann kemur þing og ég veit að verður þannig að þá mun hann vera áfram ástríðufullur borgarmaður og auðvitað landsins alls en við væntum mikils af honum og svo líka, þú veist, það er ekki takt að hjá ég komist að nefna að Dagur hefur orðið fyrir ferlegum árásum og óhróðri og áróðri í fjölmiðlum og þannig að maður á alltaf orð til að komast yfir það en alltaf tekið jafnaðargeði, æðruleysi og ég hef aldrei heyrt Dag B. Eggertsson tala illum nokkurn mann, aldrei baktala nokkurn mann, heldur hefur alltaf einhvern veginn andlega burði til þess að ýta því frá sér og ég held að séu vegna þess að hann hefur þessa sýn og þessa ástríðu fyrir verkefninu hverju sinni. Takk Dagur, áfram Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil ræða aðeins fundargerð forsætisnefndar frá 17. janúar og þá kannski sérstaklega 9., 10. og 11. lið. Ég ætla að byrja á því að þakka Kolbrúnu Áslaugar Baldursdóttur fyrir samstarfið síðastliðin 7 ár. Þó að vissulega hafi þar gengið á ýmsu, þá veit ég að hún sinnir þessu starfi af alúð og trúfestu og ég trúi því innilega að hún muni vera öflugur fulltrúi fyrir sinn flokk og fyrir Reykvíkinga á þingi og óska henni velfarnaðar í sínu starfi. Ég vil líka þakka Rögnu Sigurðardóttur fyrir mjög farsælt og gott samstarf þó þátttaka hennar hafi vissulega minnkað aðeins á þessu kjörtímabili. Hún er ótrúlega öflug hugsjónakona sem á mikla framtíð fyrir sér. Ég efast ekki það og gangi henni vel. Stærsta fréttin er auðvitað að fyrrverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson er á förum. Skemmst frá því að segja að Dagur er einn öflugasti og besti stjórnmálamaður sem ég hef kynnst og það hefur verið heiður að vinna með honum þessi 7 ár. Ég man þegar við kynntust fyrst 2018, þá þekki ég hann aðeins úr fjölmiðlum og svona en ekkert persónulega og þetta var maður búinn að heyra neikvæð áróðurinn líka þó ég tæki það kannski misalvarlega. En skemmst frá því að segja aftur að mín reynsla að vinna með honum er að hann er alveg ótrúlega klár og heilsteyptur maður. Hann hefur algjört stálminni, þekkir kerfið í gegn, man forsögumála langt aftur í tímann sem er mjög gagnlegt en auðvitað alveg óþolandi þegar maður er ósammála honum í einhverju. Einn af hans stærstu kostum er hvað hann er öflugur liðstjóri, góður að miðla málum, hlusta til tilfinningum fólks og finna lausnir á erfiðum málum þannig að fólk geti verið sátt. Fólk hélt að það ekki að það yrði auðvelt að vinna með besta flokknum, en hann gat það vel og farsællega. Fólk hélt að það yrði erfitt að vinna með Pírötum, en það fannst okkur aldrei erfitt. Hann gat það að minnstakosti vel og þó að hafi komið upp erfið mál, þá upplifði ég aldrei að samstarfið væri raunverulegri hættu, upplifði aldrei annað en heiðarleika og sanngirni frá honum. Þó að auðvitað standa hann þétt á sínu þegar hann er byrjun undir. Það er ekki hver sem er sem hefði getað leitt 3 mismunandi 4 flokka meirihluta í 10 ár, en það gat Dagur og svo sómi væri af. Það hefur verið lukka fyrir Reykvíkinga að njóta krafta hans. Hann hefur verið algjör lykilpersóna í að breyta borginni í þá nútímaborg sem hún er í dag. Hvort sem við tölum húsnæðisuppbyggingu, samgöngusáttmála og borgarlínu, græna planið, umbreytingu og björgun orkuveitunar, stuðningur hans við stafrænu umbreytinguna og bara alls konar mikilvæg umbótamál. Og svo margt annað að það væri ómögulegt að fara yfir það í stuttri ræðu. Hann hefur haft skýra sýn á borgina og breytt ýmsu í innra skipulagi til hins betra. Og hann hefur þann heiður að ásamt Ingibjörgu Sólrúnu og nokkrum öðrum var hann borgarstjóri á lykiltíma í sögu borgarinnar þegar að hún er að færa sig frá svona gamaldags íslenskri pólitík sem að var svona, kannski ekki alveg eins slæm og í gamla daga en svona ákveðin svona ólíkt af henni getur maður sagt í bara nútímaborg sem að hlutinir eru reknir faglega og bara á
bara réttum forsendum fyrir íbúana. Á þannig tímum alveg ótrúlega mikilvægt að hafa í stafni hugsjónafólk sem gefur engan afslátt af því að borg þurfa að vera faglega rekin, stýrt af ábyrgð, það séu engar fyrirgreiðslur eða pólitískar ákvarðanir hver fái félagsbústaði eða eitthvað svoleiðis. Og hann hefur verið sá maður. Þið megi alveg trúa því að frá Pírata eins og mér þá það stórt hrós að bara ég hef alltaf verið tilbúin að taka þann slag við fólk sem heldur fram að það sé svo mikil spilling í borginni og degi og eitthvað blá. Ég bara svona, nei, það bara ekki þannig. Það ekki þannig og ég veit að það ekki þannig og ég skal taka þann slag við hvern sem vill. Það mikill missir af degi. En á sama tíma okkar blóðtaka mikill gróði fyrir Alþingi og fyrir Íslendinga. Ég veit að Dagur öflugur leiðtogi, klár greinandi og bara almennt réttsýnn og heiðarlegur maður. Mitt ráð til ríkisstjórnarinnar, ef þau skyldu vera að hlusta, að nýta liðsstjórahæfileika hans með einhverjum hætti. Núna komið að okkur sem hér sitjum að taka við keflinu. Ég trúi því að við séum því starfi vaksin, en það meira en að segja það. Ég get alveg trúa því að næstu árin verði öðru hverju hringt í hann og spurt út í eitthvað. En ég held við getum þetta alveg og það ekki síst vegna þess að við höfum getað unnið með honum og lært af honum. Ég veit að ég betri stjórnmálakona fyrir að hafa kynnst degi, unnið með honum, lært af honum og ég held sveimir þá líka ég sé betri manneskja fyrir að hafa kynnst honum. Takk Dagur fyrir þitt ótrúlega mikilvæga og fórnfúsa starf í þágu Reykjavíkur sem ekki hefur alltaf verið þakklátt. Þú ert réttsýnn og góður hugsunarmaður. Ég óska þér alls hins besta í framtíðinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Ás Gretarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að fara örstutt hérna undir lið 9-11 fundargerð forsætisnefndar frá 17. janúar 2025. Það auðvitað stórtíðindi að borgarfulltrúinn Dagur Bjargeirsson sé að víkja hér af vettvangi og fara á Alþingi, samanber 9. lið fundargerðarinnar. Og hér hafa verið haldnar margar ræður brotthvarf hans úr borgarstjórn og óska ég honum alls hins besta á nýjum vettvangi. Og það sama á við Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur. Við erum kannski meira sammála, ég og Kolbrún, en ég og Dagur. En það verður örugglega gott fyrir þingið að fá þau bæði. Ansi litríkir karakterar og vilja koma hlutum í verk. Og ég óska einnig Rögnu Sigurðardóttur alls hins besta á nýjum vettvangi. Nú, ég átti ekki vona á því þegar ég kvaddi mér hljós að það yrði haldið svona margar ræður þessa liði í forsætisnefnd. Vegna þess að ég ætlaði nú að fara svona í tæknilegri þætti varðandi fundargerð skóla og frístundaráðs. En ég ætlaði kannski bara örstutt út af því að Kolbrún að fara að 13. janúar síðastliðinn, þá á fyrsta dagskrárliðnum, þá kom hún og kynnti niðurstöðu stýrihóps rýminningu á biðlista barna og ungmenna eftir sálfræðiþjónustu, miðstöð og mat og framkvæmd þjónustunnar og það var mjög gaman að hlusta á hennar kynningu og ég vildi bara benda á að mér sýnist að það hafi verið töluverð ánægja með starf stýrihópsins og vonandi að það heppnist allt vel þar sem að þar kemur fram. Einnig fannst mér mjög áhugavert að lesa bókun áheyrnarfulltrúa framkvæmdastjóra frístundamiðstöða og ég vildi bara svona vekja athygli á þessum lið. Þetta þá fyrsti dagskrárliður fundar skóla og frístundaráðs 13. janúar 2025. Og svo langaði mig bara örstutt, það yfirlit, það 8. dagskrárliður fundargerðar skóla og frístundaráðs, bara örstutt að minnast á að það var lagt fram yfirlit yfir ferðir skóla og frístundasviðs frá júlí til september 2024 og mér finnst ágætt að bara minnast örstutt á það að varðandi kostnað við
ferðalög að svo ánægjulega breyting var við yfirlit af þessu tagi að það var þá sundurliðað hvaða ferðir á vegum skóla- og frístundasviðs eru greiddar að öllu leyti af styrkjum og sundurliðað hvaða ferðir það væru. Mér finnst það fullt tilmynd til upp á gegnsæi að það sé ljóst hver að styrkja verkefni á vegum skóla- og frístundastarfs og til hvers ferðir eru farnar. Við höfum ekki áður fengið svona yfirlit þar sem að hver einasti liður sundurliðaður, heldur bara heildarsummu og mér finnst það að vera jákvætt að þetta hafi verið sett fram. En ég ítrúka árnaðaróskir mínar til nýrra alþingismanna, Dags B. Eggertssonar, Kolbrúnar Áslaugu Baldursdóttur og Rögnu Sigurðardóttur og óska þeim alls hins besta á vettvangi Alþingis. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ágætu íbúar. Ég tjái mig hér undir fundargerð forsætisnefndar frá 17. janúar lið 9-11. Og ég vil þakka öllum fráfarandi borgarfulltrúum fyrir vel unnin störf. En beini nú kannski helst orðum mínum að góðum samstarfsfélag, honum Degi B. Eggertsinni borgarfulltrúa og vil nota að sumuleyti inntak úr ræðu minni frá því þegar Dagur hætti sem borgarstjóri en þó ekki öllu leyti hér. Takk Dagur fyrir úthaldið, fyrir kraftinn og þorið, fyrir að taka slaginn aftur og aftur. Takk fyrir að velja það sem rétt yfir það sem vinsælt hverju sinni. Takk fyrir að gefast aldrei upp. Þorið og þrekið skila sér í alvöru breytingum til framtíðar fyrir framtíðina. Það harkalega umtal sem þú hefur þurft að sæta af hálfu andstæðinga þinna sýnir ekkert betur en hversu öflugur þú hefur verið. Takk fyrir að sýna mér að pólitík ekki bara eitthvað plott og klækindi. Það að segja ef þú vilt ná árangri og eiga í farsælu samstarfi. Takk fyrir að kenna mér og sýna mér í verki að það dýrmætasta sem þú átt í pólitík traust. Nú var ég að halda uppi kyndli þeirra tvíbura sem fættir á kvenréttindadaginn 19. júní, heita DB og voru kosin í borgarstjórn 29 ára gömul og sátu þá sem fyrsta fund á 30-afmælinu. Mögulega. Voru allavega kjörin inn í borgarráð á 30-afmælinu. Og ég tek það alvarlega og vonaði með farnist það vel. Við treystum á þig á nýjum stað og að þú standir undir kyndli og hagsmunum Reykjavíkur og Reykvíkinga hverra þú verður enn í umboði. Ég hef trú á að sá Logi muni áfram brenna glatt, ylja og lýsa leið. Ég svo umhverfisvæn eins og ég segja, ég endurnýti hér inntak úr þakkaræðinu minni þegar Dagur hætti sem borgarstjóri. Sagan mun fara þig mjúkum höndum, það ég vissum. Þú ert einn af þessum stóru. En Dagur sögunni ekki lokið, svo sannarlega ekki. Nú hefst nýr kafli og á morgun nýr dagur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og aðrir þeir sem kunna hlýða á. Ég kem náttúrulega hér sem framsóknarkona og þess vegna ætla ég aðeins að fara yfir hvað það sem einkennir forystufé. Og með leyfi forseta þá ætla ég að vitna hér í grein úr tímariti hins Íslenska náttúrufræðifélags, ef þið vitið ekki þá forystufé einstakt fyrir Ísland. Það sem sagt ekki til annars staðar. En forystueiginleikinn hjá forystufé sem ávallt fer fyrir lýsir sér þannig að forystukindin fer fyrst í sínum hópi, velur bestu leiðina og sýnir dugnað og hörku við að ryðja sér braut í erfiðum veðrum.
Einnig forystufé talið finna á sér óvænt viðbrigði, þannig að ef margar forystukindur í sama fjárhópi skapast virðingaröð sem að er þannig að það er ætíð sama kindin sem veitir forystu. Það er nefnilega mjög margt sem að við getum lært forystu af forystufé. Mér langar til þess að byrja á því að segja að þið tvö, auðvitað hef ég unni með Rögnu líka en svo ég ávarpi ykkur með fullum nöfnum, Dagur B. Eggertsson og Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hafi kennt mér hvað mest síðan ég kom hingað til starfa. Ég hef lært að bera virðingu fyrir minnihlutanum með því að hlusta á Kolbrúnu Áslaugar Baldursdóttir því fyrst þegar ég var að takast á við viðkomandi borgarfulltrúa þá skildi ég bara ekkert hvernig leikreglurnar voru. Það tók mig ekkert langan tíma að læra að bera virðingu fyrir því þegar að fólk undirbýr sig vel og er algjörlega ósammála mér eða mér finnst vera eitthvað efni sem að ég hafði ekki hugsað á, að þá er alltaf gott að geta borið virðingu fyrir því að það sé lagt hart að sér til þess að vinna málin áfram. Og það hefur kennt mér og þar með kennt mér að bera virðingu fyrir lýðræðinu. Nú ég, gagnvart Degi B. Eggertssyni, þá man ég svo langt eftir að því að ég hafði borið svo mikla virðingu fyrir Ingibjörgu Sólrúnu sem að var kannski hans forveri og hugsanlega hans mentor, að mér fannst hann ekkert merkilegur á við hana. Þannig að það hefur tekið því 22 ára að vinna þér upp það traust. Annað sem að hefur lært af því að starfa með Degi B. Eggertssyni er hans fyrsta ráðlegging þegar ég spurði hann hvað gerir maður svo þegar maður er komin í pólitíka því að ég var algjörlega blaut á bak við eyrun og þá sagði virðulegu borgarfulltrúi, þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, myndu bara að tala aldrei illa fólk. Og líklega er það sem að skiptir máli að fara fyrir hópnum þannig að þú skiljir við hann nákvæmlega eins og við erum að lýsa núna. Við Framsóknarmenn viljum gjarna læra af sauðfénu og ég tel að það sem að þú ert að fá núna frá okkur öllum borgarfulltrúum sama hvar í flokk við stöndum er að við höfum ekki bara fylgt þér eins og við fylgjum forystufé, heldur höfum við gert það með það að leiðarljósi að vita að þú veist hvaða veðurbrigði eru framundan og við förum ekki úr fjárhúsinu nema að við treystum því að þú farir á undan. Fyrir það ber að þakka og þú stóðst undir því að taka við af Ingibjörgu Sólrúnu, þannig að fyrir það ber að þakka og ég hef líka fulla trú á því að það er ekkert auðvelt fyrir að stíga úr forystusæti og fara í önnur störf en ég hef trú á því að fyrir ykkur bæði og Rögnu líka, Sigurðardóttur, þá verði það til heilla fyrir þjóðina og við þökkum ykkur báðum og ég þakka ykkur sérstaklega fyrir að hafa kennt mér að taka mín fyrstu barnaskref í pólitíkinni þó ég hafi ekki unnið með ykkur lengi, þá er það verið ánægjulegt, gefandi og lærdómsríkt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Ég lægst Er það þessana sem ég er svona háir? Ágæti forseti borgarstjórn, ég hef ákvað að koma hérna líka upp undir fundargerð forsætisnefndar lið 9, 10, 11 vegna þess að það var svo mikið af góðum og fínum ræðum að ég vildi ekki vera eftirbátur en samt sittan fyrirvara að ég er sennilega ekki að fara að trompa það sem hefur fyrir komið. En ræði ekki við mig að leggja orði í belg vegna þess að ég er stjórnmálamaður og verð að fá að tala. Og eins og við höfum öll svona erfitt með hérna í dag og almennt í þessu fæi. En fyrir hönd okkar sem hafa ekki komið upp og er að hafa þessi hljóð hérna mestmegnis vegna þreytu í okkar borgarstjórnarhóps, þá vil ég líka þakka bæði Söndru og Rögnu. Ég vil líka orðið smá þreytt, þannig að það var ekki besta forystukindur send hérna. Nei, sem sagt, ég er alveg orðin, Ragna Sigurðardóttir
sem að ég kynntist fyrst í háskólapólitíkinni þegar ég var í Vöku og hún í Rösku og svo vorum við saman í Hugrúnu og hún ótrúlega skeleg og flott og það mikill missir af henni héðan og mikill fengur að fá hann á þing og ég veit hún ekki hér í dag en heyrir kannski að hún láti platast til þess að hlusta á þetta og þá bara óskaði henni innilega góðs gengis og þakka fyrir samstarfið og þetta ég hafi aðalega verið þetta eins og varmaður og hún líka þegar við höfum verið saman hérna. Það sama með hana Kolbrúnu okkar hér, Baldursdóttur, já, og takk endilega hjálpið. Og mín fyrstu kynni af Kolbrúnu var að hugsa með mér, þessi lætur sko ekkert vaða yfir sig. Hún ótrúlega flott, alveg grjóthörð á borði og í pontu og hún sko svo mögnuð að hún jafnvel grjóthörð og sendir á mann skilaboð ef að henni finnst hafa verið gengið á rétt hjá öðru fólki í minnihlutanum eða samstarfsfólki sínu þannig að maður veit hún með rosalega mikla réttlætiskennd og maður hefur fengið að læra mikið af henni og ég bara þakka þér innilega fyrir Kolbrún Baldursdóttir fyrir að vera bara svona afskaplega öflug og góð fyrirmynd í ýmsu, sérstaklega þegar það verið að taka mál sem eru erfið og kannski óþægilegt að tala um. Svo það seinast en ekki síst hann Dagur B. Eggertsson sem kannski eitt besta hrós sem hægt að gefa vígalegum pólitískum andstæðingi að hann ótrúlega erfitt að vera á móti honum. Og hann líka svoleiðis grjótharður í pontu og borði og hefur verið bara mjög öflugur mótherji og alveg ært okkur hérna í minnihlutunum með því hvað hann góður í að mynda meirihluta með flokkur sem nöpu sjálfstæðismenn og hefur bara, það verður nú ekki frá henni tekið og það að fá, þegar ég var fyrst hér að koma fram og var að reyna að skilmast við Dag, það var rosalega erfitt í ræðum og ég sá strax að ég þyrfti að bæta mig ef ég ætlaði nú að eiga roð í mannin og ég hef vonandi gert það að einhverju leyti en ekki ennþá kannski komin á þetta stig en ég hef lært rosalega mikið af honum vegna þess að það besta sem maður fær í þessum bransa þegar maður að byrja ekki síst að fá að etja kappi við bestu mótherjana á gólfinu og það hefur Dagur svo sannarlega verið, Dagur B. Eggertsson, ótrúlega öflugur. Þannig að svo hef ég nú verið að kvarta yfir því bæði við hann og við aðra þegar hann heyrir ekki til að mér þykir hann vera full mikið brosandi. Af því að og svona finnst það ekki nóg gott hvað hann ánægður að losna við okkur hérna. En ég held að það sé bara rétt eins og hefur komið hérna fram að hann greinilega mjög spenntur að fá að koma inn á nýjan vettvang og láta af sér leiða sín verk þar og vonandi bara stendur hann sér vel og við þökkum honum innilega fyrir og ég segi nú alltaf þetta þannig að ég reyna að koma þessu frábæra slagorði inn að ég nú bara skora á því Dagur að vera alltaf góðra breytinga inn á þingi. Takk. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og að lokum undir þessum dagskrárlið tekur til máls Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að koma hér undir fundargerð skóla- og frístundaráðs. Grín. Ég konseptið langdregnar kveðjustundir öðlast alveg nýja merkingu þegar Dagur B. Eggertsson formaður borgarráðs á í hlut. Það segir ýmislegt hans kosti, hvað fólk hefur mikla þörf fyrir að tala fallega hann og samstarfsfólk hér í pólitíkinni úr öllum flokkum kemur og fer yfir hans afrek og hans áhrif á borgina. Mannkosti líka í samskiptum innan flokks og utan flokks og það bara mjög fallegt að sjá það hvað Dagur hefur haft mikil áhrif sem leiðtogi í Samfylkingunni frá árinu 2002 og gaman að fylgjast með upprifjun á þessum verkefnum sem hann hefur verið að berjast fyrir og þau eru sannarlega mjög stór og miklar ákvarðanir sem hafa verið teknar og hann hefur haft gríðarlega áhrif á Reykjavíkurborg og reyndar höfuðborgarsvæðið allt.
Þannig að mér langar að þakka Degi B. Eggertssyni fyrir mjög gott samstarf. Það var ekki sjálfgefið að mynda meirihluta með þessum manni sem maður barðist gegn í kosningabaráttunni. En það hefur verið mjög farsælt og í grunninn mjög auðvelt. Og þeir mannkostir sem hafa verið nefndir hér að halda vel utan um hópinn og vera ærlegur gagnvart sínu fólki og blátt áfram, það er bara, ég get tekið undir það allt. Og Kolbrún Baldursdóttir, Áslaugar Baldursdóttir, sko ég ætla að taka undir með þér, ég er ekkert viss að ég muni sakna þér mjög mikið, en ég dáist samt að eldmóðunum í þér og baráttu þrekinu, gefst aldrei upp og ég verð að segja fyrir mitt leyti, ég hlakka til að sjá ykkur á þingi og nú er ég farin að brjóta öll þingsköp hér, en Mahatma Gandhi sagði besta leiðin til þess að finna sig er að tapa sér í þjónustu við aðra og nú hafið þið verið týnd í þjónustunni við borgarbúa og full af baráttu þreki ennþá, svo miklu að þið eru tilbúin að fara á þing og það er annað verkefni. Ég veit að þið munu bæði berjast fyrir Reykvíkinga en það er öðruvísi og ég hlakka til að sjá ykkur þróast sem stjórnmálamenn á þeim vettvangi, óska ykkur innilega velgengni og þakka ykkur fyrir samstarfið. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og er þá umræðum undir þessum lið lokið. En forseti vill að lokum fá að þakka Degi B. Eggertssyni, Kolbrúnar Áslaugu Baldursdóttur og Rögnu Sigurðardóttur fyrir frábært starf fyrir borgarbúa, fyrir frábært starf hér í borgarstjórn, fyrir allskyns atlögur, mótmæli, kröftugar ræður og að standa fyrir málefnum borgarbúa. Forseti verður bara að fá að knúsa ykkur eftir fund, en það er komið að lokum fundar. Við eins og borgarfulltrúi Sabine kom inn á hér áðan, þá þarf að samþykkja lausnarbeiðnir. Og ég lít svo á að þær séu samþykktar ef enginn hreyfir mótmælum. Eigum við ekki bara að veifa grænu? En það ekki, svona svolítið tákgræn. Þannig að þetta var samþykkt, þið megið fara á þing, en ég minni á að í sveitarstjórnarlögum stendur skýrt, man ekki hvort það var 30. grein eða eitthvað, en það var örugglega ekki það fyrst, ég man það ekki, en lögfræðingurinn fer í flækju, en það stendur í sveitarstjórnarlögum að borgarfulltrúar og sveitarstjórnarfulltrúar eigi að standa skyldu sínar í sveitarstjórnum nema þau biðjist lausnar vegna heilsufars eða mikils álags. Þannig að við gerum ráð fyrir því að framöndan sé mikið álag, af því að það hafi náttúrulega aldrei verið neitt álag hér, segjum sem svo. En á þeim grundvelli samþykjum við þessar lausnarbeiðnir, því að við vitum hvað hitt myndi þýða fyrir utan alla pólitíkina í kringu það. En við eigum hins vegar eftir nokkur taktísk atriði, við eigum eftir að lesa eina bókun eða tvær. Allar konar inn, það náðu allar inn. Þær náðu allar inn, þetta var frábært. Góða kveðjustundin gerði það að verkum að það náðist tími í svona tæknivinnu, þannig að við þurfum ekki að lesa bókanir. Okkur er ekkert að vanbúnaði en að slíta fundi og eigum við ekki bara að fundið er slitið klukkan 18:59.